เค thank you ที่มาครับทุกคนมากันยึงมาโอเคใช่ผมอ๋อลืมไปผมยังไม่ได้รีแอคนี่หว่า ผมยังไม่ได้รีแอคคลิปของฟูลีน่าเลยโอเคสวัสดีครับก็ผมเต้มาเราทอมตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมเดี๋ยวอ๋อโอเคโอเคตามนี้โอเคสวัสดีครับก็ผมเต้มาเราทอมตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Genshin Impact นะครับผมแพท 4.2 แล้ว ก็ยังไม่มีเรียกว่าไงดีอะเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับการเล่นสักทีนะฮะผมจนกระทั่งเทพน้ำมาแล้วโอเคถ้าเทพน้ำมาแล้วบอกตามตรงนะเทพที่แล้วไม่ได้ก็เซ็งอยู่ก็เซ็งอยู่เหมือนกันจนกระทั่งรีรันมาผมก็ยังไม่ได้มันนะครับผมโอเค เทพปีนี้ผมต้องได้นะ เทปปีนี้ผมต้องได้นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่63โลแล้วก็หวังว่า10โลถัดไปเนี่ยผมน่าจะได้ตัวเลยนะครับผมหวังนะหวังว่าอาวุธเนี่ยหวังเหมือนกันว่าจะได้ทันทีนะผมหวังว่าจะได้ทันทีเลยเพราะว่าตัวอาวุธเนี่ยผมไม่ได้จับจนกระทั่งเอ่ออะไรวะไอประวัติการจับกาชาตัวอาวุธหายไปแล้วนะผมก็เลยว่าเออ มึงต้องออกแล้วนะ มึงไม่ออกกูงอนกูก็งอนระดับหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคแต่แป๊บนึงนะเขาขยับกันโอเคมาโอเคมาเรามาดูทีเซอร์ตัวละครก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูเดโมของตัวละครกันเลยเดโมตัวละครดูแล้วนะครับผมไม่งั้นผมไม่ได้หน้าปกผมไม่ได้หน้าปกไลฟ์วันนี้หรอกนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่นะไทยหมดแล้วนะโอเคมาเรามาดูคาแรคเตอร์ทีเซอร์กันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วหวังว่าไม่สปอยนะหวังว่าจะไม่สปอยพาร์ทที่ผมมันจะเล่นต่อไปนี้ผมยังค้างที่ X 3อยู่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็เออเรียกว่าไงเดียคือมันเอื่อยระดับหนึ่งนะครับผมแต่แล้วก็ผมนอนไม่เต็มอิ่มด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวมันก็เลยง่วงๆหลับๆตื่นๆไปแล้วอีกอย่างนึงคือผมจับตัวละครใหม่ไม่ได้เลยผมก็เลยรอโอกาสที่ตัวละครเทพๆสักตัวหนึ่งโผล่ออกมาผมก็เลยรอเทพน้ำไปเลยนะครับผมนี่เวลาผมอดแล้วนะฉะนั้นเริ่มกันเลย Opera walks the line between truth and fiction. For though the story is fictional, as far as the characters are concerned, their fate is real. Therein lies the rub. Are you and I the audience, or characters on the stage? Nobody can know for sure. After all, nothing is easier to fool than the senses. We know only one thing for certain, that the prophecy is true. Because in this show, the prophecy is a part of all characters' fates. Don't believe me? So, you still haven't noticed that I'm not even speaking to you. This is just a recording playing in your head. Now, do you see? The prophecy has come true, and everything has been lost to the Great Flood. And you are the only one I have left. And so, while fate may seem like it's playing cruel jokes on you, only fate will not deceive you. Unless you can first deceive fate itself. รอโชคชะตาได้ก่อน โอเค ก็คือคำพยากรณ์เนี่ย
อืมมันโอเคคำพยากรณ์เป็นของจริงแต่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นละครเวทีภายหลังให้ผู้คนได้เชื่ออีกแบบหนึ่งถ้าเกิดปากจากผู้พยากรณ์อ่ะคนฟังแล้วไม่เชื่อก็จะเกิดเป็นละครเวทีแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนเชื่อแล้วก็ซึมซับเรื่องราวไปแต่คนก็ไม่เชื่ออยู่ดีคนก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่าเป็นแค่ละครเวทีเรื่องหนึ่งโอเคอืมแล้วการที่นางเสียน้ำตาเพราะเรื่องแบบเนี้ยมันเว้นแต่เสียว่าเจ้าจะหลอกโชคชะตาได้ก่อนหลอกโชคชะตาได้ก่อนงั้นแสดงว่าผมไม่รู้ว่าน้ำในเกนชินของน้ำในเกนชินเนี้ยส่งผลต่อเรื่องเวลาไหมส่งผลต่อเรื่องการไหลของเวลาไหมแต่อย่างที่รู้กันไม่ว่าการไหลของเวลาจะใช้วัตถุอะไรมันมักจะเป็นทรายตลอดจริงไหมแต่เราไม่เคยเห็นการไหลของเวลาด้วยน้ำด้วยน้ำมันน้อยมากๆด้วยน้ำมันน้อยมากๆแต่หลายๆอย่างถ้าเกิดสื่อเรื่องการไหลของเวลาเขาจะสื่อด้วยทรายไม่ค่อยได้สื่อด้วยน้ำเท่าไหร่แต่ดูไปดูมามันก็มันหลอกโชคชะตาได้ก่อนผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรียกว่าไงดีอะเราอาจจะไปหาสายทานสายหนึ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนชะตากรรมของสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถ้าที่ผมแบบสรุปนะถ้าที่ผมสรุปได้นะโอเคมาอีกตัวหนึ่งเดโมจะไป Ladies and gentlemen, welcome to the most spectacular show in the history of Fontaine. Please put your hands together for our national icon, Fontaine's biggest celebrity, one of the 7 archons of Tibet, the Regina of all orders, kindreds, peoples, and laws, Marina de Fontaine! Vocal cords ready, blood sugar replenished. Let the show begin! มันคือชื่อเลย ผมว่าเทรลเลอร์มันนำเสนอใหม่ๆเยอะมากเลยผมชอบคาแรคเตอร์เดโมของเกนชินที่แบบว่าแม่งนำเสนออะไรใหม่ๆตลอดอันนี้คือเจ๋งจริง Natural smiles, please. Hold it and action. Good. เนี่ยไอ้นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้งงทำไมไปแกล้งเขาอย่างนั้นอ่ะแล้วไอ้นี่อะไรวะเนี่ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนจะบอกว่าฟูริน่าสามารถเปลี่ยนโชคชะตาอะไรก็ได้ตามที่ต้องการแต่อยู่ที่ว่านางจะทำได้เมื่อไหร่
เสียงเกมดังกว่ามึงอีกเหรอโอเคโทษทีไม่อันนี้ยังเทรลเลอร์อยู่โอเคอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ดูคือspecial program หรือเทรลเลอร์ของตัวแพทช์นี้นะครับผมโอเควันศุกร์ที่ผ่านมานี้ผมไม่ได้ดูนะครับผมเพราะว่าตอนนั้น Fortnite เข้ามาแทรกซะก่อนนะครับผมก็เลยไม่ได้เข้ามาดูเท่าไหร่มาเรามาเริ่มที่เสียงมึงเบาหรอวะเอ้าไม่ไอ้ลูกบิดไมค์มันไอ้นี่โถลูกบิดไมค์แม่งหมุนโอเคบอกได้โอเคมา According to the judgment of the Oratrice Mécanique de l'Analyse Cardinale, the Hydra อันนี้ถือว่าผมสปอยตัวเองนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมยังแอค3อยู่ยังไม่ไปถึงแอคล่าสุดนะครั be บ punished via แต่ผมว่าน่าจะผมดูไปดูมาน่าจะไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่จากที่ดูนะครับผมคือเนื้อเรื่องของไม่ใช่เนื้อเรื่องคือเทพน้ำของที่เนี่ยจะเรียกว่าไงดีอะจะเป็นคนเก็บความรู้สึกแล้วค่อยมาระบายอีกทีหนึ่งแล้วพอระบายอีกทีหนึ่งเนี่ยผืนน้ำที่ใกล้ที่สุดตำแหน่งที่ผืนน้ำที่ใกล้ที่สุดใกล้เทพน้ำที่สุดอะจะส่งผลต่ออารมณ์ของนางก็คืออย่างเช่นน้ำพุที่อยู่ใจกลางเมืองอ่ะมันจะน้ำพุที่อยู่ใจกลางเมืองอ่ะเราจะได้ยินเสียงเราจะได้ยินเสียงวิญญาณของคนที่อยู่ของคนที่เรียกว่าไงเดี๋ยววิญญาณอ่ะวิญญาณในน้ำอ่ะก็คือคนของชาวฟอนเทนอ่ะชาวฟอนเทนจะส่งผลต่อน้ำพอสมควรนะครับแล้วก็เราอาจจะได้ยินเสียงเทพน้ำหรือฟูริน่าเนี่ยร้องไห้ผ่านเสียงน้ำพุนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมยังไม่ได้ยินเสียงร้องไห้นั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมว่ากลับไปครั้งเนี้ยผมจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Everyone on the street who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. Shouldn't gods be all powerful? What's done is done. Just trust in me, your Archon. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. The show begins. Shower me with praise. Let my name echo in song. ผมชอบท่าไม้ตายนางมากเลยเอาจริง What's the news? โอเคชาร์ลอตนะครับผมจากที่หลายแพทที่ผ่านมานางยังไม่โผล่ให้เล่นนะครับนางก็ให้เล่นจนได้ Breaking news. I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. เนี่ย There's something ominous about it. ฉากเนี่ยสงสัยฉากเนี่ยผมสงสัยที่สุดละเกิดอะไรขึ้นบ้าง Yes. What has been prophesied will be fulfilled. และคำพยากรณ์เนี่ยแหละ Marina, we'll use this trial to show the world the true meaning Do of not resist. justice. This judgment is fair and just. What is the meaning you would call You have this never been as justice? superficial as you have presented yourself to be. No more excuses. Then why should we acknowledge it? Fusolo, why did you deceive us? Applaud and rejoice. We're just a moment. This isn't right. The trial of the ก็คือเรายังกลับมาดูละครเวทีเหมือนเดิม Lord will แต่มีบางอย่างเกิดขึ้น I now understand the true purpose behind this position. You are a devious one, Fusolo. Everyone's. Papa, what should I do? The prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. เนี่ยใคร I คือ suppose ผมเห็น this would ผม also ดูมาแล้วรอบ be หนึ่ง justice แต่ that belongs to you. บอกตามตรงครับ All of ตัวละครที่น่าสงสัย will ที่สุดใน eventually เทรลเลอร์เนี่ย end ก็คงจะเป็นตัว in a นั้น magnificent and dramatic หรือเท trial. พยากรอีกคนนั้น Farewell. นั่นคือสิ่งที่ผม Relax. คาดหวังอยู่ I hope you've enjoyed the part you played these 500 years.
Masquerade of the Guilty Masquerade of the Guilty จะเกิดน้ำท่วมใหญ่เอ้ยจะว่าไปนะมันนึกถึงอะไรรู้ปะมันนึกถึง2012อ่ะที่ว่าวันสิ้นโลกอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะที่แบบว่าคนจะคาดการณ์ว่าโลกจะแตกในเดือนนั้นในเดือนนั้นวันที่12เดือนปี12อะไรเงี้ยเข้าใจปะอะไรสักอย่าง2012ประมาณนั้นผมว่ามันเหมือนนะมันเหมือนนิดนึงโอเคทีนี้ละคอนเทนต์หลักของเราแล้วนะครับผมเข้าไปในเกมกันจับกาชากันเลยนะครับผมคิดยังไงกับแพทนี้ถ้าเรื่องอีเวนต์ผมไม่พูดแล้วกันเรื่องอีเวนต์ผมไม่พูดแล้วกันผมว่าอีเวนต์มันน่าจะมีเนื้อเรื่องแทรกแบบจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับผมแต่ในเนื้อเรื่องหลักนี้ผมกังวลตรงที่เขาทำให้มันดูดาร์กนะแต่เขาจะกักมันไว้ไหมผมกลัวเขากักไว้แต่แน่นอนว่าโฮโยเวิร์ดอ่ะก็ไปสุดเหมือนกันไปสุดแต่ติดอย่างเดียวชอบยืดเนื้อเรื่องนะผมชอบยืดเนื้อเรื่องให้มันเรียกว่าไงให้มันยาวเกินความจำเป็นอ่ะนะมันก็สุดนะผมว่าโฮโยเวิร์ดก็ทำเนื้อเรื่องสุดเหมือนกันอะไรอย่างงี้ตามที่เขาเสนอมาในเทรลเลอร์นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยกับกาชาฟูรินาของเรานะครับผมยังไม่มีใครมาอีกเหรอเฮ้ยใครพลาดฟุตเทจจับกาชาผมคือพลาดนะเว้ยเชื่อเอาอีกแกโอ้ยจอยหลุดตลอดไปเรียบร้อยมาโอเคตอนนี้ผมมีอยู่10โรกับตัวอาวุธที่ยังไม่คืบหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ฟาร์มยังไม่ได้ฟาร์มไอ้นี่เลยอะไรนะอาร์ติแฟกต์ยังนะครับยังเลยครับยังเลยนะครับผมแทบไม่ได้ยุ่งเลยกูติดอะไรมึงนักหนาเนี่ยเพิ่มเลเวลสกินติดเพราะสกินโอ้กูก็ว่าเห็นขึ้นแจ้งเตือนกูบ่อยเหลือเกินโอเคเอาจริงนะเนี่ยผมเกือบอยู่นะว่าจะเติมเงินก่อนแล้วค่อยมาสุ่มนะครับผมก็ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าเฮ้ยผมอาจจะเติม Battle Pass ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดผมได้ตัวผมน่าจะเล่นเกมนี้ต่อนะครับผมเอาง่ายๆคือตัวละครของเมืองเนี้ยผมไม่ได้สักตัวเลยยกเว้นลีเน็ตลีเน็ตมันตัวละครแจกฟรียังไงมันก็ได้เขาใจปะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวละครประจำเมืองนี้จริงๆแบบกาชาเลยยังไม่เคยได้เลยนะมันก็เลยไม่มีเป้าหมายให้ผมดึงดูดที่จะจับเท่าไหร่นะครับโอเคมาตอนนี้ก็นับดูแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่63โรมาเช็คอีกรอบหนึ่ง50 55 60 61 62 63 63โรก็ถ้าเกิดจับครั้งนี้ผมหวังว่าตัวละครไม่ลึกถ้าตัวละครลึกขึ้นมาหรือหลุดเลทขึ้นมาเจ็บแน่นอนแต่ใช่ผมจับได้จงหลีคราวที่แล้วแต่จงหลีเนี่ยนับว่าการันตีหรือหลุดเลทอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมฉะนั้นเริ่มกันเลยนะแม่งลึกลึกโอ้โหถามจริงโอเคได้ชาร์ลอตเหรอโอเคไม่ใช่ชาร์ลอตถูกแล้วว้าวมาอ้อนเหรอเนี่ย thank you จ้ะโอเคขออีกรอบหนึ่งจัดไป
ยังไม่มาอีกเว้ยไอ้เหี้ยเล่นตัวมากฟูลิน่าเธอเล่นตัวมากเลยแม่โอเคเหลืออีก3 อันไปมึงเล่นตัวจังวะแป๊บนึงนะผมได้4 ดาว4 ตัว4 ดาว4 ตัวแป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมจับไป2 ครั้ง75ตอนนี้ผม75 โลผมเหลืออีก5 โลอีก5 โลผม80ละ Seriously Wine tasters. โอเคโอ้โหเพิ่งจะ C2 ใช่แค่ชาร์ลอตสวัสดีจ้าขอดูไอเดลแอนิเมชันหน่อยสิโอเคใช้สิ่งนี้เหรอไปก็น่ารักดีแหมไม่พอซะกลุ่มดาวไปมอบเสร็จแล้ว verification cool capture freezing point composition comprehensive confirmation still photo moment of impact first person shutter Same as I remember. first person shutter But where are those who share the memory? โอเคเดี๋ยวตั้งค่าทีมก่อนมาดูซิตัวละครท่าน้ำแข็งนี่เนาะงั้นเอามาแทนที่เอา What's the news? ขอดูใหม่สิโอเคน่ารักดีมาเห็นเขาบอกว่าเกมเพลย์ของนางจะเป็นตัวละครที่โจมตีในการถ่ายรูปใช่ไหมไกลแค่ไหนว้าวฮะโซนเลยเหรอโอ้เป็นโซนแบบโซนเอเรียเลยเหรอเชี่ยตัวละครที่น่าสนใจแปลกๆระบบน่าสนใจนะโอเคขอเวลาแป๊บหนึ่งอ๋อใช่มาวิเคราะห์ระบบตัวละครก็ยังดีโอเคมาผมขอชาร์ลอตก่อนไปมาดูกันก็ในเมื่อระบบมันเป็นอย่างนี้ผมว่าเรื่องต่อคอมโบน่าจะไม่น่าได้แต่แอนิเมชันเท่ๆแอนิเมชันเท่มากโอเคมาลองดู Getting here. Frost is coming. ฟังโหเชี่ยเอ้ยเจ๋งนะโอเคบัมพาชีวิตดูดซับรักษาตัวละครได้บ่วงพันธะชีวันและค่าฟื้นฟูพลังชีวิตแนะนำเกมเพลย์บ่วงบันทะชีวันจะดูดซับเอฟเฟกต์จากการรักษาตัวละครที่ได้รับส่งผลให้ตัวละครไม่สามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตได้บ่วงพันธะชีวิตจะถูกลบล้างหลังจากดูดซับการรักษาปริมาณเท่ากันก็คือแม้ HP ลดลง
มื่อได้รับบ่วงปะทะชีวิตซ้ำอีกครั้งปริมาณรักษาที่ต้องการสำหรับการลบล้างเกิดการซ้อนทับขึ้นด้วยบ่วงพันธะชีวันมีระยะเวลาต่อเนื่องค่อนข้างนานหากไม่ลบล้างด้วยตัวเองหรือลบล้างผ่าน Statue of the Seven ก็คือเป็นอารมณ์เหมือนกับไออะไรนะ Ember แล้วก็มีดีบัฟลบ Ember ด้วยก็ดาร์กโซแหละแมคคานิกดาร์กโซแหละมันลด HP มันลดแม็ก HP ลงNo, my sword! Witness the power of Gugwa! I'll protect us. Going under! Frost is coming! มา Smile! อ๋อ Breaking news! เว้ย what เฮ้ยไม้ตายเจ๋งว่ะ Time to act. Rain cutter. น่ารักนะไม้ตายนางน่ารักดีอ่ะ Frost is coming! Say cheese! La, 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 la. Commencing cleanup! Getting gear! Shoot bomb! ไม่แรงมากแป๊บนึงนะพันธะเหรอบ่วงพันธะเมื่อตะกี้เหมือนชาร์ลอตจะลบล้างมันได้ใช่ไหมขอดูอีกทีสิมันยังไงอะ flooring purity แป๊บนึงนะใช้สแตทอะไรเป็นหลักปะ HP 19,000เลยเหรอโจมตีชำนาญธาตุ105ความเสียหายสกิลธาตุเพิ่ม 20% Golden Trope ฮะไหนความเสียหายวงกว้างพลังโจมตี50หน่วยกดชาร์จฮะ410.5% ของพลังโจมตี Freezing Point Cooldown ถ้านี้สูงสุดได้มาก Cooldown สูงสุด4 ครั้ง 12 วิโอเคก็ไม่มีอะไรต่างจากเดิมโอเคไอเจ้าบ่วงพันธะชีวิตนี่อันนี้เป็นของใหม่นะเนี่ยแสดงว่าเราจะเจอระบบใหม่ในครั้งนี้จริงไหมที่ผมรู้สึกได้งั้นCome a little closer. No, my sword! You're in for a little shock. Come a little closer. Yep. Witness the power of Gugwa! Try not to enjoy. Mind the side effects. Taking a turn for the better. โอ้ขนาดนี้เลยวะก็เจ๋งดีผมไม่มีนะตัวเนี้ยตอนแรกก็ว่าก็อยากจับอยู่แต่มีตัวอื่นที่น่าสนใจมันแทรกเข้ามา A bitter pill to swallow. แม่งเหมือนตัวที่ไม่มีบารมีอ่ะ โอ้เชี่ยเดี๋ยวนะมันต้องเข้าด้วยเหรอ Mind the side effects. Rain outlines your fate. Let me read you a book. Let's spark things. Seems like an emergency. No, my sword! Body and witness the power of Gugwa! You're in for a little shock. Don't be such a brute. Surrender and you'll be... Remember, health comes first. แต่เป็นตัวละครที่ดาเมจอ่อนมากนะเป็นตัวละครที่ดาเมจอ่อนมาก
ไอ้เหี้ยจ่ายที่ดู เป็นตัวละครที่แม่งถ้าเติร์ดเอาดาเมจที่แม่งไม่น่าเล่นเลยเหี้ยเหมือนเป็นตัวละครที่แบบไม่มีบารมีอะไรเลยอะโอ้โหเฮ้ยมาฟูดิน่ามาดูระบบกัน ตัวละครฟูดิน่าเป็นตัวละครที่ผมหวังอยู่เหมือนกันเพราะนางใช้ดาบครับโอเคขอดู Idle Animation หน่อยสิเป็นไงบ้างไหนไม่มีอ่ะฮะเฮ้ยเดี๋ยวดิใช่เหรอโอ้ยเฮียนึกว่าไม่มีน่ารักทำตัวละครน่ารักจริงนะเบียวอะติดแค่เบียวแค่นั้นแหละก็เข้าใจความเบียวแล้วว่าทำไมต้องเบียวเฮ้ยเยี่ยมโอ้โหน่ารักไม่ได้อย่างงี้ดิวะมามีอีกไหมโอเคดาบSplendor of Tranquil Water ความแรงคีย์ความแรงคีย์โอเคความแรงคีย์อยู่ที่ดาบนั่นแสดงว่าโอเคผมเห็นคลิปแนะนำสแตทตัวละครอยู่เห็นว่าหมวกต้องใช้ความแรงครีเลตเห็นว่าหมวกต้องใช้ครีเลตด้วยโจมตีปกติ Soloist Solicitation ใช้พลังโจมตี20หน่วยเหรอเฮียประหยัดสัตว์ HP โอเคสกิลส่วนใหญ่อยู่ที่ HP หมดเลย 18% ฮะ 12% โอ้ดาเมจจะถูกแบ่งให้กับตัวซัมมอนใช่ไหมโอเคแต่ถ้าไม่ตามมึงใช้แค่ 18% เหรอก็เดี๋ยวนะมันใช้น้อยนะแต่ดาเมจมันได้เหรอแต่ได้ยินมาว่าเป็น Healer DPS นะครับตัวนี้ Isn't there anything else more interesting to do? โอเคมาขอดูแอนิเมชันตัวโทษทีมาเชียนี่ท่าแรกอันเนี้ยถ้า DPS ต้อง C6 ชิบหายครับขอดูใหม่สิจบ4ฮิตเนาะแป๊บนึงนะตัวละครอื่นเขากี่ฮิตวะตัวละครอื่น5ฮิต5ฮิตโอเคดีว่ะแอนิเมชันดีมากเลยอะแอนิเมชันเท่ว่ะโอเคมาโอเคท่าชาร์จฮะท่าชาร์จนี่รีเซ็ตทุกตัวกลับมาตรงนี้เหรอคืออะไรอ่ะโอเคขอรับแป๊บนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะสไตล์เหรอสไตล์เชนเหรอมันคือการเปลี่ยนสไตล์เหรอสลับโหมดวิญญาณและสสารอันนี้สสารใช่ป่ะอันนี้วิญญาณ What the fuck How brilliant! อ๋อ
ร่างดำเน้นดาเมจ Stop that! May I present? Let the world collide! Everybody stand back! Huh? เฮ้ย อะไรอะ The show begins! อะไรขึ้นจอเมื่อกี้ โอเค ขออีกที I'm out of here! Out of the frying pan, into the fire! Teamwork is dreamwork! Ninjutsu! Let my name echo in song! How brilliant! Yeah! โอ้เหมือนจะต้องใช้ตัวซัพพอร์ตมาช่วยดาเมจระดับหนึ่งเลยนะ โอเค มัน DPS ไม่ได้จริง Away I go! Everybody stand back! The show begins! Let the world collide!ๆเหี้ยยัดตัวเหี้ยนี่มาให้กูยิง You're toast! เรื่องดาเมจนี่ ผู้ชมไง ผู้ชมเหรอโอเคแต่นางเดินบนน้ำได้ ฮะ ใช่อะจริงอะโอเค เอาไงดี ผมเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าผมกลับไปทำภารกิจเสริมก่อน ผมขาดเพชรแค่ไม่กี่เพชรละมาทำภารกิจเสริมกัน ไปอยากจับแล้วอะคือตอนนี้โลที่75โลที่75แล้วกดสกิลแล้วเดินบนน้ำได้เลย ไม่ต้องกดทำให้ตายด้วย โอ้เยี่ยมดิโอเคมาตามหาอันนา My God กดสกิลแล้วเดินบนน้ำได้เลย โอเค ไป เดี๋ยวนะ อยู่ข้างบนเหรอแป๊บนึงอยู่ข้างบนปราสาทเหรอ แอบห้าร้องไห้ไม่หยุดเลย เห็นว่าเนื้อเรื่องมันเข้าดาร์กแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าไงดีอะคือก็โฮโยเวิร์ดทำเนื้อเรื่องดาร์กออกมาให้มันตาตึง แล้วต้องทำออกมาดีด้วยนะ ถ้าทำออกมาไม่ดีนี่ดานะ โอเคแป๊บนึงนะครับ หักมุมด้วย เหรอ โอเค เดี๋ยวไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวผมจะรีบเล่นแล้วกัน รีบเล่นไปให้ถึง วันนี้จะ2แอคไหมก็ขึ้นอยู่กับเวลาครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอาจจะหาของกินระหว่างเล่นด้วยนะครับ จะได้เพลินๆนะ นั่งนิ่งอย่างเดียวแล้วมันก็หิวอ่ะ มันความรู้สึกของเกนชินตอนนี้คือเนื้อเรื่องมันออกดูหนังเกินไปเนี่ยมันนำเสนอมากกว่าเกมเพลย์อ่ะผมว่าเนื้อเรื่องเกนชินตอนนี้คือมันนำเสนอมากกว่าเกมเพลย์เกินไปนะครับผมแทนที่มันจะแบ่งสัดส่วนให้เท่ากันมีเกมเพลย์บ้างมีเกมเพลย์บ้างแต่เนื้อเรื่องก็แบบขอสั้นๆกระชับหน่อยก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่หลังๆมาเนี้ยเนื้อเรื่องไม่น่าเบื่อแล้วมันเริ่มใส่เนื้อหาที่แบบจำเป็นต้องรู้เข้ามาแล้วดีมากๆมึงขึ้นมาเพื่อชมวิวกูถามจริง
มึงชมวิวได้โหดมากฟอนเทนเมืองแห่งละครคุณก็รู้ แหมชอบขึ้นมาที่สูงแล้วล่อนแบบนี้จัง อารมณ์เหมือนแบทแมนอ่ะผมก็ชอบล่อนลงมาอย่างนี้ตอนนี้แมป100%ครับเข็มทิศมาแล้ว คุณรีบมากเลย โอเคอยู่ไหน9น้อยฮีริโชตรงนี้หิวเพชร คุณเล่นไวมากโอเคก่อนอื่นมาไปLet's get down to business. ไปน้ำนี้ let's go ไอสัตว์กูโดนกินสกินเกินอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นกับจิตใจคนเรามากโอ้ยมันดาร์กระดับนี้มันก็ต้องทำอย่างนั้นแหละครับแสดงว่าเนื้อเรื่องก็น่าจะทำออกมาดีผมหวังว่าทำออกมาดีเลยนะInto the wind. โอ้โหเฉียบพัง Wind strike. Here you are. Shit. The wind knows me. Yeah. ดีมากผมเตรียมตัวไม่ถูกเลยว่ากลับไปเล่นตอนนี้นี่คือเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยผมอยากรู้ว่าอะไรนะไอตัวละครหมวกนี่มันชื่ออะไรวะที่เป็นพี่ชายอ่ะอยู่ดีๆก็มาเจอกันในคุกไอ้ที่ยังงงเลยทั้งที่มึงพ้นโทษแล้วโอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิตเดี๋ยวไอ้ Deflect. Yeah. Shake your hands, stir! Think you can bully me? Falling leaves. Adorn my night. Into the wind. Think you can bully me?
ขาไป3ภารกิจนึงเนี่ยมาจะ50 นาทีแล้วอย่าเก็บเพชรเฮ้ยอยู่ดีๆมึงสกิปเฟรมได้ไงวะอ๋อโอ้เฮียโอ้เฮียเล็งแบบไม่โหหันเข้าเป้าคือกดเลยไอ้เฮียไม่ได้บรรจงเล็งอะไรทั้งนั้นเมื่อกี้เฮียโคตรรีบกูอยากได้เพชรกูรีบเยอะ76แล้วนะอันนี้ไง77ยังไม่ออกมันลึกหรือมันแกล้งกูวะอะไรเนี่ย ประวัติหาย ไอ้เหี้ย70เท่าไหร่วะ76อีเหี้ย76โลยังไม่ออกไม่ใช่76ดิเมื่อกี้77แล้ว77ยังไม่ออกแม่โอ้หลุดเรทนี่กูช็อกตายเลยนะหลุดเรททีนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไปกลับไปเล่นเรื่องต่อไอ้ชิบหายโอเคแป๊บนึงเฮียหิวอีกแล้วเปิดเสาใหญ่ก่อนไหมเสาใหญ่อ้อใช่มันอยู่ไหนอะบนดินเฮ้ยเฮียอ๋อโอเคอยู่ตรงนั้นขึ้นไปเปิดนะอย่าลงล่างเพราะเควสโลกดักรออยู่ชิบหายสิครับนั่นนะขึ้นไปเปิดอย่าลงล่างอ๋อโอเคเฮียดวงน่ารักมากอะไรเนี่ย Sub Detection Unit อ้าวไม่ใช่ดวงนี่หว่าไม่หุ่นยนต์แมคานิกโอเคเสาใหญ่สุด
กูจะถวายอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวแค่นี้แม่งแค่เศษเสี้ยวใช่ไหมอ๋อนกอ้วนมากนกของแมปนี้แม่งโคตรอ้วนอ่ะจำมั่มน่ารักดีอ๋อนั่นไงเควสโลกที่ว่าอยู่ข้างล่างดักอยู่นี่เองไม่ยุ่งมีอยู่กี่เสาวะ โอ้โห3 เสาเก็บแม่ตรงนั้นเหมือนจะยังไม่ไปอ่ะก็เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกัน Into the wind. ช่างแม่ง เอ๊ะ มันมีข้างล่างเหรอหรือมันอยู่ข้างล่างวะในอาคารหลังนี้เก็บพลังงานแบบถาวรเก็บพลังงานแบบเคลื่อนที่มันคือแบตเตอรี่ว่างั้นแหละโอเคโอ้โห holy crap ใหญ่มากเยี่ยมโอเคแต่มันอยู่ไหนอ่ะเหี้ยระบบเสียงระบบเสียงเกมนี้ไม่น่าเชื่อเควสโลกศูนย์วิทย์ถือว่าสนุกเอาไว้ก่อนภารกิจไม่รู้ว่ะภารกิจเสริมน่าจะไม่ไลฟ์ให้ดูอ่ะแต่เดี๋ยวดูอ่ะดูอีกทีก่อนคืออย่าได้ฟูริน่ามากคุณไม่งั้นแบบเรียกว่าไงเดียวกำลังใจในการเล่นเกมผมไอ้นี่อยู่แล้วเนี่ยกำลังใจในการเล่นเกมในการเล่นเกมเนี่ยผมจะเป็น0อยู่แล้วคุณยังไม่ได้สิอ๋อเอ้าควยกูนึกว่าตึกไอ้นี่กูนึกว่าตึกสั้นๆไม่ได้ยาวอะไรมากชิบหายไปโอ้โหอยู่ตรงนู้นแค่โคตรไกลเลย
ใช้ธาตุน้ำเหรอไว้ก่อนแล้วกันเจฟาทุยคนใหม่ก็ดาเมจแรงเฮี้ยฮะหมายถึงอะไรเฮ้ยคุณหมายถึงบอสไฟท์ปะเนี่ยโอ้ยคุณเก็บไว้ก็ได้ไม่ต้องบอกผมขนาดนั้นก็ได้แม่ผมก็บอกไปแล้วนี่ว่าสปอยเนื้อเรื่องอะอย่าพึ่งอย่าพึ่งพูดเอากรรมผมก็บอกไปแล้วมอนข้างทางนี่แหละฟาทุยคนใหม่ฮะอ๋อไม่รู้ผมก็เรียกมอนอะผมก็เรียกมอนทั่วไปอะผมไม่ได้เรียกฟาทุยอะผมไม่ได้เรียกพวกมันว่าฟาทุยเท่าไหร่โอเคเสาใหญ่เรียบร้อยจะไปไม่สามารถเทเลพอร์ตได้ขนาดอ๋อลืมไปเปิดเสาอยู่ไปต่อวายเท่าที่มีไปก่อนเพิ่งเปิดไปแค่นี้ก็ให้ thank you ครับต้องการมากๆมีอีกแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยใต้น้ำใช่ไหมไม่ได้ว่ายน้ำโคตรนานอะคิดถึงเอ้าไอ้เหี้ยก็นึกว่าอยู่ที่ไหนไกลแหมโอเคไปเช็ดเดี๋ยวไปเปิดสาวที่ทำได้พอแล้วไปแต่ในเรื่องไม่เดินไปเอ๊ะไอ้เหี้ยจอสตรีมผมค้างบ่อยมากโอเคมาตอนเรื่องกันเลยไปไหนดีดีนะที่จำได้ว่าที่นี่มีลิฟต์โอเคของที่กินไปไม่อิ่มไปสั่งลูกชิ้นแล้วแม่งเหี้ย ลืมไปเลยเนี่ยว่าแม่งโหลดนานขนาดนี้ เฮ้ยเดี๋ยวจะเกิดความเร็วมือถือคุณไม่เร็วพอนี่โหลดนานขนาดไหนวะเฮ้ยไม่ใช่โหลดนานดิแม่งต้องค้างกี่นาทีวะไอ้นานมากเลยนะเมื่อกี้ขอรับแป๊บนึงโอเคช่างมันสั่งแค่นี้แหละแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจ่ายเงินค่าข้าวก่อนผมว่าผมต้องหาอะไรกินอ่ะเพราะว่ามันเรียกว่าไงเดียวมันเหมือนดูหนังไปเลยอ่ะเดี๋ยวมาโอเคครับ
ไปโอเค1 ชั่วโมง เพิ่งจะมาเล่นเนื้อเรื่องแม่กูอยากจับมากอีก3 โล 80 แล้วชิบหายโค้งสุดท้ายเฮียเลย เพิ่งจะมาเล่นเนี่ยแม่ง1 ชั่วโมงกูเพิ่งจะมาเล่นในเนื้อเรื่องเนี่ยนักเที่ยวที่มาโอเคอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเกรนวิลมึงเนี่ยนะชื่อเกรนวิลโอเค Ah, you must be the catch of the day. เชี่ย Looks like you've got some luck getting assigned this space. เดี๋ยวนะน้ำไม้บาตอนจริงเหรอ Don't interrupt me when I'm speaking. Yes, sir. อ้าวไอ้เหี้ย Listen carefully to my instructions. I don't want any mishaps. Every machine here is worth more than the both of you. Working around these machines can be very dangerous. Do your job well, and you can eat in the cafeteria after your shift. Get sloppy, and you dine in the infirmary. Anyway, the Fortress of Merope doesn't want to lose a single one of its machines. And it also doesn't want to waste the production potential of any inmate. You got that? Got it. Your job is to use the machine over there to process widgets. Watch carefully, and make sure you step on the pedal at the right time. If the machine gets jammed, then give it a little maintenance with your fist. Here, take this. Bring me the processed widgets, and I'll give you some credit coupons in exchange. โอเคเกมเพลย์ด้วยควบคุมเครื่องตีขึ้นรูปเพื่อแปรรูปชิ้นส่วนแนะนำเกมเพลย์กระบวนการตีรูปชิ้นส่วนจำเป็นต้องใช้ชิ้นส่วนแยกใช้ชิ้นส่วนที่ยังไม่แปรรูปเข้าไปในเครื่องก่อนตอบโต้เครื่องจักรเพื่อเริ่มการท้าทายแล้วก็บางส่วนต้องตีนะเมื่อชิ้นบางส่วนติดค้างอยู่ในเครื่องหมุนต้องโจมตีเพื่อให้ทำงานอีกครั้งเมื่อฐานชิ้นส่วน2 แสงต้องกระโดดเพื่อสำเร็จการตีรูป1 ครั้งก็คือไอ้ pressure pad ที่เรายืนอยู่หลังจากใส่เกมเพลย์ต้องเก็บชิ้นส่วนแปรรูปขึ้นมาก่อนไม่ใช่กลับรูปขึ้นมาเร็วโคตรที่นี่เลย Once the widget is hot enough to glow, just step on the pedal and hit. So if the machine gets jammed, you just need to attack it to fix the problem. Okay, you got it. Great. Now we can report back to the foreman and give him the processed widgets. เกมเพลย์ง่าย Yeah, this one is tolerable. Though since the processing is done by machine, the product is all pretty much the same anyway. All right, I'll pass you for now. And we'll count up how many credit coupons you've earned. I'm exhausted. We're done now, right?
ฮะเหนื่อยอะไรวะเพิ่งทำชิ้นเดียว So scary that Paimon couldn't even speak. เราหลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ Even though Paimon's starving and wants to head straight to the coupon cafeteria, we still need to meet Lenny first, right? ไอ้ลินี่อ่ะมาไหมวะ We just finished up his work too. He should be around here somewhere. คูปองสวัสดิการ400 โอเค Lenny? Mr. Magician? Where are you? มิสเตอร์แมจิเชียนด้วย This better not be some disappearing act. It doesn't seem to be around here. Let's try looking somewhere else. โอเค เฮ้ย Where could he? ตีได้ด้วย Did he decide to slack off and sleep the day away? เฮ้ยหุบปากกูทำงานแล้วจะมาพ่นนิกชิบหาย Hey, over here. Oh, you scared Paimon! How did you appear out of nowhere like that? อ่ะ Oh, แล้วมาทำอะไรที่นี่ scared เลย so easily now? Is there something worrying you these days? Oh, you little... The only thing we're worried about was trying to find you. Sorry. Come over here and keep it down. ทำไมต้องหลบๆซ่อนๆด้วยวะอ้าวพูดมามีอะไร Oh, Lynette! You're here too! Huh? You two really are inseparable. That's right. My brother simply can't stand to be away from me. อ้าวซิคอนนะ It's not just ซิคอน Lynette. เนาะ Fremine is also here. Do you still remember him? อ๋อเอามาด้วย โอเคมันตัวติดกันแหละพวกมึง3 คน Diver from the House of the Hearth, right? Paimon remembers seeing him in the court of Fontaine before. Now hurry up and tell us, how did you end up as criminals this time? We fought so hard at court to prove you were innocent, but now it looks like our incredible court battle was for nothing! Sadly, even the teeniest of things can land you in prison these days. I put together a street performance and used the popularity we gained from the Opera House incident to attract a big crowd. And then? Next, I invited several audience members to participate in the show. And then, with the entire audience watching, their wallet suddenly disappeared. My brother was charged with theft, and I was charged as his accomplice, having assisted him in his crime. แล้วทำไมมึงต้องแสดงมายากลโดยการเอาเดี๋ยวนะคือให้หายไปทั้งตัวคือแสดงมายากลให้หายไปทั้งตัว แต่กลับเป็นว่าตัวกลับมาแต่กระเป๋าตังค์หายเลยติดข้อหามันเกิดขึ้นได้ยังไง It really isn't that bad. The missing wallets are all in the leftmost drawer of the Maison Gardiennage's big filing cabinet. We just need to see how long it takes to discover them. No? Yep, we should be released then. In terms of the magic trick itself, I think the performance went perfectly. Leave it to Lenny to magic himself into prison. โอเคประเด็นอยู่ที่พวกนายมาทำอะไรที่นี่ต่างหาก Indeed. Last time I hid my identity from you, I promised that I'd tell you absolutely everything if you were angry about it. No more secrets. So I don't plan on keeping anything from you this time either. At the moment, the House of the Hearth's interests don't conflict with yours at all. We were instructed by the father of our house, the Knave, to come here and conduct an investigation. ตรวจสอบหาชายนะ Told you so. See? Paimon guessed right. As for what we're investigating, perhaps you haven't heard, but the fortress of Meropide hides a secret. Some even say that the entire fortress exists just to protect it.
The House of the Hearth has been investigating this for a very long time, trying to uncover its mysteries. But recently, all of our informants, including the ones that had infiltrated the guards, suddenly vanished and have not been heard from since. We believe that this is a direct provocation, and it's the reason why we came here. ติดยึดกับความลับที่ว่านั่นทำไม Father has somehow managed to confirm that Focalors does not have Fontaine's gnosis. Huh? How did she manage to learn information that important? Father has her ways. Many of them are beyond our imagination, and we've never had the chance to see her at work. But we trust her conclusions. It was this information that led us to suspect that Fontaine's gnosis might be in the fortress of Meripede and is related to that secret. So it's all about the gnosis again. เดี๋ยวนะ มึงจะบอกว่าสาเหตุที่น้ำท่วมโลกเป็นเพราะไม่มีโนซิสควบคุมโมเลกุลน้ำหรือเปล่าที่ผมคิดนะที่ผมคิดไว้นะ Well, that's about it from our side. How about you two? Did Monsieur Nervulette send you here? กูกินของเส้นไหว้มา Neva's been applying a lot of pressure. She wants to know what happened to Child, so we came here to investigate. Traveler, are we allowed to tell them? ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลไปเถอะ You don't need to worry too much about that. She's just asking for a report on Master Child's predicament as a means of pressuring you. Father used this situation as a pretext to negotiate with two high-ranking officials in the court of Fontaine. She actually just wants to be able to make concessions on this matter for gains elsewhere, almost like a bargaining chip. Sometimes you need an excuse to do things you otherwise couldn't. And a harbinger is more valuable than you might imagine. Of course, it's not a complete farce. If we do manage to find out what happened to Master Child too, then diplomatic relations with Fontaine could improve, and Snezhnaya might even be able to adjust its stance a bit. โอเคสักครู่นะครับไลน์แมนโทรมาครับสักครู่นะรอให้บทสนทนานี้จบก่อนแป๊บหนึ่ง Is it just Paimon, or does it feel like we're the only ones who actually care about Child's situation? The relationship between the Harbingers must be as bad as ever. I wouldn't go that far. Father just has different standards than we do when it comes to what can be sacrificed for an advantage. By the way, I have a suggestion. Why don't we team up? Even though we have different objectives, we're both here to investigate the fortress of Meripede. It would be more efficient for us to work together. As you know, the House of the Hearth has many reasons to seek the Gnosis, but our highest priority remains resolving the prophesized crisis. You can trust us on that. ขอปฏิเสธ See, I told you. Is that so? Sure enough, it won't be easy to convince them to cooperate with us. เอางี้นะ Lenny seems to be thinking pretty hard about something. เอางี้นะคือพวกมึงเป็นฝาถุยด้วยแล้วเรื่องอะไรที่กูจะร่วมมือแล้วมึงเก็บความลับจากกูทำให้การโต้แย้งในศาลเกือบแพ้เรื่องอะไรที่กูจะจอยมึงแค่นั้นแหละ Of course he is. Lenny has been looking forward to a chance to reach an understanding with you ever since last we met. Or, I should say, we were really looking forward to teaming up with you this time. Lynette, just tell them everything, why don't you? It's okay to open up a little. ถ้าแค่แลกเปลี่ยนข้อมูลก็ได้อยู่ Very prudent of you, and consistent with your behavior since we first met. That's reasonable enough, and I agree to cooperate on these terms as well.
I was prepared for the worst, but you were actually more agreeable than I anticipated. All right then, there's no time to lose. I have some information to share, so listen carefully. Since Lynette and I arrived here, our investigation uncovered the fact that the Fortress of Meripede has a forbidden zone. Most people just clammed up and wouldn't talk, but after asking the right questions, we were able to confirm the existence of the forbidden zone from the guards. You should be aware of that while you're investigating. A forbidden zone? Could that be where the child disappeared to? You're right, we'll definitely keep that in mind. เหรอ Good. That's the most suspicious thing about the fortress that we know of so far. We have a few other unanswered questions, and we'll be investigating those as quickly as we can. Anyway, I hope you find our information useful at least. Oh, look at the time. You two must be hungry. You should go to the coupon cafeteria and get something to eat. ใช่ I'll หิว use my cards to get in touch with you again in the future. Oh, that's just what Paimon wanted to hear. Paimon's starving after all that work today. We can talk more about the investigation later. Let's go get some grub. เขียนในเรื่องได้ดีมากว่ากำลังจะไปกินข้าว ใช่ กูจะไปเอาข้าวแล้วเหมือนกัน ไลน์แมนโทรมาหากูแล้ว โอเค สักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมา สักครู่ไปรับข้าวเชี่ยลืมเอากุญแจไปมา
ไปเอาอาหารกันมาหรือยังเอาอะไรมากินกันยังเพราะไพมอนกับทุกคนจะไปกินข้าวแล้ว Let's goแค่นี้นั่นนี่คนเลยมันวัดลิปหายอันนี้ไม่ใช่ชิปหายนะลิปหาย หายไปไหนวะเฮียแป๊บหนึ่งอ๋อโอเคอ๋อมันโหลดแบบเรียลไทม์ด้วยเว้ยโอเคแต่ลงมาช้ามากเป็นเฮียอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็ยืนขำเมาอะไรมาเฮ้ยมารับอาหารฟรีขอของฟรีหน่อยอาหารสวัสดิการเปิดมาเป็นบาร์บีคิวริบรสประหลาดเสื่อมสีนำโชคคนที่ไม่มีอิสรภาพคนที่ไม่มีอิสรภาพจะไม่เสียใจ What เสียมสีทุเรศ He wasn't kidding. Today's meal is nowhere near as good as last time. Oh, who knows how long it'll be until we're lucky enough to get that super tasty meal again. เกลือสินะสักวันหนึ่งก็ได้ Forget about it then. We'll just deal with the regular food for the time being. Let's just get out of here as soon as possible. But จะออกไงก่อน life here doesn't seem all that bad. Other than the foreman being kind of mean and the work being pretty tiring. You think so, mate? If I had a coupon for every fish who said that. Seems you fishies still haven't learned your lessons from your life up on the surface. If you take things at face value, then by the time you reach a dead end, you won't even know how you ended up on that road in the first place. มีอะไรชี้แนะไหมรุ่นพี่
I like your attitude. I can, let you in on a little something. Everyone's been telling you to just follow the rules and not cause any trouble for yourself. Am I right? But what they don't tell you is that the rules aren't exactly what they pretend to be. The rules for being a prisoner. The truth is, this place has a lot of hidden rules. Huh? Hidden rules? What do you mean? Not everyone knows about those rules, but whether you know them or not, once you break one, you might encounter something even worse than death. อะไรวะมันคืออะไรเฮียบอกมา Oh, now you're really scaring poor Paimon. Don't joke around like that. ใช่มีโอกาสทำให้คนหายตัวไปได้ไหม Of course. And I'd say that just disappearing would be one of the better outcomes. Oh, you mean that if there really are hidden rules, then child's disappearance might have something to do with that? นั่นเด็ก In that case, would you tell us some hidden rules? We definitely want to avoid breaking them. Come on, mate. This is valuable information. The difference between life and death. Do you really think you can just ask and I would tell you? โอเคเท่าไหร่มึงบอกกูมาสิ Paimon understands, but we don't have many credit coupons yet. ส้นตีนขอYeah, I know. Not like I'm going anywhere. Just come talk to me after you've saved enough. Moreover, you're new fish, freshly caught, and completely out of your element. What'd be the point in even telling you anything before you've gotten a handle on your new lives? Come and find me once you've been here longer. I'm usually around the rag and bone shop. Just call me V-Doc. Bye-bye now. ขอบคุณรุ่นพี่ He left. Just like that. Huh. Do you think he's just trying to scare us into buying fake information from him? ก็ดูจะเป็นไปได้อะ Yeah. It might be a good place to start in our investigation. Hidden rules, huh? But, like he said, we don't have any coupons and we're still not familiar with this place. Oh, there's nothing we can do about it now. ก็ทำอะไรได้ไม่มาก We were so busy talking, we almost forgot to eat. Even if it's not the best, it's probably better while it's warm. Come on, dig in before it gets cold. รู้ตัวอีกทีกลางคืนแล้ว เอ้ากลับมาเล่นอีกทีกูหลงทางแล้วอ่ะ จำไม่ได้ว่าสองห้องขังเดินไปทางไหน หายไปตั้งเดือนหนึ่งนะครับ มันไม่มีแรงจูงใจจะเล่นแหละ เอาจริง เฮ้ยเฮีย กูกดลิงก์ส่งกับเฮียเลยวะ กินพวกลูกชิ้นทอดครับนั่นแหละขอแค่มีอะไรกินอ่ะขอแค่มีอะไรกินเพราะว่าเนื้อเรื่องมันแบบมันออกหนังไงก็เลยว่านั่งนิ่งเฉยๆแต่มันง่วงแหกโค้ง
างเดินเข้าห้องขังแม่งโคตรไกลเลยไปนอน So Paimon just confirmed with the guards that our shift is set for every morning, and we're free to do whatever we want all afternoon. But it seems like most of the other inmates choose to continue working through the afternoon to earn more credit coupons. ทำไมจะไปทำงาน And they also said that you can use coupons to skip work in the morning and free up your time. They weren't kidding. Credit coupons really can be used to do anything here. โห Paimon's so tired. And we'll need to wake up and go to work in the morning. Without any credit coupons, it's not like we can really do anything else. Nighty-night, Traveler. Paimon hopes we can keep making progress on our investigation tomorrow. เฮ้ย ของชายนี่เห็นความทรงจำเหรอ โอเค มีอะไรบ้าง เหมือนใครจับตาดูอยู่มากกว่า อ๋อ ไอ้นี่สังเวียนใช่ไหมหลับตาฝันถึงผู้ หลับตาฝันถึงผู้ เดี๋ยวนะเรานอนเตียงเดียวกันที่ชายมันนอนเหรอ นี่คือห้องขังของชายเหรอเหรอวะ Are you awake, Traveler? What's wrong? You seem to have something on your mind. Did you dream about something last night? ฉันฝันถึงชายฉันเหมือนฉันฝันถึงชาย โอ้โหไอ้เอ้ยแม่งโคตรจิ้นเยอะแม่ Is that even possible? Unless it wasn't โอ้ an โห ordinary โคตรจิ้นเลย Child's vision! So you had it with you this whole time? Maybe the vision connected Child's consciousness to yours. ฉันได้เห็นสิ่งที่เขาผ่านมามุมมองของเจ้าตัว And our investigation has its first major breakthrough! Good thing you brought the vision with you here. So what did you see in the dream? Do you know where Child went? ไม่เห็นมีข่าวมันมีข่าวที่เป็นประโยชน์ Okay. Well, hopefully it'll be a bit more helpful in the future. What's more important now is that it's the start of another new day as prisoners. Let's do our best to earn more credit coupons. What's the plan for today? ไปที่โซนการผลิต Let's go! It's time to start working. If that guard Fielding catches us skulking about, he's sure to give us an earful. เดี๋ยวกูก็โดนบ่นทำงานได้แค่ไม่กี่วันโดนบ่นแน่ๆไปทำงานน่ะดีแล้ว Look who decided to show up. Get your butts in gear and get to work. Time's a wasting. จะไปเดี๋ยวนี้แหละ Good, here you go. Remember to give me the widget once you've finished processing it. Yeah. โอเค มา เริ่มได้แดงเดี๋ยวอีกแล้วเหรอโอ้คือแม่งทำสกิปอย่างนี้เลยเหรอวะดีรวบรัดดีตรงนี้ดีละอย่ายัดเยียดเกมเพลย์ให้มันแบบ
เกมเพลย์น่าเบื่อยัดเข้ามาเยอะมากถ้าเกิดจะคิดจะเล่าเนื้อเรื่องต่อไปอันนี้ถือว่าทำดีมาก Hey there, fellow shift mates. I saw you finished your work, so I thought I'd come over and say hi. Oh, hey there! We've seen you before. Your assigned workspace is really close, isn't it? That's right. The name's Rowan. This past few days, I couldn't help but notice the new faces working nearby. I guess we were destined to meet. I've been working here for almost 15 years. Even the foreman, Grainville, always calls me Chief. เฮ้ยจริงเหรอ Whoa, you've been working here a long time, Chief. รุ่นพี่ If there's anything you'd like to know, just ask me. I know the work here in the production zone better than the back of my hand. All right, Chief. We'll be sure to come to you first. แต่ก็ยังไม่รู้กฎเท่าไหร่ Did you just ask about the rules? Pretty sharp for newcomers. You've already heard about the rules, huh? Who'd you hear it from? กฎลับเขาเรียกกันแบบนี้ใช่ไหม All right. Seeing as I'm the one who came over here, you're already calling me Chief. I guess I can tell you a little. Truth is, you two keep working like this, you might be putting yourselves in danger. No. Huh? Wait, there's even a rule about that? What would have happened if you never told us about this? Well, it's usually not that easy to break one on accident. The conditions of the hidden rules are usually pretty specific. But once you do break one, bad things happen. แล้วมันคือ If you work continuously in the production zone for 3 days, and if all you do besides eating and sleeping is just work, then something bad will happen during lunch on the 3rd day. Huh? What? Oh, don't scare Paimon. คืออะไร If I knew that, then I wouldn't be standing here talking to you, now would I? You mean, even you have never tried working 3 days like that before? There's actually a legend about this rule. They say that there was a worker who worked way harder than me. He was both efficient and eager on the job, and most other workers couldn't hold a candle to him. Huh? One time, he tried to test his limits and worked as long as he could. Then during lunch on the 3rd day, he disappeared into thin air, as if he'd evaporated. Later, some people went and asked some of his past friends about him, but they said, never heard of the guy. อ๋อฮะ How could that happen? คนนั้นหน้าตาเป็นยังไง Unfortunately, we were assigned different production zones. I never saw for myself what he looked like. Wait, are you thinking that it was... ขอบคุณสำหรับข่าวกอง Oh? You... Listen, kid. This ain't the kind of thing you should be curious about. Let me tell you, you're better off forgetting about it and looking after yourself. Now I kind of regret ever telling you. Yeah, I agree with Chief here. Do you really want to try? ถ้าไม่ร้องก็ไม่รู้ทำงาน3 วันติดเนี่ย ทำงาน3 วันติดก็ดี มาลองดูเฮียกูคิดถูกแล้วที่กูมาทำงานเอามา What is this garbage? Ooh, it looks disgusting. Oh, Paimon misses your cooking now. อ๋อวันที่2ไง What โอ would เค you โอเค like to do this afternoon? วันที่2แล้ววันที่2แล้วเอ๊ะสังเวียนมวย Maybe we'll be able to find some leads there. Yep. ทำงานแม่ง3 วันติดเลย ไปขโมยเงินชาวบ้านมา โอเค
Oh, you must be the traveler, huh? Sorry, mate, but competitors as strong as you are prohibited from participating. I don't make the rules, mind you, but I was given very specific instructions. Even convicts value their lives, don't they? I hope you can understand. But we have a game here that'll let you show off your strength, and you'll even earn some credit coupons in the process. What do you think? Interested? And if we lose the game, will it cost us credit coupons? Of course. That's the cruel reality facing every competitor in a place like the Pancration Ring. ถ้าแพ้ก็เสีย Okay, great. Let me walk you through the rules. โอเค The targets in front of you will pop up one after another. You'll need to hit the targets in the same order that they popped up. If you can complete a few rounds in a row with no mistakes, then you'll win credit coupons. But the second you mess up the order, you'll lose. Game over. The game costs 300 credit coupons to have it go. So, you up for it? Thanks for your patronage, mate. Now, 300 เลย game begin. เชี่ยงั้นต้องห้ามละต้องห้ามพลาดละมาเล่าเกมเพลย์เมื่อกี้ให้เราฟังไงช่างมัน Okay, do your best to hit the targets, just like Colin said. Oh, Not bad. Not bad at all. Here, the coupons you won. Aw, looks like we won't get a chance to sleep in as long as we're here. Let's get to bed early. วันที่สาม Maybe we can make some progress in our investigation today. What do you have planned for us? แง่ดิไปทำงาน Paimon really hopes the foreman will be in a better mood today. มันต้องมีเฮียอะไรเกิดขึ้นแน่นอนวันที่3อ่ะกูอยากรู้เหลือเกินมา Look who decided to show up. Get your butts in gear and get to work. Time's a wasted. ให้ฉันทำงานติดต่อกัน3วันได้ไหม Oh? What's with suddenly wanting to work so hard? You need coupons that badly? Sure. Let's just say we really want to test our limits. โอเคทำสกิปให้เหรอวะ Nice! We did well today. Let's keep it up. เฮ้ยเพิ่งเห็นว่าลุงมีแอนิเมชันด้วยเฮีย Paimon's had it. Who knew that processing these widgets would be so tiring? หรอวะ เดี๋ยว มึงอย่าบอกนะ That's it. Paimon doesn't even have the energy to talk anymore. Is it time to eat yet? อ๋อ ตกใจนึกว่ามันทำรวดเดียว อะไรวะ มันทำรวดเดียว3วันนึกว่าทำสกิป ไม่ใช่เว้ย ไอ้นี่คือเราทำเอง วันเดียวใช่ไหมทำงานช่วงเช้าจนเสร็จก็ไปลงอาหาร Oh, Paimon's exhausted. It's just work, work, and more work. Paimon's little body can't handle this much longer. Wait a sec. Now that Paimon thinks about it, haven't we been working non-stop for 3 days now? Ow. And now it's lunchtime. อ้าว
เดี๋ยวนะ3 วันแล้วเหรอดูไม่ออก3 วันแล้วเหรอ Oh, Paimon feels a shiver going down her spine. What's going to happen? But it doesn't seem like anything's changed at all. And we made it to the coupon cafeteria safely. Are the so-called hidden rules only a rumor after all? อย่ามองโลกในแง่ดีเลย There's no use to just guessing all day. Paimon's stomach has been grumbling the whole time. Let's just eat already. วันนี้ข้าวเป็นไงบ้าง Get today. Maybe we'll get the super lucky meal. Wait. What? เนื้อเน่าเหรอ What in the world is this? What's with Paimon's food? And yours is the same. Is this stuff meat? But it looks and feels so bizarre. What kind of chef would make food like this? แป๊บนึงนะมันไม่ใช่เนื้อเน่า มันไม่ใช่เนื้อเน่า มันไม่ใช่เนื้อเน่าเว้ย โอ้ยเอาแล้ว มันคืออะไร มันคืออะไรวะ เนื้อน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า What do you think is going on? Is this the bad thing that Rowan was talking about? ตอนนี้ในกล่องมีเนื้อประหลาด No, stop right there. Paimon gets what you mean. Just don't say it. เนื้ออะไรอ่ะ กูอยากรู้เหมือนกันเนี่ยเนื้ออะไร Woolsey over there? He must have made the food, right? So let's just ask him about the food and be done with it. Hey, Woolsey, have a moment? What is it? I'm about to go report the numbers for today's free meal, so you'd better make it quick. ดูข้าวกูก่อน It's about the meat in our meals. Look, does it seem normal to you? The meat? Oh, that. Looks perfectly fine to me. Totally normal. You better hurry up and chow down. อะไร คืออะไร How could this be fun? Hey, don't leave! You barely even looked at it! Hey! What should we do now? Woolsey wouldn't even give us the time of day. Is he trying to hide something? คือมันไม่ให้กูแดก วันที่ 3ไม่ให้กูแดก แล้วพอกูอดตายเลือกอะไรสักอย่าง หรือไอเนื้อเนี่ยมันต้องเป็นเหี้ยเลยแน่ๆผสมไอ้น้ำยานั่นที่ทำให้ชาวฟอนเทนหายตัวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยดูท่าทางต้องตรวจสอบมันเองละ Yeah, looks like we have no other choice. Paimon was positively famished a minute ago, but now she's lost her appetite. เนื้อประหลาดหลังฝ่าฝืนกฎลับของโซนการผลิตก็ได้รับอาหารสวัสดิการประหลาดในโรงอาหารสวัสดิการพิเศษ What would you like to do this afternoon? สอนภาษาเพิ่ม Time now. Let's focus on investigating some more. เนี่ยแต่คำถามของกูนะก็อย่างเหมือนเดิมมันคือเนื้ออะไรแต่คำถามของกูก็อย่างเหมือนเดิมนะครับผมมันคือเนื้ออะไร What is that meat? Here. What? Bye. Oh, hello. You two are the ones who were with His Grace. No need to be so nervous. Sorry, I couldn't help but think of His Grace once I saw you, and I... นายกลัวเขามากเลยอะ Oh, it's hard to say. Maybe I am. He's got a very overwhelming presence. It makes me feel like I'm just some insignificant little bug. Wait, seriously?
Oh, I'm always indecisive, and I tend to make a mess of things. It's like a reflex. I just instantly start to tense up the moment I see a smart and capable person like His Grace. เข้าใจนายอยากแย่งตำแหน่งของเขาใช่ไหม What? Please, don't say anything like that out loud. How could you possibly think something like that? โอเคกูอยากจับมากเลยใช้เวลาทั้งหมด5 ชั่วโมงโห5 ชั่วโมงเลยเหรอเชี่ยนี่ขนาดแอค3ผมเนี่ยยังใช้เวลาขนาดนี้เลยมันเดินทางมันเดินทางบ่อยอ้าวเจ๊มาทำอะไรหรือไง Sijui? แอค3-4 ชั่วโม Aren't ง you supposed to be in the infirmary? What are you doing in the production zone? อ้าวว่ะ Hello, traveler. Paimon? ว่าไง Everyone's usually busy around now, and we don't have any patients to look after in the infirmary. I thought I'd come here and enjoy the sight of everyone hard at work. ฮะ Enjoy? นักโทษเลยนะดูนักโทษเลยนะเพลิดเพลิน Here. It's really worth watching. I often stand here and observe everyone. Humans are just so interesting and adorable. I like to watch your expressions while you work. Are you talking about pets or people? หรือหัวหน้าพยาบาลมองตัวเองเป็นสัตวแพทย์หรอ Oh, I can see why you think that, but you shouldn't jump to conclusions. See, we Melazines are a different species, and we see the world very differently from humans. It's very easy for me to observe everyone's condition. All it takes is one look, and I can tell which workers are exhausted. Wait, Melazines can see that? Huh. That does sound useful for being a nurse. Yes, running around tending to everyone's health is very fulfilling. But I'd much prefer it if you're all happy and free from exhaustion and pain in the first place. What? อ๋ออยู่ในโหมดสืบสวนโอเค Take care of your body. Make sure you eat well. Always rest when you're tired from work and don't push yourself too hard. We'll definitely take care of ourselves. Thanks for the reminder. ผู้มาเฝ้างานมักจะเห็นคุณซิกวีมาสังเกตอยู่แถวโซนการผลิตสายตาของเธอแล้วก็สามารถวิเคราะห์สภาพร่างกายของมนุษย์ได้โอเคค้นหาเป้าหมายในพื้นที่อ้อ Hey, it's the traveler in Paimon. อ๋อมึงคนส่งกูนี่ ก่อนที่จำชื่อพวกเราได้แล้วเหรอ No need to tease me, okay? I won't trip on the same step twice. Listen, I feel ashamed about last time. Thank you for praising me in front of His Grace. Here are the extra credit coupons he gave me. I'd like you to have them. ฮะเอาให้กูเฉย No, we couldn't take them. They're your reward after all. But when I was welcoming you, I didn't do anything but give you the stink eye. Come on, I insist. These coupons are nothing compared to getting the attention of His Grace. I won't take no for an answer. ขนาดนั้นเลยโอ้ขนาดนั้นเลยขอบคุณแหม่ดีเกินอยากจะจุ่มมึงสักจุ่ม เราเล่นเนี่ยไหน
ไปไงอ่ะเอาถ้าเราไม่ชมมันไม่ได้เฮียเลย ผมถึงถามไงอ๋อมึงเหรอ ผมถึงได้ถามไงอ๋อมึงเหรอคนส่งกู เรียกเป็นเพื่อนเลย กูเรียกเป็นเพื่อนเลยตอนนี้ แม่งถ้าแม่งไม่ทักดีๆนะไอ้เหี้ยผมลืมจริงนะเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะ เฮ้ยมึงเป็นใคร มาไหนแล้วก็โอ้โหไอ้เหี้ยขึ้นรีบไปว่าเล่นเลยสัสห้องขังกูไปเนี่ยโรแวนเหรอไม่ได้ Rowan? What are you doing here, Chief? Oh, I was injured a bit just now. Nothing major, I think I just pulled something. Little mishaps like this are unavoidable at work, you know? Huh. Paimon wouldn't have thought someone as experienced as the Chief would still get hurt on the job. I just knew you would say that. This is pretty embarrassing. Where's Siegeween when you need her anyway? The one time I need to make a quick trip to the infirmary. ต้องโทษคุณซิกวินแท้ๆทำไมเวลานี้ถึงไม่อยู่เอ้า Oh, you mean she wasn't in the infirmary? Yeah. The rumors say that there's never anybody in the infirmary in the half hour before lunch, and nobody knows where Siegeween gets off to. พองานตอนนี้ที่ไม่อยู่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่อยู่แค่เรื่องบังเอิญงั้นช่วงเวลาก่อนมื้อเที่ยงที่ไม่เคยอยู่เลยล่ะ Huh. That's actually really strange. Siegeween's always super dedicated to her work. Where else would she possibly go? Forget it. I can take care of a small sprain like this on my own anyway. No need to trouble her. ที่นี่ก็มีหมอแต่ส่วนใหญ่มาหาน้องซิกวินห้องพยาบาลว่างเปล่าไร้คนมีคนบอกว่าครึ่งชั่วโมงก่อนเวลากินข้าวเที่ยงห้องพยาบาลมักจะว่างเปล่าไร้ผู้คนอยู่เสมอถ้าเป็นช่วงเวลานี้หัวหน้าพยาบาลซิกวินมีโอกาสจะทำอะไรบ้างแต่เราเพิ่งจะเจอนางไปเมื่อกี้ What the fuck just happened อ้าวลินเนตเหรอทำไรอ่ะOh, wonderful. I was worried that you'd be busy trying to earn credit coupons all the time, but it seems like you haven't neglected your investigation work after all. ง่วงปะเนี่ย เมื่อกี้เห็นหน้านางจะหลับอยู่แล้วง่วงปะเนี่ย Paimon likes having more coupons, but no one wants to work all the time. Have you also been investigating the area, Lynette? No, I was just slacking off, and you happened to catch me. ฮะเอ้า เหรอ My brother is still obsessed with anything remotely related to the Forbidden Zone. But knowing him, it won't be long before we get more leads. Oh, before I forget, this is for you. Huh? Wow. Credit coupons? Why are you giving us these? Hi, Mama. I've been here longer than you, so credit coupons aren't a resource in particularly short supply. What is in short supply are interesting people to talk with. Aw, that's so nice of you, Lynette. We'll be sure to make good use of these coupons then. Thanks a bunch!
น่ารักน่ารักที่ไหนอ๋อมันห้องขังเราเปล่าวะไม่ใช่เหรอเนี่ยอะไรเนี่ย Hey, look! There's something here! Looks like a research notebook. โอ้น้องมาเมื่อไรอยากเปิดสมุดบันทึกการวิ That จัย suspicious guy peeking into the infirmary just now. Is he a fan of Seedwing? He must have dropped this. Let Paimon read it real quick. The Melusine perceive the world very differently from humans. There are significant deviations. As a result, their sense of aesthetics and beauty is also very different from that of humans. This must be taken into consideration when giving gifts. Whoa, this all sounds pretty serious. He sure did his homework. แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่น่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามดีใจหรอกมั้ง And as for the notebook, let's take it. ในบันทึกวิจัยเขียนไว้ว่าการรับรู้ของเผ่าพันธุ์เมลูซีนต่อโลกนั้นต่างจากมนุษย์นั่นจึงทำให้เมลูซีนมีรสนิยมต่อหลายสิ่งออกไปต่างจากมนุษย์โอเคอ้าวนี่ห้องขังกูเนี่ย Oh, you want to stop investigating and go rest? อยากพักแล้ว Okay, you should rest up. We'll be back at it tomorrow. อย่าเจอกัน So after working a few days straight, we got some strange meat in our lunch. ควยนี่พักแล้วเหรอ Has our investigation turned up anything useful recently? รู้คำตอบของมันละ Really? And it looks like that part of the investigation has hit a dead end. คำตอบอะไรวะ Well, we'll keep searching for more clues tomorrow. Good night, traveler. เอาอ๋อนึกว่านอนแล้วเป็นแอคที่ไม่เอาสู้จับต้นชนปลายให้ถูก Paimon doesn't want to get up. หรอวะไม่มีเกมเพลย์เหรอ Still feels completely exhausted from yesterday. What do you have planned for us? สอบถามข้อมูลในสังคมเรียนตอนบ่ายตอนที่เช้าใช่ไหมจ่ายไปไม่มีเบาะแสที่ต้องหาแล้วทำงานโซนผลิตดีกว่าอาจจะมีการค้นพบไม่คาดคิด What After working here so long, we're really starting to get the hang of it. แล้วว่าเราจ่ายวันหยุดไม่ใช่เหรอ Doing the same thing all the time can get old pretty quickly. How are you holding up? ลองดูซิว่ามีงานง่ายๆหรือเปล่า Yeah, it's good to kick back and relax once in a while. มีแค่แท่นตีวางอะไรนั่นแหละ กูก็ว่างั้นยื่นคำขอทำงานง่ายๆรับคูปองทำงานช่วงเช้าจนเสร็จนี่ไงเรามาถึงตอนบ่ายแล้วดีเยี่ยม Oh, just a regular meal set. Guess Paimon shouldn't get her hopes up. What would you like to do this afternoon? สังเวียนมวย Sure. If we're not going to work, then let's kill some time at the Pancration Ring. ตอนบ่ายนี่ไงยังดีนะเขาสกิปเวลาให้ดี Oh, back for another try. I hope you brought enough credit coupons this time. เพียงพอ All right, then get ready to เพียง play. พอกับเพชรกุยเพียงพอกับเพชรกุยเหี้ยเอามา Let's go Okay, do your best to hit the targets, just like Colin said.
ง่าย Your strength really shouldn't be underestimated. Now I get why you're prohibited from participating in any official fights. Nobody who values their life would be willing to get in the ring with you. ชมเกินไปแล้ว However, you two haven't tried betting on the outcome of a pancration match yet, have you? Just go talk to Rusimov. Buy a ticket for whichever fighter you think will win. There's a big payout if the fighter you support comes out on top. ให้กูพนันเฉย We don't know anything about the fighters. How can we possibly know who to support? That's normal. Just watch a few matches and get a feel for the fighters. It won't be long before you can pick winners in your sleep. He's got a point. Why don't we give it a try? If we have enough coupons, we could probably bet at random until we figure everything out. Bet at random, huh? Well, how should I put it? It's not like you can't do that, but I'd advise you to give it some more thought first. Huh? We shouldn't get too carried away. What's the problem? มีกฎอยู่อะ What? Never even picked a boxer before, and you already know about the rules? You're not just strong fighters. Seems you're pretty perceptive, too. กฎลับเขาเรียกมันแบบนี้ใช่ไหม Might as well tell you about it, since you already know that much. Plus, I think you've got the potential to be one of my greatest customers. I think I can let you in a bit. Besides, I don't want to risk ever losing a customer like you. Is it that serious? Okay. The hidden rule here is, if you buy both boxers' tickets and support them both, something bad will happen the next morning. โอเคมันคืออะไรครับ The rule is that we shouldn't pick both boxers in the same fight. But if anyone actually did that, wouldn't they be guaranteed to lose coupons? Who would do that anyway? And what do you mean by something bad will happen? How would I know? Not like I'm stupid enough to do that. But I've heard a story about the rule. According to the rumor, there was a masked boxer who possessed incredible skill and power. None of his opponents even stood a chance against him. However, in the final match, the organizers told him to take off his mask. He refused and never showed up to the fight. And after that, he was never seen again. Some say he died, or that he was taken care of by the event's organizers. But everyone remembers that he was someone who cherished honor above all else. In his eyes, supporting both boxers in a match would dishonor the competition itself. So you mean it's like a curse? He'll take vengeance on anyone who does that? รู้ข้อมูลเกี่ยวอะไรกับคนนี้ไหม No, he was always wearing a mask, like he was intentionally trying to hide his identity. I don't even know anything about his past. Traveler, do you think that boxer was... ขอบคุณสำหรับข่าวกอง We will? You're not serious, are you? Look, here I was just trying to be nice and warn you, yet here you are trying to break it on purpose? Yeah, it sounds pretty scary to Paimon. กูไม่มี เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ เดี๋ยวกูไม่มีคอนเทนต์ ฟังดูเหมือนเบาะแสดิทำไมเราก็ไม่รู้เลย Seems you've made up your เดี๋ยว mind. กูไม่มีคอนเทนต์ Betting on both fighters will set you back about 3,000 credit coupons. If you have enough, then go ahead and give it a try. Just don't come running back to me if something happens. มา We woke up so early today that Paimon's been nodding off all afternoon. Good. เอาเฮียกดเร็วไป Oh, Paimon doesn't want to get up. Paimon still feels completely exhausted from yesterday. What do you have planned for us? เฮ้ย ก็ครบแล้วใช่ปะAfter working here so long, we're really starting to get the hang of it. ไม่มีทางเลือกอื่นเลยเว้ย But
the time can get old pretty quick. Yeah. โอเค Garbage. Ooh, it looks disgusting. What would you like to do this afternoon? ได้เวลาไปสังเวียนมวยแล้ว Maybe we'll be able to find some leads there. Yeah. Are you two here to buy tickets? Better be quick about it. Another match is about to start. โอเค แป๊บหนึ่งไปเอาน้ำมาก่อนน้ำ โอเคต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ใช่ไง มา Who are the boxers in the next round? We have the reigning champ, Le Grappler, versus a contender from the Eastern Prison Block, Demon Horde. Are those their nicknames, or did they choose those names themselves? Either way, super weird. Since you're new around here, I'll help you out and give you a little suggestion. Even though Le Grappler is the crowd favorite, Demon Horde is a first-class dark horse with incredible potential. Anyway, for this match, I recommend that you pick... ซื้อ2 ฝั่ง Huh? For both fighters? I can tell you're new to this, but I'm completely honest. เดี๋ยวกูไม่มีคอนเทนต์ Let me try to explain again for you more clearly. You see... Oh, no need, no need. We're aware that we're going to lose coupons. Alright then, if you're absolutely sure. Remember, no refunds once you buy the tickets. Yeah. Yeah, we got it. Just shut up and take our coupon. Just shut up and take our coupon. Just shut up and take our coupon. Seems we had a productive day. Hope we can make even more progress tomorrow. ใช่ไหมทำสกิปยังทำสกิปมาเหอะ Hey, traveler, Paimon. Package here for you. Next time you buy something, go pick it up yourself. I'm not a delivery man, you know. ใคร Huh? A package? For us? Did you buy something, traveler? ทำไมมองอย่างนั้นนะ It's not quite awake yet, so why don't you go take a look? ฉันไม่ได้ซื้อเลยนะ Ah, right! Yesterday we broke the hidden rule and bought tickets for both boxers. Oh, maybe this package is the bad thing that Colin said would happen. Paimon suddenly feels wide awake. Wait, maybe let Paimon go hide somewhere first. Just call Paimon after you opened it. Hey, wait! Paimon's still here! Don't open it! Ah! แต่ก็เป็นของประหลาดจริงๆด้วย Huh? What is it? Are you okay? Let Paimon take a peek too. Oh, ล้อเล่นไม่มีอะไร อะไรวะคืออะไรอ่ะแล้วน้ำสีแดงคืออะไร Oh, it's just a small bottle. But the color of the liquid inside looks so wrong. ข่าวลือว่า Almost มี like...
สีเลือดเหรอฮะเลือดจริงเหรอ Alright, that's enough of that. No need to say it out loud. Paimon already knows what you're trying to say. ใช่เหรอลองดมดูไหม โอเคเขาต้องไปตรวจสอบละ Paimon thinks we shouldn't open the bottle until we figured out what's going on. Just trust Paimon on this one, okay? ของเหลวสีเลือดประหลาดกดรับสั่งเวียนมวยเช้าต่อมาก็ได้รับพัสดุประหลาด What do you have planned for us? ให้แผนเฮียเลยล่ะไปใจกูปองไป Feels nice to slack off a little. Less work means less coupons. อ๋อคือมันยังไม่ให้ใช้จนกว่าวันสุดท้ายนี่หว่าโอเคฟอนต้าสีเลือด ผมไม่เรียกว่าฟอนต้าเลยเฮียเลือดก็เลือดเถอะ กูไม่เรียกฟอนต้าแล้ว สีเลือดขนาดนี้กูไม่เรียกฟอนต้าแล้วเฮียเลือดก็เลือดไอ้สัส เกิดอะไรขึ้นวะพนักงานตลาดIf there's no way to send it all out, maybe I'll never get a chance to leave. แจกไม่หมด Who are you? We've never seen you before, and you don't look like a fellow convict. I'm not. Of course I'm not. Please, don't mistake me for a criminal. I'm a good, law-abiding citizen. Then what are you doing here? You sure seem anxious about something. I'm a promoter for Fontico, and I'm usually responsible for promoting our drink products. Huh? I thought I could complete my task here quickly and return to headquarters, but I've been here way longer than I anticipated. Oh, a promoter from Fontico? So what kind of problem did you run into? I'm so upset. It's all because of that Duke. After discussing the company's promotional plans with him, he told me outright that my project was worthless. However, in light of our long history of successful collaboration, I still tried to patiently explain the details. However, to my surprise, he just cut me off while I was speaking. Let me take a moment and recall his exact words. I'm just gonna stop you there and say no. If anything, I'm saving you time. It seems you don't fully understand the value of credit coupons here, nor do you understand the value of your own products. The former is because you are from the overworld. That's understandable, and I don't blame you for that. But as for the latter, only someone monumentally stupid, so breathtakingly stupid, that they were completely ignorant of the value of credit coupons, despite living in the underworld, would ever possibly consider buying your drink. Let's just forget it. แค่จะขายน้ำ Anyway, that's how he rejected my proposal and แป๊บนึ asked ง me นะ to come up with another solution with the condition that it doesn't cause any trouble for him. Can you believe that guy? คือเขาแค่จะมาขายน้ำแต่มึงปฏิเสธเขาโดยที่เหตุผลอะไรก็ไม่รู้ก็แค่น้ำดื่มอ่ะทำไมวะอะไรวะกูงงว่ะไอ้เหี้ยผมงงกับวัฏจักรของไอ้ชั้นใต้ดินที่นี่มากเลยคือแบบไอ้เหี้ยก็แค่น้ำถึงแม้ว่าจะไม่ได้เงินอ่ะแต่อย่างน้อยก็ไอ้คูปองสวัสดิการอย่างเงี้ยแบบเป็นอารมณ์เหมือนยอดเรตติ้งอ่ะว่าค่าน้ำขายดีไหมก็แค่มาขายเฉยๆมันแค่แบบเป็นพนักงานการตลาดมาขายเฉยๆอะไรของแม่งวะ Well, he is the head honcho here. Not much you can do about that. We met him too and could tell that he's the kind of guy that's hard to pin down. Fine. I know I should just let it go. I'm on his turf after all. His house, his rules. โอเคความไม่พอใจต่อดุ๊กพนักงานการตลาดบริษัทฟอนต้าได้แต่คว้าน้ำเหลวเพราะประเมินคุณค่าคูปองสวัสดิการต่ำเกินไปดิวคงคิดว่ามีแต่พวกคนโง่ไม่รู้คุณค่าคูปองสวัสดิการโอเคถึงจะจ่ายมันไปก็ต้องซื้อเครื่องดื่มของพวกเขา
เคก็โอเคเรียกว่าไงเดียคือเขามองไม่เห็นคุณค่ามันจะมากกว่าก็เลยว่าถ้าเกิดเอาน้ำมาขายที่เนี่ยมันจะขายออกยังไงประมาณนั้นมั้งโอเคตอนแรกผมนึกว่าน่าจะเป็นความผิดของดุ๊กแต่ไม่ใช่ละ ผมฟังแล้วแบบผมยังมึนๆอยู่นิดนึงนะครับผมคือมันพูดเร็วมากมันพูดเร็วมากจนผมเรียงประโยคไม่ถูกแค่นั้นเองไปไฟตกเหรอ โอเค Hey, what are these papers scattered all over the ground? Are they registration forms or something? Maybe not. Every page has the Fontico symbol on it. Maybe it's some flyers from the company. อะไรวะทำไมอ่ะถือโอกาสที่ไม่มีคนแล้วรีบมาอ่านกัน Okay. But if someone catches us, they could accuse us of trying to steal the company's secrets, couldn't they? กลัวแล้วพวกเราเป็นต้องโทษเยอะนี่ Oh, you're right. Guess there's nothing to worry ผม about ยาว then. Let Paimon have a look here. Without ผม assistance ยาว from แท the งตามาก Fontaine Research Institute, development of the new product has been slow, and some researchers on the project have voiced concerns. We have no choice but to let the new product undergo the first phase of promotional trials without a designated name or packaging. We will adjust the direction of future development according to feedback. We have decided to only conduct closed, small-scale trials for the time being. Sure doesn't seem like anything unusual. The company is just trying to develop some new products besides Fanta. But it sounds like things aren't going well at all. Let's put these papers back where we found them and make it look like nobody went through them. Okay, good. ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังพัฒนาในรายงานภายในของบริษัทฟอนต้าได้เขียนเอาไว้ว่าเครื่องดื่มใหม่ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อกับออกแบบบรรจุภัณฑ์กำลังอยู่ช่วงทดลองแจกครั้งแรกสาเหตุที่ทดลองก็เพราะว่าพนักงานในบริษัทเกิดข้อกังขาเครื่องดื่มใหม่คือรสชาติเป็นห่วยสีเหมือนเลือดหรือดื่มไปมีผลข้างเคียงแล้วใครเป็นคนส่งมา ใครเป็นคนส่งมาให้กู ใครเป็นคนส่งมาให้กู แค่นั้นแหละใครเป็นคนส่งมาให้กูไอ้เหี้ยแล้วตอนนี้ผมยาวญาติเข้าใจผิดมองเป็นผู้หญิงไปแล้วรสชาติห่วย ไอ้เหี้ยโอ้สัตว์เอ้ยเอาลุงว่าไง Hey, I heard you crazy fools really did it. You bought tickets to support both fighters, didn't ya? Well, did anything happen? Well, the next day we received a mysterious package, but we still haven't made any sense of the contents. So it is real. You didn't become cursed or anything like that, did ya? Are you both still okay? Wait. Are you sure that it's still you controlling your bodies right now? เฮ้ย อะไรพูดอะไร Paimon's not sure. What do you think, Traveler? Is Paimon still Paimon? ไม่จะเธออะไรถามออกมา Oh, okay. Well, that's good. อะไรมันก็อะไรขนาดนั้นวะ Yeah, you two don't seem to have changed at all. But I wouldn't let your guard down just yet. Still, I didn't expect you would actually do it. You'd actually throw away coupons like that just to satisfy your curiosity? Even if we bought tickets like everybody else, it's not like we could hope to earn any coupons. When it comes to things like this, it's always the organizer who makes the real profits. Hey, just what are you trying to imply? The Pancration Ring is an honest business, and we really don't make much from selling tickets. We make so little that even the current tournaments can only be held thanks to funding from the producer of Fanta. Oh,
Oh, so it's the company that manufactures Fanta sponsoring the events? โอ้หรอ I thought all of this was thanks to the Duke's support. Let's just say it's a mutually beneficial arrangement. They reached out to us first, hoping to promote Fanta products in the fortress of Meropide. ก็คือสปอนเซอร์เดี๋ยวนะเดี๋ยวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มึงว่านี่คืออยากจะทำเกลือแร่เหรอหรืออะไรเพราะนี่มันขายในสังเวียนเข้าใจปะเดี๋ยวล่าสุดมีรสชาติดอกซากุระที่แดกแล้วเหมือนกลิ่นหญ้าตัดช่วงฝนไปไม่นานเหม็นเขียวจบเลยเฮียเป็นข้อมูลสำคัญเลยแหละAnyway, you try and take extra good care of yourselves these next few days, you hear? อ้าวโอเคสปอนเซอร์ของการแข่งศึกสังเวียนจากโคลินส์บอกก็คือการแข่งศึกสังเวียนครั้งนี้ได้เงินสนับสนุนของฟอนท่าดูท่าทางบริษัทคงจะมีจุดมุ่งหมายของตัวเองเหมือนกันเป้าหมายด่านครบแล้วไหนวะกูยังไม่เห็นแม่งลงแข่งซะเลยเมื่อไหร่ลงแข่งอ่ะมันยาวเหมือนกันนะมันยาวตรงเดินทางไดอะล็อกอย่างเงี้ยตรงนี้มันออกแบบก็เอื่อยนะตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็เอื่อยพอสมควรนะเนี่ยนี่ขนาดอะไรนะคราวที่แล้วนี่เล่นไปครึ่งของมันแล้วนะคราวที่แล้วนี่ผมรู้สึกว่าครึ่งของมันแล้วนะเนี่ยเฮียยาวเกินมาทานข้าววันนี้เป็นอะไร We ended up here without even thinking about it. Wanna grab something to eat? วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน Alright, but remember that we bought this time with coupons, so let's make better use of it next time. เยอะ Oh, just a regular meal set. Guess Paimon shouldn't get her hopes up. What would you like to do this afternoon? อ้าว ก็นึกว่าจะรีวิวให้ฟังตรวจสอบอิสระตรวจสอบอิสระกันเราไม่มีอ่ะน่าจะไม่มีเบาะแสที่ต้องหาไปส่องสังเวียนมวยดีกว่าส่องโซนการผลิตก่อน After working here so long, we're really starting to get the hang of it. เควสโลก But doing the มึง same เดิน thing มั all น the มาก time can get old ช่วยมี pretty ลิฟต์ตัวเดียวแล้วไป quickly. ทุกชั้นได้ไหม How จริง do you up? เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันลิฟต์มันก็เยอะไปลองดูซิว่ามันมีง่ายไหม Yeah, it's good to kick back. A mysterious box? A bottle of crimson liquid? Paimon still doesn't know what to make of it. Do you have any ideas, Traveler? น่าเสียดายที่มันไม่เกี่ยวกับชาย Really? Then it looks like that part of the investigation led us nowhere. Well, maybe we'll have better luck tomorrow. Good night, Traveler. มีอีกอ่ะรายการดราก้อนไกเดนใกล้จะได้เลยแล้วโอเคเป้าหมายเสร็จ So we've investigated 2 of the hidden rules. Paimon didn't think this prison would have so many weird things going on. We'd better pick up the pace with our investigation, otherwise we'll never get anywhere. จ่ายคูปองสวัสดิการทำงานแล้วไปตรวจสอบกันดีกว่า Yeah, let's skip work for now and put our time to good use. Thank you ที่สกิปให้ ขอบคุณมาก โอ้เยี่ยม กูก็ว่าอยู่เมื่อไรจะแจกเพชรให้กู
ลินนี่กับลินเน็ตนี่ไม่ได้เจอเลยนะเนี่ยหลังจากสำรวจในบ่อแสที่ว่าเนี่ยโดดแม่ง Hey, isn't that Vidoc over there? Huh. อ้าว Is it just Paimon, or are there fewer people than usual here today? อ้าวว่ะคนน้อยนี่หว่า Seeing you at this time must mean you've already saved up a lot of credit coupons. Or at least enough to skip work. แอค3ปูเส้นเรื่องก่อน Seems you're ให้ getting ผู้ into เล่ the นเกม swing ชิน of things around here. กับป้อมปราการเมโลพีค่อยเริ่มของจริงแอค4ค่อยเริ่มของจริงโอ้โหตายละเฮ้ยก็พอได้แบบฟื้นๆ Impressive. Very impressive. So, now can you tell us about the hidden rules you know? If that's what you want to know, I guess you couldn't have come at a better time. Yep. Huh? What do you mean it's a good time? Leonid and those other pesky broke urchins have all gone to work in the production zone. I wouldn't want them listening in without paying up. We get it. Just tell us already. So, you know those pipes that make strange sounds? Don't ever, ever go near them at night. Even if you manage to avoid the guards, you might find something even more terrible there. Something even more terrible? Like what? A group of cannibals. Cannibals? In the fortress of Meripede? Every month, they meet a few times in the dead of night. Rumor has it they might be connected to the people that have disappeared here. But what's even scarier is that they have a special proclivity. Since they have no way to dispose of the leftover remains, they have ways to transform them into other forms and keep them in the fortress forever. Paimon might already know what you mean by other forms. So that's what's going on here. อันที่จริงมันอาจจะไม่เกี่ยวกันก็ได้ Stomach doesn't feel so good. อันที่จริงมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันก็ได้ You two look pretty skeptical. No matter. Learning the truth behind dark secrets isn't ป่าเฮียอะไร necessarily อยู่ชั้นใต้ดิน I've got things to do too. เราอยู่ใต้น้ I suggest ำ you มัน just จะมี act คน like ป่า I ไง never วะ told you anything. แล้วมันต้องกินคนเนี่ยนะ Traveler, can we just trust him on this one? Oh, Paimon doesn't want her blood and flesh entombed here for all eternity. เอางี้นะ ถ้ามึงมีมนุษย์กินคนอยู่ใต้นี้ กูถามเลยนะ มึงจะสร้างไอ้ป้อมปราการเฮี้ยนี่มายังไง ถ้าเกิดมีผู้ถ้าเกิดมีไอ้มนุษย์กินคนที่มาอยู่ในพื้นที่ แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่มนุษย์กินคนที่ว่าเนี่ยได้ยังไง ถ้าเกิดทรัพยากรเรื่องอาหารเรื่องอะไรพวกนี้ มันมาจากด้านบน คือมึงแลกเปลี่ยนเงินตาหรือเฮียอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดมึงมีสวัสดิการอะไรบางอย่างมึงก็ต้องเอาอาหารจากข้างบนมาข้างล่างให้พวกนักโทษกินกัน ไม่ว่าจะดีหรือไม่ว่าจะดีหรือแย่มีได้ยังไงมันจะมีได้ยังไงกลุ่มมนุษย์กินคนเนี่ยคิดว่ากลุ่มมนุษย์กินคนสู้ฉันได้อะ Oh, โคตร so เก่าเลย that's how you see the situation. Huh. You know, Paimon does feel a little better about it now. รู้ไหมป้อมเชี่ยนี่คุณจะแอบออกไปก็ออกไปได้เลยนะ แต่ไม่มีคนออกไปอยู่ดีประหยัดไม่มีคนออกก็ออกไปได้เลย แต่ไม่มีคนออกไปอยู่ดีประหลาดมาก
เดี๋ยว คุณจะบอกว่า เราทุกคนที่อยู่ที่นี่คือมนุษย์กินคนอย่างนั้นเหรอ ทรัพยากร เนื้อ ทรัพยากร เช่นเนื้ออาหาร แต่มันก็ต้องมากับข้าว ฉะนั้นข้าวก็มาจากด้านบน ข้าวมันเป็นทรัพยากรที่มันหมุนเวียนไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มาจากด้านบนจริงไหม เนื้อ มึงจะบอกว่ากูกินเนื้อคนมาตลอดเหรอ แล้วทำไมเนื้อคนต้องเป็นสีม่วง เนื้ออะไร What ไปตรวจสอบกฎลับนี่ When will all the secrets end? Vidok isn't here. But the guys who went to work in the morning are back. Let's go ask them. Just stay away from me. What? What are you saying? You shouldn't go around saying stuff like that. What are you talking about? Listen, you should keep your nose out of other people's business. พูดเรื่องอะไร Their attitude sure is suspicious. Like they're trying to avoid us. มึงพูดเรื่องเฮียอะไรเนี่ย ร้อนตัวโคตรชัดเจน But เลย if they're being so obvious about acting weirdly, do you think they might just be trying to lure us in? Oh, this is all getting way too creepy for Paimon. น่าจะหลอกถามอะไรจากคนพวกนี้ไม่ได้ เพราะเราเริ่มจากมุมอื่นกัน So you mean we still need to investigate some more? ใช่ Okay, if you say so. ลึกลับมากไปแล้ว มึงจะลึกลับมากไปแล้ว มึงจะลึกลับมากไปแล้ว คืออะไร อะไรกล้องจะโดนเด็กสีดัก คืออะไร เล่นเทคเคนอยู่เหรอ ไอ้กล้องอะนะ กล้องเล่นเทคเคนอยู่เหรอเหรอวะเดี๋ยวแป๊บนึงขอไอ้นี่ดิ ขอโดดจอไปหน่อยดิสักครู่นะครับ ไหนวะ ไลฟ์ไปเหรอ กล้องเพิ่งไลฟ์เหรอ อ้าว กูนึกว่ากล้องเปิดไลฟ์ มี follower มาติดต่อ จะซีดากล้อง ใครวะ ไอ้เหี้ยตลกแล้วไอ้สัตว์ โดนลูบคม มาติดต่อซีดากล้อง YouTube ฮะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ YouTube เหรอ YouTube ของกล้องเหรอวะ ไม่ได้เห็นนานมากเลย ไลฟ์อยู่อ่ะไหนเฮียกูไม่เห็นอ่ะแป๊บนึงfollower ไหนวะ อ๋อ เห็นแต่ cover เพลงเนี่ยช่างมันอย่างนี้ต้องเบิ่งไอ้เหี้ยโอ้
10 เพชรเองเหรออีก80 เพชรนะกูอยากได้เพชรแล้วฟิลดิ้งว่าไง Hello, Fielding. What do you want? Criminals like you ought to be working right now. Catch my drift. We just want to ask you a simple question. Have you ever discovered anything odd during your nighttime patrols? Why are you asking about something like that? Whatever happens at night isn't your concern. All you need to worry about is getting enough sleep. Well... ได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืนอะ Right! We've heard it happens a few times every month. Paimon has sensitive ears, so it makes it hard to sleep. Really? I see. But it's not like I'm on duty every night. And now that you mention it, I recall my colleagues talking about something like that before. They say that strange things tend to happen at night on pipe cleaning days. Lots of us don't willingly take those shifts. So, what happens at night on pipe cleaning days? And they just conduct regular cleaning of the fortress's drainage facilities. There are 3 pipe cleaning days per month, and it just so happens that today is one of the scheduled days. You can try to confirm the sounds tonight if you want, and if they're real, then I can report the issue to my superiors for you. Oh, okay. Then we'll keep both ears out tonight. If that's all, then I'll be leaving now. I advise you not to try anything funny, though. Even if I'm not on duty tonight, someone will still be watching you. Don't worry, we don't want any time added to our sentences. Oh, he left. So what do you think about the pipe cleaning days he mentioned? อาจจะเป็นวันที่กลุ่มมนุษย์กินคนเคลื่อนไหว Right, both are a possibility. But Fielding did say that tonight is a cleaning night. ถ้าเรื่องสำรวจโลกก็พอเปิดตัวละครหลายโลอยู่ ก็คิดอยู่ แต่ถ้าเกิดเนื้อเรื่องส่วนนี้จบนะ ผมว่าผมน่าจะไม่ต่อ X4 แต่เดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งผมกล่าวว่าจะรีบกลับมาเล่นให้ไวที่สุดนะ ผมอยากรู้เนื้อเรื่องส่วนที่เหลือมาก บอสฟาร์มขอให้ฟูริน่าก็สู้ง่ายไฮเปอร์บูมพอเหี้ยจบเลยไฮเปอร์บูมหากินเหี้ยคงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปตรวจสอบแล้ว I knew you would say that. Alright, sounds like we'll be up all night tonight then. Paimon just hopes the guards don't catch us. Oh, Paimon's so tired. But we can't sleep yet. They'll be cleaning the pipes tonight, so it's the perfect chance for us to investigate. ถ้าพาวันนี้คงรออีกนานเลย Whatever. Just be sure to wake Paimon if she dozes off. Paimon's worried something might happen if you go alone. เฮ้ยอาการออกขนาดนี้เลยเหรอ Traveler, did you fall asleep already? อาการขนาดนี้เลยล่ะเชี่ยจะรู้จักพลังของมะเฟืองน้อยเกินไปแล้วนีโร่แม่งยืนเต้นอะเฮ้ยวะไอชายว่าไงนี่ไงชายสวมหน้ากากก็น่าจะไอชายเนี่ยแหละที่พูดถึงกันอะโอเคแล้วมันมีบางอย่างกำลังเรียกฉันอยู่ฉันต้องไปมีหีบด้วยมีหีบแปะด้วยโอเคเห็นความฝันของชายอีกแล้ว Oh, it looks
ชายหนีไปทางนี้ Really? So we're finally starting to figure out what actually happened. But what about the cannibals? How do you explain them? เดี๋ยวเราจะรู้เองแหละ Okay, well it's about time for us to get moving. Just be careful to avoid the patrolling guards. ก็คือให้กูสเตลออกไปมาแต่ท่อระบายน้ำในข่าวลือมันไม่ใช่แค่เสียงท่ออย่างเดียวเว้ยมันคือจังหวะที่ผู้ร้ายบางคนมันหลบหนีพอดี Careful. We'll get in trouble if the guards catch us. มันคือจังหวะเดียวที่ผู้ร้ายมันเรียกว่าไงดีอะมันคือจังหวะที่ผู้ร้ายมันเดินหนีเว้ยมันแบบมันหาทางหนีออกไปจากที่นี่พอดีเว้ยจากที่ผมเดานะกูเดินย่องด้านหลังเฮ้แป๊บหนึ่งกูเดินย่องด้านหลัง Careful. We'll get in trouble if the guards catch คืออะไรวะกูเดินย่องด้านหลังมึงเห็นกูเฉยทำไมมึงวางโพสิชันโอเคมันหันหลังใช่สคริปต์มันห่วยอะคืออันนี้สคริปต์ห่วยไปนะคือแทนที่แบบมึงจะให้มึงก็มีระบบสเตลของเกมไม่ใช่เหรอทำไมไม่ดึงมาใช้อ่ะแบบนั้นน่าหนุกกว่าเยอะเลยทำไมรอบนี้ไม่เอาระบบสเตลกลับมาใช้วะไอ้เหี้ยงง I know you. You were the ones we saw. ใช่ You've got guts showing up here. You know who we are, right? You'd better leave now. Ain't nobody coming here to save you. อย่ามาขู่ให้กลัวหน่อย What you say? ข่าวเลยเกี่ยวกับคนลับกับมันต้องกินคนอ่ะ Yeah. So what if they were? If you push us, we can make those rumors a reality at any time. ระบบย่องอยู่ในเควสโลก What's the point of all those rumors anyway? What exactly are you trying to do? เควสหลักไม่ต้อง I don't have to tell you anything. If you turn around, go back to the dormitories and act like you never saw anything, then I'll pretend that you never showed up here. Yeah, scram. Nothing worth seeing here. เหมือนมีบางอย่างกำลังเรียกฉันอยู่ Huh? What did you say? Isn't that exactly what Boss said when he left? Boss? Hey, do you know our boss? ผู้บริหารฟาทูอย่างเซนชัยะ We had no idea our boss was such a big deal. He always kept his identity a secret. So, did he have you come here to find us? Oh, so your child's crew here? Seems like he had no problem fitting in. ฉันสนิทกับเขา We're the only ones who heard him say those words when he left that night. So, unless he somehow told you those exact same words after that... All right. I guess that's proof enough for me. เควสโลกมันใช้คุ้มค่ามากคือระบบมันมีแล้วมันก็ควรจะมีเว้ย ควรจะเอามาใช้ I gave him the business for a while and would always give him a hard time when he first came to the fortress of Maripede. But here in the fortress, the strong will always earn respect. He was working the longest hours and racking up wins in the Pancration Ring. You could always see how amazing he was, even when he was teaching us a lesson. So eventually, we all decided to follow him. But one day, he suddenly told us that he had to find a way to escape this place, no matter the cost. He said it was because he heard that call again. And as his crew, if the boss wants something, then it's our job to get it done. So, we got to work and use the hidden rules that were here to make up and spread the rumor about the cannibal rule. We just wanted to give him a better chance of escaping on a night after the pipes had been cleaned. Oh, thanks to your rumor, nobody would want to come anywhere near here, prisoner or guard. Okay. Wow. It sure is easy to exploit people's fear of the unknown. But has a child already escaped? Why are you all still coming here after pipe cleaning day? Because as far as we know, the pipe he went into isn't actually an exit. It should be a dead end.
It leads to an abandoned factory area, and even if there were a way to escape from there into the sea, we're still way too deep. No one could ever reach the surface alive. But Boss still insisted on going in. It's like he was obsessed about it. So we told him that we'd pretend as if he never existed while he was gone. What? And that if he wanted to come back, he should wait for nighttime on a pipe cleaning day. That way, we could meet him here and help cover the whole thing up. So you come and wait here through the night a few times a month just because of that promise? Yeah, but it's been so long now. We already know in our hearts that he must have managed to escape somehow. Is it also possible that something unfortunate happened to him? Nothing could ever defeat Boss or slow him down. It's one thing we know for sure. Okay. Paimon was just brainstorming possibilities. พาพวกเราไปดูหน่อยได้ไหม All right. Keep quiet and follow us. มาลูกพี่มึงสายบวกอยู่แล้วนี่ The way up from here has been sealed off. It's impossible to get through. Boss left by going down from here. It wasn't full of water at the time. Later, we came back hoping to have a look. That's when we found out it had been completely flooded. It's impossible to navigate unless you're an extremely skilled diver. Do you think Child got trapped by the water? Not likely. We all know that Boss was an incredible swimmer. ฉันรู้จักคนที่ดำน้ำเก่งอยู่คนหนึ่ง Really? Then have him come investigate. Pronto. Just be sure to tell us if you get any news about Boss. It's getting late. We should leave before the guards come this way. Yeah. Oh. We learned a lot about what happened to Child here. Let's get going. ชิบหายละเดี๋ยวนะ นั่นไงกูว่าละ กูว่าละต้องมาหาไอ้เด็กนั่นแน่เลย We finally learned some key information. Seems all of our investigative work has finally started to pay off. When you said you knew a diver, you were talking about Fremine, right? If we ask Linny, he'll definitely have Fremine help us. ใช่แต่เราจะเจอกันได้ที่ไหน Why is Child like this? What was he doing going into the pipes? Not making our jobs easier, that's for sure. Fortunately, though, it seems like it's only a matter of time now before we find out what really happened. Now that we can finally relax, I'm starting to feel super sleepy. Let's try to get some rest while we still can. Nighty-night, traveler! Huh? It's morning already. เดี๋ยวมันจบตรงนี้เหรอ Paimon still needs more sleep. Wait, what? It's time Act 4 here เดี๋ยว Act 4กี่ชั่วโมงนะ Act 4 3 ชั่วโมงเหรอวะใช่ปะที่คุณบอกผมอะ3 ชั่วโมงใช่ปะเฮียโอ้โหเหรอวะเชี่ยเดี๋ยวนะกูเล่นมาเท่าไหร่วะกูเล่นมาเกือบ2 ชั่วโมงใช่ปะตอนเช้าลาดีกว่า Huh? Wait, look over there. Isn't that? It's one of Linny's cards. ไม่ได้ติดต่อเขามานานเหมือนกัน Let Paimon see what's written on it. Maybe you haven't heard, but today is the monthly free day. Everyone has the day off today, which makes it the perfect time to do some investigating. It's been a while since we last talked. Have you been making any progress lately? อ้าวก็ดีดิ Our usual spot in the factory area before lunchtime. I have new information. Ooh, today's our lucky day. We have the day off. ก็ไปคุยกับ3 คนนั้นได้ Lenny's been making progress with his investigation. Wonder what he's discovered. We still have some time before we meet up. เฮ้ยใกล้จริงๆนะเว้ยอยากใกล้แล้วยาวนะไม่เอานะเชี่
หี้ยแม่งเริ่มต่อไอเกมแสงแข่งมึงไม่ให้กูพักเลยเหรอมึงไม่ให้กูพักบ้างเลยเหรอเดี๋ยวอยู่ไหนนะโอเคอยู่ข้างล่างไปโอ้อะไรวะเนี่ย Look, there are some people talking over there. Let's listen in on the conversation. พี่อายุเท่าไหร่ครับ If you ask Hey, me, Gong Tham, those Pua. pompous parasites on the surface act like they're all a bunch of aristocrats. Do any of them give half a hoot about a bunch of dogs like us? ถามเพื่อเฮียอะไร ผมจะโดนถุยตูดพี่ไอ้กล้องจะโดนผู้ชายจีบเว้ย หา พวกกูนั่งขำกันอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย คืออะไรวะ แดร์หลอกที่ผมบิ หลังไม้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  หลังไม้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  โอ้ย หลังไม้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  โอเค ผมด้วยกูช่วยมึงไม่ทันเฮียพูดเรื่องเฮียเลยวะเอามาต่อ Speak for yourself, mate. I'm no dog. Oh, you think you're special or something? If you're here, then you're just a convict like the rest of us. I've heard that even if you're released after serving your sentence, going back to life on the surface ain't any better. Once a criminal, always a criminal. We're marked for life. I don't buy that. Hey, how cool would it be if the whole world was destroyed by a giant flood and everyone had to start over from nothing? What kind of filthy bilgewater you spewing? I have family up there. You best shut your sewer hole with talk like that. Listen, things ain't so great on the surface, but who says that you have to leave? I've heard that you can still stay here and work even after you've served your sentence. Not bad if you ask me. Who wants to live in the ruddy overworld anyway? And what makes you think they'd want to hire someone like you? That's one of the great mysteries of the universe, how someone as useless as you is so confident. Whoa. Sounds like they're really unhappy about the overworld. Speaking of which, Paimon never heard anyone use the words overworld or underworld when we were living up there. Is that only something the inmates down here say? นะโทษไม่พอใจก็เป็นเรื่องปกติอะ That's true. มาเอ้ยเดี๋ยวนะกดรับอะไรอีกรอบอ่ะต้องอะไรเลยขออาหารสวัสดิการชุดหนึ่งขอปฏิเสธอ๋อมันนับวันของเวลาจริงในเกมโอเคตรวจสอบอิสระเฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นสวยชิบหายอ้าวตรงนี้มีอะไร You over there? Yeah, you. Say, do you like playing card games? You know, like Genius Invocation TCG? ฮะมีคนเล่นการ์ดด้วยเหรอ You TCG players are like mint in the wild, literally sprouting up everywhere. Hey, come on now. What's wrong with finding fellow Invocation aficionados? Anyway, care to join me for a game? ไม่มีเรื่องการจัดการอะ All right. No pressure. รู้ได้ไง But ว่า why กูเป็น would เพล you เย be อร์วะ looking for people to play Genius Invocation in a place like this? Don't people usually come here to fight? Whether you're throwing down cards or throwing punches, it's all a competition, isn't it? It's all the same in my eyes. There are lots of card players here in the fortress. When I saw you, I immediately thought, hey, even outsiders from other nations play cards. So I came over to say hi. อยากคุยกันหน่อยไหม Sure. Great! So
Since you've been here longer than us, you need to flex your seniority a little bit, right? Maybe you could start by telling us newcomers some stories about this place. I thought you would have already heard everything by now. All right, then. Did you have anything specific in mind? Or do you want me to just pick a topic? Why don't you pick? We'll let you know if we've heard it already. All right. Have you heard any strange rumors since you've arrived? เคยแล้ว Then did you know that there are some people who are always gossiping over in the corner? ยังไม่รู้ There are two guys who are always skulking around in the corners of corridors gossiping. The bigger guy is Quisto, and the skinny one is Lavaroon. People call them the Bombshell Bros. I never really found their gossip very mind-blowing. It's pretty much just the same stuff that I hear about when I'm at work every day. If you're interested, you can go talk with them. They tend to talk a lot of nonsense, but they aren't exactly bad. Good to know. Do you have anything else to tell us? Let me think. Sounds like you want to hear something a little more tantalizing. Oh, did you know that the Duke was also a convict in the fortress of Meripede before? Huh? Wait, are you serious? That's right. The Duke was an inmate just like you and me. Seems he was exiled here for committing some crime. Who knows how he ended up rising up to become the warden, though. What? To go from an ordinary inmate to becoming the manager of the whole place? I'm not gonna lie, I kinda respect that. จะว่าไปคุณรู้เรื่องเขตห่วงห้ามไหม A forbidden zone? Sounds like something that someone just made up. I've never heard of that. Where did you hear about it? It's just a rumor we've been hearing, but no worries if you've never heard of it. Do you have anything else you can tell us? Anything else? Not that I can think of, but I'll be sure to tell you anything interesting I hear next time. You'll have to play a game of Genius Invocation with me first, though. สัตว์ กูต้องมาเล่นการ์ดกับมึงอีก โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เอา ไปแล้ว What? What? Oh. Oh, really? ใช่แล้วลืมสนิทเลยว่ามี77ไม่ใช่77ดินี่78แล้ว78ยังไม่ออกพระเจ้าช่วยโอ้โหกูจะมิดพิตตี้แล้วไอ้เหี้ยกูจะมีเดียมพิตตี้แล้วชิบหายกูไม่อยากซ้อมพิตตี้ช่วยออกให้กูหน่อยเฮ้ย It's not a faucet. Hey, who are you two? Why'd you come over all of a sudden? Oh, sorry for eavesdropping. Sounds like you were talking about something private. เงาจากต่างโลกบอสนั่นตัวใหม่ใน X5 What's the matter? They're just looking to join in on our fun, that's all. Hey, don't pretend like it's okay for them to just interrupt us like that. Fine. You're lucky we don't mind extroverts that much. พี่ชายสองคนเป็นคนดีจัง You hear that, Quisto? What nice. อ๋อพวกมึง Your เองเหรอ expressions tell me you're looking to hear some juicy info, am I right? But before that, it just so happens that I know you two. Really? Are we that famous? รู้จักกูแท้ๆทำเป็นเกลียดใส่ How often does anyone get a personal tour led by His Grace himself? Practically everyone was talking about it. Word has it that you also caused quite the kerfuffle.
ไอ้เหี้ยส่งซาวโคตรเป็นได้ข่าวพวกเธอก็ทำผิดมาเหมือนกันเนี่ยกูกินของเส้นไหว้พระเจ้ากูกินของเส้นไหว้พระเจ้าไอ้เหี้ยผิดพลาดนิดหน่อยเหรอฟังเปล่ากูกินของเส้นไหว้พระเจ้ามา A little mistake, huh? ล้อยาวๆไอ้เหี้ย You see, people with a good attitude can join our group anytime, unlike some of the others. พูดแค่ก็คำ I'm Quisto, and this is Lavaroon. People usually call us the Bombshell Bros, but don't worry, we're not playing with bombs or anything. It's just that our information is always so explosive, and we blow minds on the regular. So, you two really like to gossip? You sure know how to embellish. No. You don't get it. Knowing intelligence will make things better for you here. For example, knowing who's working with whom, who has the latest rumors, who's not getting along. Wouldn't you like to know all that? บอกพวกเราด้วยได้โปรด Whoa, all this info's worth something, you know? You should prove you're worthy of it. I don't mind him. Quisto's always this way. Just play nice and say something to massage his ego. The welfare meals. Talk about the welfare meals. ไอ้สัตว์ช่วงนี้เพิ่งได้กินอาหารสวัสดิการที่สุดยอดมา Right. That meal we had yesterday was super delicious. Paimon can still taste it whenever she closes her eyes. Is that so? To tell you the truth, I've been helping out with making those welfare meals. I've been working as a kitchen assistant for about a month and a half now. Oh, so you're the one who made those delicious steaks. Amazing. You could be a professional chef. You ไผ่มอน are มึงนี่แม่ง correct. I am a true กิกะ professional. ชัดสัตว์ In fact, I even went to culinary school. But enough about that. Since you like my cooking, I guess that means we share similar tastes. Listen carefully. This little bombshell will help you learn what's really going on here in the fortress. Oh, okay. Listen, kids. The power structure within the fortress is quite complicated. The overworlders couldn't care less about us down here. We're basically dogs to them. You've already met the one person here you should never cross, the Duke, Risley. He knows more than you think. And if he doesn't care about something, then he often doesn't bother dealing with it. Those who have the Duke's attention get all kinds of special perks, even better treatment in the infirmary. I know who you mean. It's that Jurier character, right? I don't think there's anything useful about him at all. Why does he visit the infirmary practically every day? Is it normal for anyone to be going in and out of there so often? If you ask me, he's just faking it to get out of work. But did you know that Jurier was a talented researcher from the Fontaine Research Institute before he came here? There's no denying that. I don't care if he was a researcher that could turn dirt into Mora. Once you're in the fortress of Meripede, you're just another inmate like everybody else. Julio. Speaking of which, the last time I saw him, he was passing by in the corridor with Lorvine. I also heard they started arguing in the library and got into a fight, right? Guess that's just how terrible of a guy he is. You mean he hit a woman? Wow, I never imagined he was that bad. But that Lorvine's also quite the odd one, you know? She's always gabbing away, got into a fight with a man, and she also got sent to the infirmary. Yeah. Come to think of it, I always see her going to the sick bay every couple of days, too. เหี้ยเถื่อนจังวะ Wait a second. You don't think? Do you think could it be that they're secretly meeting there to go on dates? But it's really hard to imagine. After all, I do remember seeing Lorvine beat Jurier to a pulp that one time. And we might be overthinking things. จูเลโอยังเคยมีปากเสียงกันผู้หญิงคิดว่าโลวีนก็เข้าออกพยาบาลบ่อยๆ
จำไว้ Okay, we've talked to just about everyone, and it's about time for us to go meet Linny. Is it really all right for us to talk about people behind their backs like this? That's just how it goes. Good gossip is still gossip. Yeah, I guess you're right. But wait, we're not just gossiping. This is legit information we're discussing here, right? Okay. แม่มีเหตุการณ์แบบนี้ด้วยเตะต่อยผู้หญิงอัดน่วมเข้าโรงพยาบาลไม่น่าเชื่อจะมีเรื่องแบบนี้แต่น้อยก็ไม่ได้เห็นภาพนะครับผมมันแค่เล่าให้ฟังเซนเซอร์เป็นการเซนเซอร์ที่ฉลาดมากมันก็มีนะ นักโทษหญิงอยากซัดหน้าผู้ชายก็มีบ่อย สุดท้ายแม่งเดทกันเฮียคู่กัดแล้วเฮียอ้าวไหนอ๋อโอเคพี่น้องสวัสดีครับให้กูขึ้นลิฟต์อีกไอ้เหี้ยคือการเดินทางมึงลำบากไปไหนวะไอ้เหี้ยการเดินทางแม่งลำบากแบบลำบากเกินความจำเป็นอะสำหรับผมอะได้ฟรีหน้ายังพี่หรือยังไม่เปิดยังเนี่ยส่งไปกี่โลแล้ววะกูส่งไป77 โลตอนนี้เหลือ3เฮ้ย2 โลเหลือ2 โลอ๋อถามพี่น้องโหไปยืนเลยตรงนั้นมานะฮะไงมาคุยกันหน่อย Look in your eyes. You found something? นิดหน่อยแหละ Hey, this is no time to be modest. Just tell him we found a boatload of information. เฮ้ยใจเย็นดิกูจะพูด As expected of the legendary duo, you have my full and undivided attention. ของคุณน่ะรู้แล้วเหลือ2 โล I'd have never guessed that myself. The rumors swirling about this place are unreliable after all, and Master Child probably went missing because he found a way out. He is a harbinger after all. I suppose he's much more resourceful than I initially gave him credit for. Unfortunately, this isn't enough for our final report to Father. We need to find out Master Child's exact whereabouts. Father told me that even though Master Child said he was going to Fontaine for a vacation, he actually had some personal reasons. His agenda might be linked to his disappearance. เคยได้ยินท่านพ่อบอกว่าท่านชายเหมือนจะอยู่ในช่วงพักร้อนวันหยุดแต่เขามีแผนของตัวเองเหมือนกันการหายไปครั้งนี้พูดยากมากเกี่ยวกับจุดประสงค์ของตัวเองหรือเปล่าเรื่องด่วนตอนนี้คือไล่ตามเขาให้ทันเนี่ยแหละ His escape route is already flooded, so we'll have to task someone with professional diving skills to chase after him. Well, when you put it that way, it's obvious that only Fremine would be up to the task. Bingo! Is he around? He's working today. Coming here as a group would have attracted too much attention. I'll talk to him about it later. ฝากด้วย It's the least I can do. We're all in this together, so it's only fair for us to fulfill our end of the bargain. Honestly, I'm far more impressed by you guys managing to collect all this information right under Risley's watchful eyes.
Collecting information has always been our strong point. Now, let me think. To find out more information, Fremine will have to retrace Master Child's original route. And if he's to do that, he'll have to set out on the next pipe cleaning day at the earliest. That's 6 days from now. And after that, he'll probably take another 2 or 3 days to return. You can even estimate how long it'll take for him to get back? We've been working together for a long time. We know each other's capabilities like the backs of our hands. Traveler, what say you to meeting here 9 days from now? We'll be able to pick up Fremine while we're at it, too. Okay. Oh, and there's just one last thing we'd like your help with. Though we can just sit back and wait for Fremine's report on Master Child's whereabouts, we still need to make more progress on the investigation of the Forbidden Zone. เป็นไงบ้างอ่ะ Fremine's no master of disguise. Lynette's still working on getting intel from the other areas, and I'll need to spend some time helping Fremine prepare for his diving mission. So, you are the only ones we can count on. What do you want us to do? Will it be hard? Well, I won't call it easy per se, but I think you'll be able to pull it off. Listen carefully. You'll need to find an excuse to get into the infirmary and investigate the room and environs. You've mentioned several sketchy-looking people always meeting at the infirmary earlier, so it probably has something to do with the secret we're hoping to uncover. You've already met the head nurse, so she'll be less suspicious of you. Investigate the internal structure of the infirmary and any active dealings within, and pass those on to me alongside anything else you're able to เริ่ม discover. แผนการ But also, there's no need to take risks. Don't forget, safety always comes first. เตือนอย่างนี้เห็นฉันเป็นมือสมัครเล่นเหรอ No, when it comes to intelligence gathering, I'd never consider you to be an amateur. Didn't you say it yourself? It's always been your strong suit. I'll believe anything as long as it comes from you. So, please prove your prowess to me once again. All right, then we'll head out as soon as we finish our prep. Let's go our separate ways for now then. Don't forget, we meet here again in 9 days. Stay... เอ้า แซงทำไมเดินเลย อ๋อ เข้าห้องพยาบาลใช่ไหม Hey, stay here for now. Paimon will take a peek. There seem to be several people inside. ลองฟังดิว่าเขาพูดอะไรกันอยู่ It's not impossible. It's a bit hard to understand them from here, so why don't we just try to talk to them in person? Let's go as soon as you're ready. Oh. เอาแล้วทำอะไรวะน่ะ Someone, please help! She's sick! ทำอะไรอ่ะ Whoa, are you okay? แป๊บนึง คือทำให้ตัวเองป่วยอย่างเงี้ยเหรอ Little one, there's no need to panic. Take a deep breath before you begin. The traveler started complaining of a stomachache, and then nausea, and then collapsed onto the ground. Paimon doesn't know what to do. Freezing limbs, twitching fingers, and pale complexion. Could it be poison? แป๊บนึง คือผสมอะไรขึ้นไปแล้วกินวะ Let me take a look. Please lie down over here. ปวดท้อง กินเหี้ยอะไรวะ Get you to the bed safely. Here, hold on to my shoulder and walk slowly. ขึ้นมาบนไหล่ตัวเล็กกระติ้วเดียวขึ้นมาบนไหล่ฉัน ตัวเล็กกระติ้วเดียวเหี้ยน่ารักสัตว์ขอบคุณนะโทษที Don't apologize. You're sick after จำฟอนต้า all. สีเลือดได้ไหม Now, please relax. I กลิ่น just มัน got แย่ to เหร do อ a preliminary checkup on you. กลิ่นมันแย่เหรอตกลง อ๋อ
has confirmed that she's not in any mortal danger. That's our worst fear out of the way. Eh? Oh, that's good. But I'll continue my diagnosis of the patient now. Please, relax and take a deep breath. Don't sense serious damage to your organs either. Does it hurt when I press here? Okay. And here? เจ็บนิดหน่อย Huh? But based on my initial checkup, there shouldn't be a problem here. How strange. สีหน้าเกินเบอร์แล้วเนี่ย What about here? Does this hurt? โอเคไม่ค่อยเจ็บ Oh. I understand. So that's what it is. I think you just ate something that disagreed with you. That's all. Nothing too serious. Outside of a pretty bad stomachache when it decides to act up. So that's what it is. Thank goodness it's not anything more serious. And there have been other inmates complaining about the food recently. I'll inform our head chef, Mr. Wolsey, of this problem as soon as possible. ไม่ไอ้วอสลี่ก็ไม่แคร์กูเนื้อสีม่วงๆคือเฮียอะไรก็รู้แม่งบอกเนื้อปกติไอ้สัตว์มึงไปรายงานมันก็ช่วยกูไม่ได้ Congratulations. The health risk is incredibly low, so you should recover within a couple days. Why don't you take a rest here while I go get some medicine for you? 2 วันเลย Miss Levine, I'll have to trouble you to help me look after this new patient while I'm gone. Very well. 2 วันเลยเฮียคือมันแย่ถึงขั้นแบบดื่มไม่ได้ขนาดนั้นเลยโลวีน Hello. So how are you feeling now? เดี๋ยวมึงเนี่ยนะเดี๋ยวนะมึงกับไอ้คนข้างๆนี่คือมึง2 คนนี่นะคือนักโทษที่อัดกันอะมึงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนะมึงเนี่ยนะไปต่อยเขาก่อนโอ้หน้าตามึงไม่นักเลงเลยนะWhat the fuck เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยข้างๆมือจะสังเกตเขามองมาที่ฉันอยู่Her stomach aches really bad. She was stumbling about the whole way here, so Paimon's really worried. If Miss Sijuin says it's not a serious problem, then there's no need to worry. She's the best medic we've got down here. แป๊บนึงนะคนอย่างมึงอะนะมึงเนี่ยนะไปต่อยกับไอ้ผู้ชายคนข้างๆเนี่ย It also looks like she's the only medic you've got down here. ปั้นโมเดลไม่นักเลงเลยเหมือนไม่ใช่นักโทษอะเหมือนไม่ใช่คือมันน่าจะพ้นโทษแล้วล่ะแต่มึงแบบมึงเนี่ยนะ Well, that's true. จูริโอฮะเนื้อเรื่องเป็นไงเนื้อเรื่องไอจูริโอกับไอคนชื่อฟอร์ลีนอ่ะไอคนชื่อฟอร์ลีนเมื่อกี้คือมันมีเนื้อเรื่องข่าวลือมาว่าไอตัวฟอร์ลีนเนี่ยต่อยไอ้นี่ต่อยไอผู้ชายคนนี้แล้วเรียกว่าไงดีอ่ะคือเรื่องมันบานปลายเนาะแล้วแบบเอาง่ายๆคือไอเนี่ยต่อยจนล้มเลยไอตัวผู้ชายอ่ะต่อยจนล้มเลยแล้วพอไปมาปุ๊บอ้าวมึงแคร์เขามึงเป็นห่วงเขาแล้วไอ้2 คนนี้กลายเป็นแฟนกันเฉยเลยเมื่อความเห็นไม่ตรงกันแม่งต่อยกันเลย What do you mean that's true? That's really misrepresenting the situation. Of course I can't speak for the whole fortress, but it's not like everyone imprisoned here is useless, you know? Though they may have committed crimes and gotten locked up here as a result, they still know a thing or two about medicine, and they help Miss Sishuin take care of the sick and injured.
Yeah, you're right. But did you have to lecture me about it in front of another patient? Aren't you a patient too? Where did all your energy come from? That's correct. Sorry, I got a bit ahead of myself. Are you two also sick? We've been sick a while. I come back every once in a while for checkups and to pick up the medicines Miss Siegeween prescribes for us. That's just the nature of chronic illnesses. As for her, you could say she fancies herself as Miss Siegeween's capable helper because she learned a bit of medical knowledge ages ago. Please watch your mouth, Mr. Jurier. Don't forget that you are the primary reason I have frequent heart palpitations. ใจสั่นบ่อยๆเดี๋ยวหน้าการมึงเหรอหน้าการมึงเหรอมึงแอบชอบเขาหรือเปล่าโอเคโอเคสรุปว่า2คนนี้มันยังไม่คบกันโอเคแต่หลายๆคนน่าจะเข้าใจผิดแล้วก็ไอจูริโออะไรของมันเนี่ยไอตัวผู้ชายเนี่ยหลังจากที่ไอผู้หญิงเนี่ยมันนอนโรงพยาบาลมันไปเฝ้ามันทุกวันเลยโอเคสรุปว่าต่างคนต่างชอบกันแต่แม่งยังไม่สารภาพกันก็ไอ้เหี้ยโอ้คู่กัดกันโอเคถ้าถามผมแอค5จบดีมากอย่าพึ่งทีตอนนี้แอค4อยู่ใจเย็นดูย่ำแย่พอสมควรแค่บังเอิญเอายามาที่ห้องพยาบาลเหมือนกันสมมติว่าตัด2คนนี้ออกไปก่อนในห้องพยาบาลคงไม่มีจุดสงสัยอะไรอีกเพราะโต๊ะแฟ้มเวชแล้วHey! There's no need to fight! Everyone will be released someday, so there's no need to argue over silly things like this! But... Release. It's way too early for us to even think about that. And who the heck knows if we'd even be able to continue our previous lives? โอเคมีแผนกั้นเหมือนห้องลับเดี๋ยวนะสาเหตุที่คนหายไป Please allow me to end this boring and useless conversation. Oh, and Mr. Jurier, I don't want to see your face here again anytime soon. And same to you, Miss Lorvine. Anyway, that was more than enough rest for me, so I'm going to get out of this excessively noisy place. See you later, everyone. He just slowly walked off like that? That's just what he's like. I'm sorry you had to see all of that. I'm Lorvine, and that's... Well, his name is Jurier, but I hope you'll never have cause to remember his name. You really can't stand him, huh? I mean, can you blame me? Who would like someone who is as arrogant and obsessed with weird research topics as he is? But there's no need to keep dwelling on him. I'll accompany you two for a while. Miss Siegeween should be back soon, and I'm sure you'll feel better as soon as you've had some of her medicine. ซึนทั้งคู่แม่งซึนเตเล็กกันทั้งคู่ไอชิบหายมองแต่ดาวปูโตยังรู้ว่ามึงมาเดทกันไอเป็ดเพลงมันมากบอสใหม่ No, it's nothing. I'm back. Did you rest like you promised? เชี่ยยังไม่ได้หลับ Thank you for getting our medicine, Miss Siegeween. ฟังไอ้2คนนี้ทะเลาะกันจนกูไม่นอนเลย I trust that nobody got up to walk around. Good. Here, this should be 2 days worth of medicine for you. Take 1 pill now, and then continue your bed rest. Okay. Miss Lorvine, I left in a bit of a hurry just now. Do you still remember if we discussed the color of the pill that you should be taking today? I remember. You said it should be yellow. Yellow, huh? I understand. These are yours. Please, make sure to go to bed early after taking them tonight.
you'll benefit from a good night's sleep. All right, then I'll also be on my way now. I hope you feel better soon too. ครับ See ya! I'm going to fill out your medical record now. You're widely known as the Traveler, right? I just want to double-check a few details, if that's all right with you. Yeah. Those two made quite the commotion just now, so why don't we let the Traveler rest? Paimon can answer the questions instead. So her primary symptoms are abdominal pain with secondary symptoms of nausea. Is there anything else? That's it. All right then. ง่ายๆอย่างนี้ Is เลย there anything we should know besides to take the meds? No, her base constitution is quite good, so I'm sure she'll recover quite quickly after taking the medicine. Please make sure to stick to bland or less stimulating foods, and don't stay up too late at night. Got it. Paimon will hold the Traveler to that for sure. Oh, you're going to take a nap already? Okay then, you get some rest. We've been to lots of places together. She may look a bit under the weather now, but she's actually super strong. So you're the best of companions. Well, don't worry, she'll recover soon. อืม You're awake. How do you feel? You slept for a really long time, but we never left. ใช่เหรอ ดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณ Well, now you can go back without a worry in the world. Remember to take the meds regularly, and don't forget bland foods. กินอาหารรสอ่อนที่นี่มีอาหารรสชาติอื่นด้วยเหรอ คำถามคือที่นี่มีอาหารรสชาติอื่นด้วยเหรอครับ กูขับนี่ กูขับนี่มันน่าคนลุกก็เดินไปช่วย With an upset stomach lately. I'll need to address that. มีคนไม่สบายช่วงท้องอยู่บ่อยๆ ไม่สบายช่วงท้องบ่อยๆ ว้าเฮ้ย มีไอ้นี่ไหมมีวาร์ปไหมควยไม่มีให้กูวาร์ปอยู่ดี ไอสัตว์เดินทางอย่างไกลอะไรเงี้ยอ๋อ โอเค ห้องพยาบาลกับห้องเราอยู่ใกล้กัน อ่ะ โอเค ยังดีไป โห นึกสภาพดิ แล้วถ้าเกิดเราปวดท้องตั้งแต่ร้านอาหารเนี่ย เราต้องขึ้นลิฟต์มา แล้วแบบ โอ้ หมอครับ ช่วยผมด้วย ป่านนี้มึงไม่ขี้แตกอ่ะมา You really are something. To be able to fall asleep like that and even sleep talk the entire time, you scared Paimon half to death. ละเมอ ไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ควรใช่ไหม No, but you kept mumbling things along the lines of, Pyron, go take my grilled fish and put down the Adeptus Temptation now. Paimon talked with Sigewin the entire time you were asleep. She seems like she's just a sincere nurse, and Paimon didn't notice anything unusual in the room. Are you sure we're not going off track with the infirmary? ไม่มีอย่างนั้นเหรอ ทำไมรู้สึกว่ามีจุดทำไมอ่ะ วันนั้นกำลังคุยเรื่องยาจริงเหรอ อีกอย่างรอวินกับจูดิโอทะเลาะกันแบบนั้นประจำหรือแสดงข้อละครให้พวกเขาเห็นไพมอนคืออย่างนี้นะ Whoa, you really are super thorough. All those tiny little suspicious things that Paimon didn't even pick up on. We've got to give the info to Linny. คีย์เวิร์ดสำคัญเขียนใส่ในกระดาษ คือนี้ชัด กูไม่เลิกจะมาเล่า อ๋อ
สมูทแอสซิลไอ้เหี้ยส่งกระดาษระหว่างเดินผ่านเนี่ยลีเน่เดินผ่านมาตัวผมนะเดินมาเอาไปเฮ้ยเอาไปสมูทแอสซิลลีเน่ไม่แสดงสีหน้าอยู่แล้วเข้าใจ9 วันถัดไปใช่ไหมว่ามามันพยายามส่งโพยข้อสอบให้เพื่อนที่กำลังสอบอยู่โอ้ยไอ้เหี้ย Did you two run into any trouble over the past few days? No, we just worked our shifts according to the schedule. Nothing weird happened. That's good. That means you didn't raise any suspicions when you infiltrated the infirmary. We've taken a look at the slip you've sent. Fremine successfully left the grounds via the pipes 2 days ago, and as of last night, Lynette has also infiltrated the infirmary after faking an illness. Wait, why is she getting involved as well? You already went above and beyond when you scoped out the infirmary. To put it more bluntly, even if we were to view that as something you did in exchange for Fremine's help, you've already done more than enough. Infiltrating a guarded stronghold is a different kind of job from a one-off investigation. We want to avoid using the same faces over and over and reduce the amount of suspicion that will fall on any given person. Lynette also felt like you have already taken the first step for us, so she should be the one to finish the job. So that's what Lynette thinks. Oh, Paimon hopes everything's going well for her. เต็มใจที่ช่วย Perhaps that's true. You are both very good people, and we've come to appreciate that more than anyone else. Unfortunately, there's still one thing that could get between us, lest you've forgotten. The matter of our respective loyalties. You've mentioned before that you've had some run-ins with the Fatui. I can understand that feeling, so I assume you're just helping us out of the kindness of your hearts? Well, everyone could use some more friends. We'll be counting on you to help us in the future, too. Since I see you as friends, then it's even more important for us to protect you from any peril. Fremine and Lynette feel the same way. เข้าใจ Glad to hear it. Then, let's go check on Lynette before Fremine returns. If everything went well, then she should be wrapping up her investigation right about now. Is now really a good time to go over? According to my observations, Sijuin always spends around half an hour away from the infirmary right before lunch. Lynette knows this as well, so this should be a good time to meet up with her. ก็เคยได้ยินเรื่องนั้นมาก่อน Also, I'm her brother, remember? It's only natural for an older brother to care about his younger sister's well-being. Okay, then let's head over right away. แอบไปห้องโรงพยาบาลโอเคแต่มีคนอยู่ด้านหน้าเป็นไรปะวะไม่ใช่ตอนกลางคืนเนาะตอนไหนแล้วเนี่ย Lynette should be here right now. Huh. ทำไมต้องมีเพลงทำไมมีเพลงขนลุกแบบนี้วะ As expected, Sijuin isn't here, but why isn't Lynette here? เจอเบาะแสหรือเปล่า No, Lynette rarely deviates from the plan. We agreed that if she were to make changes on the fly, she'd find a way to let me know. Unless... Let's see if there are any clues around here. We can look while we wait for her. Who knows? Maybe she'll be back soon. Okay. PTSD ทำงานฮะยอมรับนะว่าเควสนาซิสคูสนาซิสเซนคีนาซิสเคนเซคูสแม่งจบได้แบบโอเค
กิดอะไรขึ้น There are some books here and a few files. They all look like medical records. Advanced nursing, how to raise the spirit of your patients, a quick guide to the psychology of emotions, and the meaning of laughter. These sure are some interesting books. Who knew Sijuin would be interested in these kinds of things? She even has books on understanding people's motivations and feelings. Is it because she's a Melusine? Or does she have a need to understand her patient's emotional state? Seems quite normal to me. These are skills that would come in handy for a nurse from time to time. None of the beds have any signs of having been slept in, except that one over there. That's the one Lynette must have used, right? You said she was pretending to be sick. She would have said her migraine was having a particularly bad flare-up. Generally speaking, the head nurse would then ask her to lie down and rest, while she left to retrieve the medication. Which means either the head nurse didn't return the entire time from when Lynette laid down up until she left the bed, or the nurse intentionally left it this way. ลาไม่ดีละลินเน่มีอาการ PTSD หากคุณจำได้ที่เจ้าตัวบอกว่าแอค1เรื่องน้องสาวว่ะตอนนั้นมันเป็นยังไงนะคือไอ้ที่เหตุการณ์น้องสาวนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นเชี่ย This is it! We saw it before! Wait, this thing? It doesn't look like it's been disguised that well. The space behind it is empty. From its size, I don't think it's an entrance that is meant to be taken apart. There's probably a mechanism around here somewhere. Could Lynette have tried to get inside? But if that's the case, she would have contacted me for sure. Let's look around here for some more clues. Don't panic, just take another look. บอกตามตรงนะตรงเนี้ยผมว่า X4 โอเคขึ้น X4 โอเคขึ้นมีอะไรน่าสนใจเยอะขึ้นเดินทางไม่บ่อย X3 เดินทางบ่อยและเดินทางลำบากมากแล้วเนื้อเรื่องนี่คือผมรู้สึกว่ามันออกน้ำไปหน่อยออกน้ำเยอะไปหน่อยแค่นั้นเองลองดูหน่อยเถอะมีเบาะแสอื่นไหมอย่าเพิ่งตื่นตระหนกลองดูก่อนกลัวสิท่าHey, you guys, there's a slip of paper over here. โอเคแป๊บนึงนะน้องโดนลักพาตัวไปขายให้คนรวยและรอบนี้ไม่ต่างกันเลย PTSD แล้วพอดีเมืองฟอนเทนแห่งน้ำ A slip of paper. โน้ตอ่ะ It's right over here, and there's a bunch written on it too. It reads, out of respect for your usual practices, I'll use a piece of paper or card as the medium to pass on my message. You may consider this as me giving you my best regards. This is... Is that all? พี่อีกด้านล่ะ The back. This is... Show me, now! ขอดูหน่อย That look on your face. Paimon's reading it now. Would you care to guess where Miss Lynette of the Fatui could be right now? No. Could she have... Is she already... Wriothesley. Did he deliberately leave the infirmary unguarded to use it as bait? Wait, you mean he was aware of our goals from the very beginning? But why? We didn't run into any trouble last time, and he also never reached out to us since. ทำไมเขาเลือกที่จะลงมือในครั้งที่2อ่ะ Yes, that is a crucial question. Wriothesley, he doesn't do anything without a clear goal or reason. So this means he had no concerns about your activities from the very beginning.
You're not from the same camp as us. You were sent down here by Nervulet, so you have no conflict of interest with Risley. We're a completely different story, though. ทำไมเขาไม่ลงมือกับ I'd นาย like to know that too. Why did he only go after her? Don't panic. Just think everything over. I have to stay calm. This is not like what happened last time. The situation's different now. เดี๋ยวนะ หรือจะบอกว่าไอ้คนรวยที่ลินเน็กกำลังโดนไปขายคือเวสลีย์อ่ะเนื้อเรื่องมีแต่น้ำไม่แปลหรอก Wait, โอ้ยใจเย็น ไม่ใช่ Wait, but that means the fact that Fremine was able to leave the grounds. Could Risley have let him go as well? What does he gain by letting Fremine leave like that? เข้าใจแล้ว เขาตั้งใจทำให้ลินเน็กกับเฟอร์เมทหายไป So he's challenging me and trying to provoke me, I'm sure of it. We never should have sent out Fremine. We had to go through all that trouble to find an opening to sneak him around the guards and into the pipe, and we even thought luck was on our side. If Risley let him leave on purpose, then he's probably in a terrible spot now as well. Lenny's getting more and more panicked. We have to calm him down. เลยนี่ใจเย็นก่อน Don't be like ใจเย็น this, ลงก่อน Lenny. Fremine wouldn't have left if we hadn't told you about Child. That was our fault. No. I'm the leader of this operation, and I'm the one responsible for this team. I was the one who failed to protect them. I'll go talk to Risley. Hey, don't be reckless! Traveler, please talk some sense into him. I simply cannot allow Lynette to be abducted again. I have to go. I'll find a way to get them back. แป๊บนึงนะก็เฟอร์มิเนตก็ He's rushed out the door. After him. เฟอร์มิเนตก็ออกไปแล้วใช่ปะRight. I feel like we still have some room to make changes on these details. It's not impossible, but it'll require extensive testing. testing Is that so? Very well. Then please be mindful of the time. testing Is someone? Pack everything up. เก็บของ Whoever's outside is eavesdropping. They'll probably come in once we stop talking. แสดงว่าได้ยินเสียงไพมอนตั้งแต่แรกแล้ว ได้ยินเสียงพวกเราตั้งแต่แรกแล้วที่เราเดินมาเฮียแม่งหูไว หูไวด้วย โอ้ไม่ทันเว้ย Are you okay? These two. As expected, they've already found this place. Oh, they are quite sharp. What a delightful turn of events. I like smart people, but I also like playing dumb. I like the feeling of being trusted. Oh my! What's wrong, little one? There's no need to panic. Take a deep breath before you begin. Hmm. ไว้ใจใครไม่ได้เลยใช่ไหมไว้ใจใครไม่ได้เราไว้ใจใครไม่ได้เลยเมืองแห่งการแสดงใช่ไว้ใจใครไม่ได้
ไว้ใจใครไม่ได้กูไว้ใจใครไม่ได้แล้วกูไว้ใจใครไม่ได้แล้วอ๋อโอเคไม่ได้ใส่กระสุนไว้กูไว้ใจใครไม่ได้แล้วไว้ใจใครไม่ได้แล้วไว้ใจใครไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไว้ใจใครไม่ได้ไว้ใจใครไม่ได้เลยไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูดีแท็กทีฟโหมดแป๊บนึงBeing able to read human expressions is quite the useful skill. Lenny, wait! It's no use. We have to catch up to him. He's already out of sight. How is he so fast? Let's go head him off at Risley's office. Fuckไม่ใช่ล่างบีสเว้ยดีแท็กทีฟโหมดตอนเนี้ยมึงว่ามาไอสัตว์ไว้ใจใครได้สักคนบ้าง Come out and face me, Risley! Aren't we at an administrative office space? Why don't you at least try to follow even a couple rules from the fortress's indoor management regulations? What did you do to my sister? I ran into the young miss at the infirmary. I'd heard that she was suffering from quite the migraine, so I decided to invite her over for a cup of tea. I do have some teas in my collection that can work wonders against such an illness. Stop joking around! Where did you take my siblings? I have also heard that your performances are quite the spectacle. Miss Lynette would sometimes enter a box filled with water, only to emerge the next second from another place altogether. Maybe she'll appear behind you right now if you were to turn your head. Is he trying to trick me into turning my head? No, he's probably not looking to attack me right now. All of the hostages are in his hands, and he's even in the mood for small talk. That means Lynette is probably still alive. You knew we were investigating the infirmary from the start, so you deliberately aroused the Traveler's suspicions and baited us into continuing our investigation, just so that you'd be able to kidnap Lynette. As for Fremine, no, you probably didn't even interfere with Child's escape. You let him go, so you could purge the Fatui members that we had planted into your ranks. There was no need to do so. The Fortress of Meripede is a pretty pleasant place. Most people enjoy their lives here. The only ones who act differently are those with personal agendas. It was quite easy to identify your colleagues. You removed our original members and spread the news of Child's escape so Father would assign our team to come down and investigate. Fremine has also fallen into your hands, right? If you're oh so omnipotent and so in control, why would you need hostages? One correction. Lynette is in my hands right now, but Fremine is not. He's not? What do you really want? Lenny! Oh, wonderful. Everyone is here, so I'll only need to say this once. Thank you so much for cooperating with me. ทั้งสองคนอยู่ไหน Eager and to the point, I see. Alas, only Miss Lynette is currently having a cup of the fortress's finest tea. Although, as per your original plan, Mr. Fremine should also have returned to the fortress by now. But he has neither shown up within my gates, nor has he been taken into any kind of custody. So, where do you think he may be right now? Wait, you can't mean... You locked him outside in the sea? I closed the fortress's gate to the outside world. That's all. Fremine's a star diver, so he should be fine, right? No, we're still here, so he definitely tried to find a way to come back for us.
so we can't assume he might have made a break for the surface. Why would I do this, you may be asking? To have an audience with you, of course. My intel tells me that Mr. Linney is a great magician, so it's only natural for me to want to have some cards of my own when it comes to negotiating. Besides, I do recall you mentioning to Miss Lynette that you've always wanted to have a face-to-face meeting with the Lord of the Fortress of Meripede, regardless of whether it was in a personal or a professional capacity. Well, you got your wish. So, you've been keeping tabs on us before we even set foot in the fortress. Some of my folks just happened to hear a thing or two, that's all. In any case, I will be straight with you. I was willing to play dumb and turn a blind eye, so we had a pleasant few days playing games together here. But once you started focusing on the Forbidden Zone, all of that changed. Mr. Linney, the cards are stacked against you right now. Miss Lynette is in my hands, and Mr. Fremenet is still slowly being pickled out there in the brine. You know just as well as I that he cannot last out there forever. You may do but one thing to guarantee their safety. I would like you to contact your superior, and ideally invite her over for a cup of tea with me. You want to see Father? But why should she bother giving you an audience? Well, if she cares for the well-being of her dearest children, she should have plenty of motivation to join me for a parents' evening. I've heard that the bonds between the members of the House of the Hearth are like the bonds of family. I don't see why she would refuse. Why did you think Father sent us to handle the Fortress of Meripede? This place is basically a no-man's land. It wouldn't be fitting for anyone as important as a harbinger like Father to come here in person. Oh, I see. So it's because she doesn't care for my place here. That's such a shame. After all, I've amassed quite the tea collection. I was looking forward to sharing it with her. Both Monsieur Neuvillette and Lady Farina have already received many samples as gifts. Was this the extent of your master plan to get to Father? No matter how much pressure you may put on me, I won't allow you to use us to blackmail her. มันเห่อว่ะมันแบบมันเห่อมากเลยอะทำความสะอาดหน้ากากบ้างก็ดีไม่มันแค่คันผมเฉยๆผมที่อยู่ในผมมันแค่คันผมเฉยๆต้องใส่แว่นในสมจริง ใส่แค่นี้กูก็อึดอัดแล้วพี่แม่แต่แม่งไอ้เหี้ยคือมึงเหลี่ยมมากอ่ะคือโอ้โหเหี้ยมึงกลายเป็นตัวร้ายเหรอเนี่ยเหี้ยโคตรเหี้ยเลยโหแล้วนิวเวเลตรู้นะมึง You people really are difficult to get along with. All I'm asking for is a face-to-face conversation. Does she truly have no interest in the fortress's secret? Mr. Linney, you have one last chance to invite your father here. If you refuse... Linney! ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยวะ Instead of asking why I'm doing this, why don't you try to see things from my perspective for a second? From the very beginning, the Fatui has been actively infiltrating my fortress. I gave you a warning by cutting off the first few operatives I found, but that only caused you to double down. Had you given up on the fortress then and there, I'd have no reason to want to talk. Mr. Fremenet left the fortress on his own, and Miss Lynette tried to pry out my secrets right in front of me. No matter how you look at it, the responsibility for this falls on you. I shouldn't ask Father to do anything because of us. 6, 5, Here. 2, 1. Time's up. It really is a shame, Mr. Linney. Risley! Negotiations have broken down. Please leave, ladies and gentlemen. It's time for my afternoon tea. เจอใจนี้ไม่ได้ไง Yeah, listen to the traveler. If you can't talk to Linney, can you at least talk to us? You do realize that I'm only letting you go because of Neuvillette, yes? You're here helping him out, and I've already done my best to stay out of your way. But that doesn't mean you can just do whatever you want. The fortress may be small and remote, but it still has its own set of laws.
ฉันก็อยากช่วย Then how about this? Those who are capable deserve respect. You've spent quite some time investigating my home turf by now, so why don't you tell me a thing or two about what you found, I'll ask you 3 questions. Answer all of them correctly, and I'll agree to your request. Question 1. Regarding the hidden rules of the production zone, what is the truth behind the one about not being allowed to work for 3 days in a row? Okay. I've been told that the infirmary is always empty for the half hour just before lunch. But what could Sijuin be doing during that time? The Fonta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Meanwhile, the Duke believes that only idiots who don't understand the value of coupons would spend them on Fonta. The research note said that the Melusine race perceives the world very differently from humans. Because of that, the Melusines have also developed a sense of aesthetics that appear rather strange and alien to humans. We often see Miss Sijuin observing the prisoners at work near the production zone. It seems like she can perceive the general state of a person's health just by looking at them. โอเค อันนี้เนื้อประหลาดปรากฏขึ้นในสถานการณ์ไหน I've been told that the infirmary is open. ทำไมเนื้อประหลาดเกิดขึ้นในลักษณะนี้ The research note said that the Melusine race perceives the world very differently from humans. Because of that, According to Collins, the Pancration tournament only took place because the Fonta company sponsored it. We often see Miss Sijuin observing the prisoners at work near the production zone. The Fonta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Meanwhile, the Duke... Fonta's internal reports suggest that they're starting a new trial of an unnamed and unpackaged product. But the product has to undergo a trial because even Fonta's own employees have a lot of reservations about it. โอเค ตอนนี้ไม่ถูกต้อง ใช่ The Fonta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Meanwhile, ทำไมเนื้อประหลาดถึงปรากฏขึ้น the ในลักษณะ research นี้ note said that the Melusine race perceives the world very differently from humans. Because of that, the Melusines have also developed a sense of aesthetics that appear rather strange and alien to humans. หรอวะ ไม่เหลือสักดอก ไอ้ที่ร้องดอกไม้ โอเค ตอนนี้จริงละไป So that's what's going on. Paimon understands it now. Who would have guessed? The hidden rule of the production zone. People are supposed to work 3 days in a row, and if they do, they'll get strange meat มา in their ไพ welfare มอน meal. เล่าให้หมด At first, we thought this strange meat must have something to do with the people who disappeared. But in reality, they were all prepared by Sijuin, the head nurse. She often visits the production zone to observe the workers' health and makes a note of anyone who has worn themselves out after 3 full days of work. Out of her sense of duty as the head nurse, as well as her genuine concern for the workers' health, Sijuin visits the cafeteria right before lunch and cooks an extra dish for those who can use the stamina boost. Sijuin has only the best intentions with her surprise gift and doesn't want anyone to find out about what she does. Best detective. Unfortunately, Melusines as a race perceive the world differently from humans, and their sense of aesthetics is even more alien to us. The recipients of her lovingly prepared special meals cannot taste the care within and usually just freak out. Are we on the right track?
Not bad. You've uncovered Sijouin's secret and even guessed her intentions correctly as well. ได้ It's nice to know that her efforts have not gone unacknowledged. All right, now for my next question. There are also some hidden rules in the Pancration Ring, including the one that you're not allowed to support both sides of a fight. Why is that? Okay. According to Collins, the Pancration tournament only took place because the Fanta company sponsored it. The research note said that the Melusine race perceives the world very differently from... ไม่ใช่ The Fanta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Fanta's internal reports suggest that they're starting a new trial of an The Fanta promoter has been... Let's go, bro! Paimon gets this rule too now, so there really was nothing to be afraid of. That hidden rule of the Pancration Ring is about how, people are not supposed to bet on both boxers at the same time. And if they do, they'll receive a package containing a strange, blood-colored liquid. People get scared when they see it because they've subconsciously begun to associate it with the missing boxer. But really, it's just a bottle of the latest yet-to-be-named and packaged new Fanta trial product. A blood-red drink. It's no wonder even Fanta's own staff were questioning the company's decision-making. The company, facing backlash from its own staff, decided to try to trial the product on a smaller scale, to see how it might be received by customers. They came to the fortress of Meropide and offered to sponsor the Pancration tournament so they could push their new product. But the Duke completely refused to even entertain the idea. The Duke, knowing how valuable coupons are in the fortress, knew that only total idiots who didn't understand their true value would bother buying a Fanta product here. And so, only those who proved their stupidity by being dumb enough to bet on two opposing sides of the same match were selected to receive the drinks. I acknowledge the effort you've put into bringing the truth of this mystery to light. Although, based on your description, that Fanta promoter is a bit too careless with his words, I may just reconsider my collaboration with the company. All right, and here's the final question. What's the secret behind our head nurse and all of her patients in the infirmary? แม่งเบาะแสน้อยไปจริง Stop your cruel and pointless games, Risley. You know that we haven't finished our investigation, so there's no way we can answer the last question. เฮ้ย You'll pay for this. ทำอะไรอ่ะ Lenny, are you alright? Huh? Oh, close one. I owe you, Sijouin. That was a fantastic shot. It was nothing, Your Grace. What? Sijouin? Though this gun may look like a toy, it's actually fully functional, as I just demonstrated. Sijouin, you. ทำไมอยู่ข้างเดียวกันเนี่ย Not at all. เชี่ยโคตรร้ายเลย I am merely a resident of the fortress, and thus protecting it is my duty. When Monsieur Nervilette asked me to come here, he told me that my job would be to take care of the well-being of everyone here. I am merely discharging my duties. But if you mean what you just said, then isn't Lenny someone you should be looking after as well? Isn't he a resident here just like the rest of us? ทำไมไม่เรียนรู้คุณธรรมจากเขาบ้าง But I really am just doing what Monsieur Nervilette told me to do. Everything I did, I've done to protect them. Had I not, they would be in far more dire straits right now. His Grace knows it too, right? Your Grace? Mind proving my innocence to them? My dear Sijouin, whatever shall I do with you? Would it have killed you to just wait another minute or two? Well, it's nearly time after all.
The way you do things can be truly frustrating sometimes, Your Grace. I figured I should try to talk some sense into you. What are you talking about? What time? Take me if you want. Let them go. How touching. Can you just give me one more minute? Don't be like that, Your Grace. All right, everyone, calm down. ยาชาเหรอ 2 more visitors will be arriving any time now. แค่อีก2 ท่าน I'll go get a cup of tea. Miss Sijween, I leave Miss Lynette in your care. You... What are you doing? I believe I hear footsteps. แม่งหูไวเว้ย Some space, please. Ah, Miss Clarand. My door. มาทำไมนี่ Fremine. เอ้ย Fremine. เชี่ยเฮ้ยโดนจับ What's going on? What is Clarand doing here? Work. ฮะ ไอ้เหี้ยมึงพูดตรงจัด Shooting you, Mr. Linney. The tranquilizing effect will begin to wear off soon. Please take it easy in the meantime, though. มึงตอบโคตรตรง Wasn't he diving just outside of the fortress? Why is he looking like การ this? แบบนี้หรือว่า A flushed face, an accelerated pulse. He must have consumed primordial seawater. ฮะ What did you say? เฮ้ย Please, make some space. I'll need to give Mr. Fremine a more thorough checkup. Your Grace, I'll leave the rest to you. I'll talk to Clarand while you get Fremine to where he needs to be. Everything else can wait. คุยกับฝั่งนี้ก่อน How is he? น้ำทะเลปันผักการทำไมปนเปื้อนอยู่ Probably วะ caused by an acute ingestion of a large amount of primordial seawater. Still, his condition is not critical. Of course, it would be best if he stayed for further observation. Let's leave him here for now and move him to the infirmary once he's recovered a bit more. Sorry. I am aware that the infirmary may not be your favorite place in the world at the moment. We do only have a single clinic in the fortress, however. โอเค Why would he ingest a large amount of primordial seawater after leaving the fortress? How could that possibly happen? Please, look after Mr. Fremine for the moment. I'll go fetch some medicine and a respirator. Oh, I'll bring Miss Lynette back with me. Where is she? How is she right now? Oh, she just took a nap in an empty room after I tranquilized her. If my calculations are correct, she should also be waking up right around now. You might not believe me, but His Grace and I actually made some snacks and tea for her. อ้าว ก็นึกว่าจะเป็นตัวประกัน โอเค ไม่ใช่แล้วเนี่ย แล้ว2 คนนี้ยังไง What's that look on your face? I thought I made good time on the way back. Oh, I'm just admiring your punctuality. Had you arrived just a few minutes later, Sijween may have been forced to shoot Mr. Linney again. How's the situation out there? The water has changed. It's pretty much as expected. The concentration of primordial seawater has increased significantly. I was only out there a short time, so it wasn't too bad. But if one were to stay for any significant amount of time, well, you can see how that boy's doing. Where was he when you found him? The abandoned zone at the end of the pipes. A good distance into the water. Closer than I thought. He must have recognized it early on and tried desperately to swim back. งั้นแสดงว่าไอ้ชายมันออกไปแล้ว
ปลอดภัยด้วยแต่เฟอร์มิเนตดันโอ้โหเฮ้ยไอ้ชายไอ้เหี้ยชายไอ้ส้นตีนสัตว์ไอ้เหี้ยละเด็กเกือบตายเพราะมึงไอ้ห่าแล้วกูส่งโอ้โหเฮ้ยก็ตัวประกันอยู่ดีปะไม่รู้ Locking the door was necessary. I don't think we could have saved two. Well, I did try to convince him that I had my reasons. Never seems to work, though. It would probably work on Neuvillette. He has a knack for picking out who had good intentions, even when the outcomes were all terrible. It's a bad sign if you're having to plead your case to Neuvillette. Want some tea? Not particularly. If you want to drink some that badly, just say so. I'd like to get some tea. Want me to get you a cup too, since I've already made it? Might as well then, I suppose. Actually, do you have a towel? I would like to dry my hair. Wait, what? Lenny, สนิทกันนะสอง are คน you เนี่ย okay? แป๊บนึงนะไอ้สองคนนี้มันดูสนิทกันนะเหรอสนิทกันเหรอ I'll be fine. They're all here now. Don't worry about me. Are you sure? You don't look alright. My hands and feet are still a bit weak, but that's probably just the residual effects of the tranquilizer shot. I'm back, everyone. Oh. Lenny! Oh, Traveler, Paimon, you're here too. เป็นไงบ้าง Remine? Is he... He'll be fine. But for now, please help me lift him up. His breathing's beginning to slow down. Give me a hand and help me get him to the infirmary. Yeah, I'll take him from this side. Lynette, together? On it. Traveler, you seem pretty worried about him. Want to come with us? Okay. The Duke and Clarande are gone. มันไปตั้งนานแล้ว เพิ่งเห็นเหรอ We went to get some tea. The Duke will explain the truth in just a bit. Miss Clarande will need a break, since she only just returned from rescuing Fremine out of the sea. I ain't afraid of no ghosts. เฮ้ยมึงอย่าเปิดถี่มากนะเว้ยเฮียมีลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวนะกูเห็นมึงเดินออกนอกประตูแล้วแต่มันมาอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ย Could I tempt you with some sugar for your tea? No need. แค่เนี้ย Could I tempt you with some sugar for your tea? No need. พูดน้อยเนาะเจ๊ดูพูดน้อยเนาะแต่รู้สึกว่าพูดประมาณ 2-3 ประโยคกับมันอะผมไม่เคยเห็นคอลีนนี่พูดแบบเกิน3ประโยคอะผมไม่เคยเห็นนางพูดเกิน3ประโยคอะหลังจากเจอเนี่ยสองคนนี้ไม่สนิทกันอะคบกันปะเนี่ย มันสนิทกันมากอะมันแบบมันพูดแบบเป็นเพื่อนเลยอะมันคบกันปะเนี่ยฮะเพื่อนร่วมงานเฮียมึงพูดแบบสนิทกันมากอะเอาจริงผมเพิ่งเห็นนางจะแบบจะยิ้มจะเรียกว่าไงดีอะโมเมนต์แบบเจอเพื่อนแล้วแบบอ๋อโอเคไปดื่มด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเชื่อผมเพิ่งจะเห็นนางพูดแบบเนี้ยครั้งแรกเนี่ยไอ้แค่3 ประโยคอะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่าเปิดทีไอ้สัตว์ไอ้ห่าดูสิมึงนี่
ดีมากไอ้ชิบหายกูตัดมันเหลือ8 วิก็บุญแค่ไหนละไม่ใช่ว่าตอนเจอนาเวียพูดเยอะเหรอเยอะแล้วเหรอวะนะตอนนาเวียตอนนั้นมันเยอะแล้วเหรอวะโอเคว่าไปเฮ้ย I ain't afraid of no ghosts. แป๊บนึงเอาหน้ากากเก็บก่อน Lynette. We're all here. Where am I? The infirmary at the Fortress of Meripede, Mr. Fremine, and you are no longer in any danger. How do you feel? Don't push yourself if you're not feeling up to it. Traveler. Paimon. It's been so long. มึงไม่โผล่หน้ามาเจอกูจะดีกว่า There's something wrong with the seawater. Huh? Shh, it's okay. We can talk about it after you've recovered. เดี๋ยวนะเป็นเรื่องจำเป็นนะ This is really serious. Okay. There's primordial seawater mixed into the regular seawater. I don't know why it's there, but no one should touch it. ใช่นั่นแหละสงสัยตรงนั้นแหละว่ามันเป็นไปได้ยังไงคือทั้งที่ไอ้น้ำบาบาการนั้นมันอยู่ในส่วนลึกใช่ไหมมันอยู่ในส่วนลึกของถ้ำหรืออะไรสักอย่างมันไม่น่าจะรั่วออกมาแล้วมันมาได้ไงอะถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเข้าไปในท่อระบายน้ำ Pipes. Right, the pipes. It's all coming back to me now. โอเคมาว่ามาเปลี่ยนคัสซีนเปลี่ยนโมเดลสินะมา I'm in. Seems like this pipe hasn't been used in a long time. It looks abandoned. Where could Master Child be? หมายความว่าไงอ่ะฮะชี้ให้เล่นด้วยเหรอทดลองใช้โอเคเป็นตัวละครทดลองนะครับดาบเล่มนี้เหรอ Royal Great Sword Royal Great Sword โอเค C3 นะครับโอเคThis mechanism looks like it's. โอ้โหพัซเซิลเหรอ Could he have done it? ทำยังไงโอเคเช็คพอยต์เว้ยเน้นฟาดเป็นเน้นคุยเฮ้ยโอเคปรับระดับขึ้นมาแล้วก็หมุนIt's getting stuck on something. Seems like I'll have to avoid those obstacles while I turn it. อ๋อท่อนั้นโอเคท่อนั้นติดอยู่หันมาไม่ได้งั้นแสดงว่าพอแถวนี้ไม่มีท่อไงโอเคเราก็ต้องไปหมุนตรงนี้มันง่ายกว่ายับอีซี่
คนฉลาดวะอ้าว เฮ้ยอะไรวะมึงหลอกด่าผมปะเนี่ย อะไรวะโถโอ้ก็มันบอกอยู่เนี่ยมันบอกอยู่ว่ามันมีท่อขวางเห็นเปล่าโหอะไรวะมันแก้ยากตรงไหนอะช่องอื่นแม่งหมุนไปวานอนใช่เหรอใช่เหรอวะมันยากตรงไหนโอ้พิสนาง่ายใช่เหรอช่องอื่นเป็นเหรอโอ้แก้พัซเซิลนาอีโอ้ง่าย This is where the water starts. I ain't afraid of no ghosts. ดำน้ำไปโอเคก็สีน้ำดูไม่ปนเปื้อนอะไรนะถ้าจำไม่ผิดเหมือนสีน้ำมันจะออกแบบออร่าสีฟ้าสว่างหน่อยอารมณ์มันน้ำเรืองแสงได้อะดำน้ำไปเฮียได้ดำน้ำในโหมดเนื้อเรื่องสักทีไม่ใช่แค่สำรวจโหมดเนื้อเรื่องบางตอนนี่ไม่นี่ด้วยซ้ำอ่ะไม่พาสำรวจด้วยซ้ำมา The vegetation here is a bit more sparse. These traces aren't natural. A person must have left them, and recently. เฮ้ยอย่าถี่มากเฮ้ย I ain't afraid of no ghosts. I need to keep going. บอกอยู่ว่าแม่งติดลิขสิทธิ์ไอ้ห่าแล้วกูแบ็กอัพลง YouTube มึงใจเย็น The traces are gone, but I don't see where he could have gone from here. Wait, what the? อ๋อมาถึงนี่เองเหรอ My heart is racing, and it's getting harder and harder to breathe. What's going on? No good. I have to get back. They still don't know anything about what's going on. If I turn back right now, I should still be able to make it. เดี๋ยวแป๊บนึงนะคำพยากรณ์เป็นจริงที่ว่าน้ำท่วมครั้งใหญ่ในแพทต่อไปก็เกิดจากไอ้น้ำนี่ทุกคนหายไปหมดจะได้ดูในเทรลเลอร์ของ 4.2 อ่ะคือคนมันหายอ่ะประชากรหายเลยนะน้ำปนเปื้อนนี่เองโอเค หายใจไม่ทันเลยเหี้ยพูดรัวกันเชี่ยสาเหตุโอเคสาเหตุน้ำท่วมใหญ่แล้วทำให้ประชากรทุกคนหายไปก็เป็นเพราะตรงนี้ I can't die here. ฟรีมิเนตไม่ได้เป็นชาวฟอนเทนเหรอไอ้เจ้าน้ำบรรพการนี่จะมีผลกับชาวฟอนเทนไง This is bad. คอลีนก็ไม่เป็นเหรอ And I'm still underwater. I คอลีน have to push on. คอลีนอยู่นะอ๋อนี่ไงจังหวะนี้โอเคมาช่วยพอดีโอเคคอลีนรอดโอเคห่างออกมาจากตรงนั้นก็ยังดีเดี๋ยวนะแล้วไอ้ชายรอดได้ไงอ่ะไอ้ชายตั้งใจเหรอวะชายตั้งใจให้มันรั่วเหรอหรือยังไงโอเคที่รู้คือไอ้ชายรอดแน่นอนอ่ะ In other words, the trail you were following vanished, and you had no idea where Master Child could have gone. But there was also no obvious place for him to have disappeared to. โอเคไอ้ชายคือชาวสเนสนายาไม่มีทางมีผลต่อร่างกายเฟมิเนตงงเหมือนกันว่าทำไมไม่มีคอลีนก็ด้วยคอลีนอาจจะแตะตัวหรือไปโดนมันบ้างก็เข้าใจแต่ไม่มีผลเลยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร That's right. I tried my best to swim back, but I had already put some distance between myself and the fortress, and I just couldn't find the strength to keep going. I probably passed out some time after that. เป็นชาวฟอนเทนเป็นชาวฟอนเทนเหมือนกันแต่ตรงนั้นไม่ได้เรื่องแรงเกิน brought you back, but we also don't know why she just suddenly appeared at the fortress, or why she went out to save you. Miss Clorand, you say? I must go thank her in person. You're still too weak for Monet. You can go after you've had some more rest.
Miss Lynette is right. I believe Miss Cloran will stay here as a guest for another few days, so there's no need to hurry. A guest? Then I can assume Risley was the one who invited her to come down here? You should ask His Grace about that. He'll be able to explain better than me. เดี๋ยวจะไปหาแล้วนี่ละ Yeah, it's about time he actually told us what's going on. บอกตรงไม่เป็นไหนสัตว์แล้วจับคนอื่นเป็นตัวประกันอีชิบหาย No, please go on without me. I don't want to leave just yet. ดูแลไป Lenny. The logical part of my brain is aware that we're safe right now, but I still can't bring myself to leave. Both of you are just in danger. ถ้ารับได้เกินก็เกิน Understood. ถ้ารับไปเกินขนาดก็ละลายแล้ว In that case, I'll leave the infirmary to you. The Traveler and I are going to head out for now. As long as you stay in here, I don't think you'll be disturbed. Thank you. 30 เพชรขอบคุณเท่าไหร่แล้ว25ขอมากกว่านี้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 กูอยากกดแล้วตอนนี้กี่ชั่วโมงแล้ววะมันเข้ายังวะมันเข้าระบบยังจะได้นับต่อผมเหลือ2 โล50 55 60 65 70 75 75 อีก2 โลโอเค78โลละโอเคเหี้ยแม่งมีเดียมพิตตี้ได้สัตว์กูไม่อยากซอฟพิตตี้ใช่ไหมช่วงเนื้อเรื่องอ่ะอย่ากดฟังเนื้อเรื่องอยู่ใจเย็นดิอยากรู้ลองเกมนี้ด้วยใจเย็นไอช่วงที่ยังไม่มีเนื้อเรื่องหรืออะไรอ่ะกดไปมีเดียมอะไรมีเดียมพิตตี้ดิกูไม่อยากซอฟพิตตี้โหซอฟพิตตี้แล้วเรทนี่กูเจ็บหนักแน่นอนอ่ะที่เรารู้อ่ะโหยังคุยกันอีกเหรอมันสนิทกันปะเนี่ยมันสนิทกันแค่ไหนเนี่ย I take it Mr. Fremonet's condition has stabilized? Of course. I wouldn't have left the infirmary otherwise. I've been expecting those two, but might I inquire as to the purpose of your visit, Miss Siegewien? I wanted to check up on Miss Cloran. How are you feeling? อ๋อใช่ไปโดนมานี่เป็นไงบ้าง Mostly fine, I think. If you don't mind, I'd like to perform another quick physical exam. It'll just take a few minutes. All right. Thank you for looking out for me. I'll take my leave for now then. Well, want to explain yourself, Risley? Of course, but I'm not partial to the word choice of explain. How about enlighten? พูดมา Where should I begin? How about you start by asking me any questions you have? You can start with whichever one you'd like to get answered the most. Then Paimon will begin. Did you know about Lenny's goals from the very beginning? No. I just knew they were Fatui operatives sent to the fortress by the Knave. As for their specific goals, I only figured those out as you made progress on your investigation. You managed to monitor and stay ahead of them even though you didn't know what they were trying to do? They came here with ulterior motives. I'm quite adept at discerning what that kind of behavior signals. ทำไมไม่ขัดขวางพวกเขาอ่ะ Initially, I thought their goal was just to investigate Child's disappearance. Linny suggested that I had deliberately let him escape, but in truth, I didn't really do anything special to help or hinder him while he was here. Everything he did, from finding helpers to leaving this place, he did on his own. Of course, it's inevitable that the Knave would make a big deal out of her fellow Harbinger's unexplained disappearance. I'm also quite curious about where that Harbinger went. So I figured I might as well let the Fatui do their own investigative work. All I care about is the answer. So you were hoping Lenny's group would just do your work for you?
You make it sound like that's a bad thing. Unfortunately, things didn't go as planned. I assume that Fremine has told you already, the ratio of primordial seawater around the fortress of Meripede is on the rise. The Forbidden Zone has always been Linny's target, and you got roped into that investigation after running into him. I began to intervene out of concern for your safety, and also to prevent the fortress from becoming entangled in more irksome matters. Are the rumors true that you're also a former criminal? น่าถาม Why would you put it like that? Isn't staying here all day and serving as the manager of the fortress a kind of sentence unto itself? Another form of prison? I just happen to have some support from the rest of the inmates. That's all. Okay. Oh, right. Paimon wanted to แก้ ask, ข่าว who invited Cloran down here? Me, of course. I paid her good mora to come down to the fortress for some field work. As a champion duelist, Miss Cloran could be considered to be an independent party. I needed to find an exceptionally capable person to help me get through the impending crisis. And saving Fremine was part of that crisis? You can think of it like that, yes. Credit where credit is due, that boy is quite adept at diving. Had conditions not been as hostile as they were, he probably would have found the missing Harbinger already. เขตห่วงห้ามมีอยู่จริงหรือเปล่าปิดซาวเลิฟไหมค่อยเปิดตอนไม่อยู่ในเนื้อเรื่องโอ้ไม่เป็นไรโอเค That's not something you should be asking after. Neuvillette only asked you to investigate Child's whereabouts. All I need to prove to you is that the Forbidden Zone had nothing to do with the Harbinger's disappearance. That should be clear now that you've spoken to Fremine. But we've already uncovered that there's something wrong with the infirmary, and we've answered a bunch of questions that you threw at us. Isn't it about time that you answer our last question in return? You make a compelling case. Do you really want to know the answer that badly? Yeah, Paimon really wants to know. Even if the truth may not be pleasant? ว่ามาเหอะ Follow me. Hmm? โอ้ยกูนึกว่าฮอกวอตส์ There's a hidden door here? And a whole basement behind it? Huh. You're pretty good at hiding stuff, Risley. It seems you've forgotten just what kind of place the Fortress of Meripede is. กูนึกว่าฮอกวอตส์ไอ้ชิบหายลึกในลึก Stand on the central plate. Wait, is there a secret mechanism or... Whoa! มึงจะลึกขนาดไหนเนี่ย จะลึกอะไรขนาดนี้ So, this is the Forbidden Zone? Honestly, for a place so well hidden, Paimon sure doesn't see anything special. Deep dark so deep What a huge door! There are 3 such isolation gates in total. Generally speaking, I'm the only one who's allowed to go inside. Hence the name Forbidden Zone. Uh-huh. Am I correct to assume you're going to run on back and tell your little Fatui friends everything? Well, Paimon wasn't thinking of keeping anything from them. Well, I'd advise you wait until you've seen the whole truth of this place for yourself before deciding whether or not to tell them. ว่ามาสิเฮียไม่ให้เปลี่ยนตัวละครด้วยนะใช้แค่มา So there's a switch on the side. Stand back. 3 บาท Whoa! They all just went up one by one. ตรงกลางคืออะไร Go on, have a look. เฮียบอกให้กูเข้าไปคนเดียวทั้งที่บอกเป็นแดนต้องห้ามให้มึงเข้าไปคนเดียวไอ้เหี้ยงงไหน
ประตูกั้นน้ำข I've นา been ดนะ interested in what lies beyond that gate ever since I assumed leadership of the Fortress of Meripede. ประตูกั้นน้ำ Of course, it would be unwise to recklessly open it, but it'd also be risky and negligent to simply ignore any potential danger that could be behind it. The readings on that dashboard have not budged since the day when I first laid eyes on this place. But over the past year, the needle has crept upwards from its original position, likely because some parameter it's been tracking has changed, if only infinitesimally. มันคืออะไร Normally, I would have ignored it, but I happened to have some free time when I noticed it, so I investigated. ความดันน้ำเหรอ Very reasonable guesses. I've considered both of those as well. Unfortunately, our dashboard is tracking something less ordinary. The temperature should vary with weather and climate changes, so for something that rarely shifts, the water pressure is more likely. We ran a few tests to increase the pressure from the outside, but the readings didn't change at all. Later on, a few more possibilities occurred to me, such as a potential connection with the primordial sea. I began to make a few preparations based on that hypothesis. โอเค ตอนนี้ โอเค น้ำบรรพการเป็นหนึ่งสาเหตุ โอเค เป็นสาเหตุแรกที่ทำให้ผู้คนหายตัวไปหลังจากน้ำท่วมใหญ่ มันปนเปื้อนกัน มันปนไปกับน้ำธรรมดา 2. ที่นี่เป็นที่กักเก็บน้ำหรือสักอย่าง กันไม่ให้เรียกว่าไงดีน้ำท่วมเมืองที่ผมเข้าใจ น้ำทะเลบรรพการจะดันขึ้นมา Over the past few days, the needle has moved again. ใช่ตอนแรกผมคิดว่าน้ำบรรพการหรือเปล่า After leaving ข้าง the ล่าง fortress, I can now confidently conclude that the readings represent the concentration of primordial seawater in the seawater nearby. The concentration of primordial seawater? ความเข้มข้นเลย Already under the sea. And that is precisely the problem. We're at the bottom of the sea, and now we're surrounded by toxic seawater. Somehow, primordial seawater got mixed in, and the concentration is steadily rising. น้ำทะเลที่ก็มาค่อยเปลี่ยนสภาพน้ำเป็นทะเลบรรพการปะปน ความเข้มข้นก็เพิ่มขึ้นไม่หยุด น้ำทะเลบรรพการกำลังปะปนกับน้ำทะเลอย่างต่อเนื่อง ไอ้เชี่ยนี่เรื่องใหญ่นะเนี่ย เรื่องใหญ่แล้วเนี่ย มันคือเอางี้นะไอ้น้ำทะเลบรรพการมันคือท็อกซิกอ่ะ มันคือสารพิษเลยแหละ มันคือสารพิษที่สามารถละลายเซลล์ของคนได้จนทำให้คนแม่งหายตัวไป น้ำกรดก็ออกไปทางน้ำกรดอยู่แต่มาเอาผมจะเรียกว่ามันเป็นน้ำทำลายเซลล์แล้วกันถ้าเชิงวิทยาศาสตร์เข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเชิงเวทมนต์มันได้ผลเฉพาะกับคนที่เป็นฟอนเทนเท่านั้นหรืออีกอย่างหนึ่งก็เอาเป็นว่ามันคือน้ำที่ปนกับไวรัสตั้งต้นก็คือชาวฟอนเทนทุกคนดื่มน้ำที่นี่ไม่ว่ามันจะปนเปื้อนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามแล้วมันเข้าไปสู่กระแสเลือดของชาวฟอนเทนทุกคนแล้วที่เหลือก็แค่ตัวทริกเกอร์ไวรัสตั้งต้นกับไวรัสปลุกกับไวรัสใช้ปลุกสวิตช์และทริกเกอร์เข้าใจปะประมาณนั้นที่ผมคิดไว้ถ้าอยากรู้มันเกิดขึ้นได้ไงคำตอบอยู่ที่คำตอบอยู่ที่โอเค Yes, that's very likely. But forget about the two of us. Not even Novelette knows where the primordial sea could be, much less where we could find and plug a leak. Oh. Huh? Oh. อะไร Seems like you've figured it out. I believe the primordial sea lies directly beneath this sluice gate. For some reason, the primordial seawater levels have risen significantly, and it's now very close to us. The indicators are now red. Although the gate still stands, some primordial seawater has already leaked out and mixed into the sea around us. If this continues, soon it will no longer be able to hold back the primordial sea at all. งั้นเมื่อไหร่ที่ประตูกั้นไว้ไม่อยู่ฟอนเทนจบเฮนะ Yeah, you know what the legends say. If this place falls, then everyone in Fontaine will be turned into puddles in the span of a night. ใช่ไงชาวฟอนเทนได้กลายเป็นน้ำชั่วข้ามคืนใช่ไง
be built right above a sluice gate for the Primordial Sea. Who built this place anyway? Your expression tells me you think this might be part of a vast, complicated conspiracy. To be honest, you might find the actual answer may be exceedingly boring. It's just that the secret of the Forbidden Zone had been long forgotten by the nation before I rediscovered it with my research. There's no single founder of the Fortress of Meripede in any traditional sense. What we know about its history has been left to us by the people who used to live here. When the previous Hydro Archon, Egeria, ruled the land, all convicted criminals from Fontaine were exiled. Egeria. The people drove the criminals away like a wolf pack chasing away the banished. The criminals received no sympathy of any kind from the people. They were exiled to the desolate seaside, where they experienced only pain, struggle, and the bone-chilling cold. Some of them began to repent, and prayed to the Hydro Archon, asking if there was still anything they could do. The Hydro Archon took pity on them, and said, "You may go guard my secret, deep underneath the waves." นี่เทพน้ำรุ่นก่อนเชี่ยเทพน้ำรุ่นก่อนแม่งโหดขนาดนี้เลยอีจิเรียตายไปแล้วอันนั้นรอฝั่งซูเมรุบอกรอฝั่งซูเมรุบอกไว้โอเคเชี่ยเป็นเทพแห่งน้ำที่ไม่มีความเมตตาอะไรเลยว้าวเชี่ยคือถ้าจะบอกตามตรงนะคือมึงเป็นเทพที่สายน้ำมึงตรงเด่งมึงตรงดิ่งเลยสายน้ำมึงตรงดิ่งมากไอ้เหี้ยคือมึงเป็นเทพสายน้ำที่แบบไม่ไหลไปทางอื่นระบายไหลแบบสงบเสงี่ยมไหลดิ่งลงมาไม่มีการแยกหรืออะไรทั้งนั้นเช็ดแม่ And so, leaning on the power of the Hydro Archon, they gathered underneath the sea and began to build a fortress. They became a community down there in the deeps, and over the years helped it to grow. As the number of exiles increased, more and more people joined the community. When the first group of exiles died, they left the yet unfinished fortress to their successors. The Hydro Archon continued to lend her support, allowing the fortress and what it stood for to continue growing ever larger. Before long, this dark underwater fortress became the sinner's only home. And with that, the people here stopped referring to the fortress as a prison. They saw themselves as repenting sinners who would regain their freedom once they had sufficiently redeemed themselves. But as time went on, people also realized that the fortress was a lonely place. Once they had gotten used to life here, they could no longer feel comfortable living in the overworld. Once they had finished serving their sentences, some people left and some others chose to stay. They'd find some idle position and let their withered souls fade away with the ancient secrets of the past. After many, many centuries, few people still remember the reason for the fortress's founding. Now they just see it as an integral pillar of Fontainian society, as the place where criminals deserve to be sent. Now and again, researchers manage to break one law or another and live out their days in the fortress. I learned all this from an elderly historian. Everyone else just thought he'd made it all up. But now you know every part of that history is true. Indeed. It's just as the prophecy says. If this gate fails, then everyone will be dissolved into the sea. To be frank, not really. But sadly, that hasn't stopped this prophecy from proving all too accurate. Prophecies are troublesome things. Just hearing one will create the first wave of panic. Seeing signs of it will bring about the second, and actually witnessing it in real time, the third. งั้นในฐานะนายของที่แห่งนี้คุณจะทำยังไง Let's go somewhere else. I want to show you something. โอเคมึงก็ไม่ได้เป็นคนร้ายหรอกแต่มึงใช้วิธีซะไอ้เหี้ย This is it. Your Grace, perfect timing. The results from our last round of experiments have... Wait, Jurier, he's not alone. Huh? Lorvine and Jurier? No need to panic, you two. I've already told them about our plan. What? After you warned us not to tell a single soul about any of this? I'm skeptical as well. Are you sure they are trustworthy?
The results speak for themselves, don't they? These two may already know more than you could ever imagine. All right then, if your grace insists. กูพบเทพมา4 คนครับจบไหมกูพบเทพมา4 คนจบไหมแก้ปัญหาให้ด้วย They seem harmless enough, so I'll trust them for now. Well, how about some reintroductions? This is Jurier, one of the highest-ranked researchers from the Fontaine Research Institute. He used to work under Edwin. I trust that you've heard of Edwin? กูถอยเทพไฟฟ้าด้วย รู้จัก Good. Saves me a bit of time explaining. Edwin's main areas of research were archaeum and gravimeters. As his assistant, Jurier is quite familiar with them as well. I hired him to be my technical consultant. You want to blow up the fortress of Meripede? Ah, what a lovely idea. I'm already imagining it in my head. เฮ้ยใจเย็นเว้ย Gotta admit, I'm tempted as well. Guys, focus! Focus! That taskmaster over there is Miss Lorvine, and is also one of my technical consultants. While Jurier used to be Edwin's assistant, she used to be Jurier's assistant. Ooh, are they together? แบบนี้ก็ได้อะจำเป็นด้วย See, everyone keeps asking this question. Are you too sure you're not a couple and just using your work as a convenient cover? I'm not in a relationship with this man. If I dated her, I'd officially be madder than Edwin. 1 แอดวินตัวชิบหายของฟอนเทนศูนย์วิทยาศาสตร์ที่เป็นบล็อกลอยฟ้านั่นก็คือฝีมือเจ้าตัวแรงระเบิดแรงสัตว์โอ้ยเหี้ยโหเหรอ Forget I said anything then. Follow me. ไอ้เหี้ย Whoa, there's another door that goes right up. Your constant amazement makes it seem like the fortress can do anything. But Paimon really thinks everything's super cool. ห้องธรรมดาเหรอ Well, let's spice it up a bit. And here you go. Holy shit เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันโอเคแป๊บนึงมันคือเรือเหรอป้อมปราการสุดท้ายของชาวฟอนเทนว่างั้นใช่ไหมมึงจะบอกอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อเรือเหรอโอเค This is also a production zone that Paimon's never seen before. What's going on? How much do you know about Fontainian history? Not much at all. Well, then maybe you haven't heard the story of ancient Lemuria. To give you a quick rundown, Fontaine used to be ruled by the Lemurian dynasty. According to legend, the Lemurian king Remus came to this land after being inspired by divine revelation and found the seer Sibila, who had taken on the form of a golden bee. Taking the golden bee with him and riding on a huge ship, the Fortuna, he created his nation above the surging waves. He called his nation Lemuria and used the Fortuna to incessantly search for new tribes and islands, calling on them to join his empire. There's a ship in this story too? Where there's water, there'll be ships. People believe that hope can always be found at the end of a voyage. Do you believe that too? To a point, I think. As you've already seen, I have a whole factory's worth of labor, materials, and technology at my disposal. Certainly can't hurt to give it a try. So the moment I began to speculate that the primordial sea might lie underneath the gate, I also began this project. Were you inspired by the legendary Fortuna? Maybe. Fontainians need something to hold on to cope with the impending disaster. ทำไมต้องแอบดำเนินการเงียบๆด้วย Were the workers to find out the truth behind this ship, riots would destroy the fortress faster than any catastrophe. As the fortress's administrator,
I'd never make such a reckless call. All right, that's enough talking for now. I'll need another 3 cups of tea to soothe my throat. Do you have any other questions? Seems like you're good. Come on, I'll take you back. เรือโนอาใช่ใช่ผมกำลังจะพูดเลยว่ามันชื่อเรืออะไรวะแม่งคือเรือโนอาเลยเว้ย I'll leave you here for now. Oh, thank you so much. No worries. But don't forget, it's up to you whether or not you want to share what you just saw. What you do from here on out will likely affect those 3 as well. Yeah, we'll put a lot of thought into it for sure. เราจะคิดดี Great. I look forward to what happens next. มันช่างเป็นภาระอันใหญ่หลวงมากมันช่างเป็นภาระอันใหญ่หลวงมากไม่ให้เพชรกูด้วยโอ้โหเจริญมึงให้เพชรกูไหมเนี่ยโอ้โหหลังจากนี้ก็ไม่ให้เพชรกูโอ้ยเฮ้ยกูไปฉี่แป๊บOh yeah let's roll ห้องพยาบาลเฟอร์มิเนตเป็นไงบ้าง We're back. Welcome อยู่ back. กันแล้วเนี่ย Do you want a cup of tea? How can you be so much like Risley, always drinking tea? Actually, now that you mention it, I just remembered something now. What? While I was sedated, I could still barely hear 2 people talking next to me. They were discussing everything, from the leaves to the water and even the teacups themselves. Must have been Risley and Sejuin. Yeah, I heard 1 male voice and 1 female, so it should have been the 2 of them. They really were just talking about brewing tea. I really can't make sense of this place. So, Traveler, Paimon, were you able to learn anything from Risley? Yeah, he explained everything. Very well. Then, would you mind checking your answers against my speculations? ดีขึ้นหรือยัง Yeah, I took the time to rest, so I'm feeling a lot more relaxed now. Nobody else is around, and Miss Sejuin is also busy with something or other. So let's just talk here. All right, then I'll posit my theories. I asked myself 3 questions. Firstly, why was Fremine affected by the primordial seawater? It was because he dove into the sea.
My theory is, the long-lost primordial sea is probably very close to the fortress of Meropide. Ooh, he's good. He got that right on the first try. That's our Lenny. Secondly, Risley's attitude changed dramatically during the course of our stay here. He ignored us completely at first, then suddenly roadblocked us. Why? I spent quite a long time thinking about this. If he has been monitoring the Fatui since the very beginning, he probably ignored us at first because he was hoping we could find Master Child for him. What's more, the Fortress of Meropide is not part of Fontaine's court system, nor does it report to Udex Nervulet. Risley is basically the king of a no-man's land. As long as the fortress doesn't do anything about Master Child's disappearance, Father can use it to pressure the Fontaine authorities. And while the two factions are pitted against each other, Risley will be free to move between the parties of interest. If I had to guess, he probably has something that he's working on himself. It's likely related to the secret of the infirmary, but I just can't think of what it could be. แคลนี่นี่เก่งมากแล้ว You're super smart. Thanks so much. Then finally, there's the last question. If Risley does have a plan, what could it be? All I know for now is that his plan probably has something to do with the changing nature of the seawater. He's even gotten Cloran to help him out. That can't be the full extent of what he's doing. There's probably a secret passageway behind the block in the infirmary, and there's something big in the fortress that most people here never get to see. He has a bargaining chip, and it could be important enough for Father to deal with him directly. I don't have enough information, so I have no idea what his chip might be. But let me guess. You have the last piece of the puzzle. I can't believe it. The sea will engulf everyone. Just like the prophecy said. ยังไงมันก็ต้องเล่านี่หว่ามันเลือกไม่ได้ To figure out a way to deal with this crisis. If you มันมี remember, ผ I ลกับ once ฟอน mentioned เทน that ทุกคน Father ไง sees the House of the Hearth as her base of operations, and she truly wants to resolve the crisis. But how could Risley have known that? Or perhaps he didn't know and just wanted to bring Father over to his side, which could be why he said he just wanted to negotiate. Yeah, that makes sense to me. I understand your concerns as well, Traveler. I'll figure out a way to pass this on to our father. No matter what, we're on your side. The two of you have already aided us far too much. We probably wouldn't be standing here right now if not for you. If you ever need anything else going forward, please come to the House of the Hearth at any time. Though you may not share the sentiment, after all that we've gone through together, the three of us basically see you as family now. You have my gratitude. Thank you for protecting Lenny when it really mattered. And thank you for sharing the secrets of the fortress with us. We didn't think you were going to do it. Why are you being so formal all of a sudden? ถ้าจำเป็นก็มาร่วมมืออีกก็ได้ Given your strength, you might not need our help at all. But if you are ever in danger, we will try our best to protect you. Aww, the sound of that makes Paimon feel all warm and safe inside. Paimon's hungry. มีไอ้เหี้ย You've done so much already. Go get some food. ไอ้เหี้ยมันยัดแอนิเมชันใหม่ๆเข้ามาเว้ยแต่ก็น้อยจริงน้อยมากๆไปเชี่ยยังไม่จบเควสด้วยนะ Come on, let's go pick up ours as well. Traveler and Paimon, over here.
เบิกตามองบน Are you here for dinner too, Miss Sijwin? ไม่กลางปีกอีกกำลังจะกดทิ่มตัวลงมา Prepare Miss Cloran's dinner as well. เอ้า Huh. You're right. She's actually sitting in the fortress cafeteria. What would you like to eat? ฮะเลือกตามใจชอบได้เหรอ Yep, you can. I've already talked to our chef, Mr. Wolsey. It's all on me today, so you can get whatever you'd like. งั้นฉันขอกินของที่อร่อยที่สุด Me too. Don't forget Paimon. No problem. Just leave it to me. จ้า So delicious. ข้าวเย็นฟรีอร่อยสุด Is this how it feels to be freeloaders? Wait a second. We did do plenty of work after all. Feeling full yet? How's the food? ๆน้ำปั่นไม่ดีเท่าไหร่อะ นอกจากน้ำปั่น นอกจากน้ำปั่นไม่สิอร่อยหมดอะ I'm so glad to see you all so happy. Oh, see the expression on your face just now? The muscle here just moved, which suggests that you're feeling quite relaxed at the moment. Sijwin, do you do this to help your patients or to better understand human beings? A bit of both, I suppose. I'm a Melusine, which means I'm very different from human beings. I must know what you're thinking if I want to take good care of you. You're really good at taking care of people. Even though you're so short, you still talk and act like an older sister. เออ Really? You're reminded of an older sister? That's great to hear. Oh, and what did you mean back in Risley's office? When you said that you were protecting Linny and his siblings as well? Oh, that. I just asked His Grace to look out for those children, especially that diver boy. I was getting a bit worried after hearing that something was wrong with the water. แย่มือถือแบบโอเค Thankfully, Clorand is very strong and managed to save him in the nick of time. His Grace also sealed the pipes after Clorand left, to make sure that Linne wouldn't impulsively chase after his brother. Although the path was blocked, we still stationed some guards there to stop anyone from approaching. They were instructed to only open the door once Miss Clorand had returned. Oh, and I was keeping an eye on Mr. Linne as well. We had to press him, but we couldn't allow him to be in any real danger. You were all super considerate and really thought everything through. It's just what we do down here at the fortress. At least this has been His Grace's style for as long as he's been แหม the leader. แผนยั่วตีนคนอื่นแล้วให้ไปแล้วก็แบบเนี่ยมีปากเสียกันไอ้เหี้ยเอาเข้าไป Oh, I really wish Monsieur Nerville would come down here more often too. I feel like he'd like it here, with all the darkness and chaos. ประโยคนี้ดูพูดผิดตะกาไปหน่อยไหมเนเวเลตน่าจะเหมาะนั่งอยู่ในห้องทำงานมากกว่า Get a good night's rest, you two. You both worked very hard. จ้ะ โอ้หายไปช้าๆ จบคัสซีนมากูหายไปช้าๆ ขอเรนเป็นไงบ้าง ไง Clorand! Ah, it's you two. How's dinner? It's all right. Miss Sijwin really put in a lot of effort. So we heard that Risley invited you to come down to help, and you saved Fremine too! You sure work super fast! Oh, it was child's play. Still, Paimon didn't know even champion duelists could take on side jobs. Oh, and why aren't you eating with Sijwin and the Duke? Won't you get bored eating by yourself? Miss Sijwin was with you, and the Duke has business of his own. Actually, didn't Navia say that you went out for dinner with her as well? Yeah. First time in a long time.
First time in a long time. So you mean you've gone out to dinner with her in the past? In the past, yes. โอ้ You seem to be enjoying yourselves here. จริงเหรอเนี่ยอ๋อก็เคยแบบอารมณ์เหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นเพื่อนมาก่อนโอเคขอบคุณนิเวเลตด้วย Things will be getting messy at the fortress soon. Don't run around unnecessarily. ไปแล้วเว้ยโหเฮียรอเห็นครับยังไงก็ต้องเดินมาคุยโซนห้องขังขึ้นลิฟต์อีกแล้วไอ้สัตว์เดินทางลำบากจังวะเฮ้ยทำไมมีหยดน้ำรั่วแบบนี้ด้วยวะเพิ่งสังเกตว่ามีหยดน้ำรั่วมากกว่าปกตินะเฮ้ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนไม่ได้เห็นน้ำรั่วนะก่อนหน้านี้คืออะไรวะ So much has happened. Paimon just feels absolutely exhausted now that she's finally relaxed. I'm super sleepy. Are you sleepy too? ง่วงนิดหน่อยเอาเหี้ยถามกูแล้วลงไปนอนก่อนคืออะไรวะไอ้เหี้ยเป็นแล้วเหรอ Delicious. Paimon wants seconds for free. ไอ้สัสแล้วที่สวัสดไอ้ชายอะว่าไงตัวมันอยู่ไหนก่อน Out of my way! Get out of my way! What happened? Why is everyone running? เอาไอ้เหี้ยอยู่ดีโปรแกรมเด้ง Something must have happened. Stop asking. เกิดอะไรขึ้นเลิกถามได้แล้ว Who's yelling? Paimon still wants to sleep. โอ้ไม่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวคือไอเสียไอน้ำรั่วเมื่อตะกี้ไอกราฟิกน้ำรั่วเมื่อตะกี้คือของจริงใช่ไหมมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะก่อนหน้านี้มันไม่มีอ่ะใช่ไหมที่ผมเข้าใจโอ้ใช่จริงป่ะผมก็ว่ามันดูแปลกตาไว้ทำไมรอบนี้มันมีอะไรหยดขวางตาด้วยวะ What happened? Why is everyone running around? Hey, what are you doing? เฮียวิ่งหน้าตั้งเลย Explain, mate. Goodbye. ฮะ Hey, wait! เขื่อนแตก What's wrong with these people? They won't even talk to us. เขื่อนแตกใช่ไหม They're here. There you are. ฮะอะไร Oh, thank goodness. เอามีอะไรเอา We still in Lavaroon. Do you know what happened here? We came here especially to inform you. Something seems to have gone terribly wrong just now. His Grace is telling everyone to evacuate and get out of here. Lavaroon was saying you two are new here and you don't have many friends, so you might slip through the cracks. Haven't you heard all the stories like that? An evacuation is successfully completed. Yet you only find out once you do a head count that ไม่ มึงวิ่งไปด้วยพูดไปด้วย Wait, weren't you the one who brought that up? Why is it suddenly my idea? Hey, shut up! Okay, whatever. The point is, you should come with us. ให้อพยพไปด้านนอกเหรอ Yeah, he said to get as far away as possible, upwards and outwards. โอ้ยวิ่งไปพูดไปก็ได้ Oh no, it can't be that thing. Oh, wait, what?
What? Hey, where are you? ไป Duke, you two just go and get out. Go on without us. Hey! Be careful! Attention, please evacuate upwards and outwards. If you're already at the topmost layer, then try to move as far outwards as possible. เชี่ยแอค5นี่เอาแล้วใช่ไหมแอค5นี่มึงเอาอย่างนี้มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอโหมึงใส่ตรงนี้เป็น to be continue เลยเหรอไอ้เชี่ย They're here. ตามคาด Just ฮะ like I said. What happened? แล้วมึงมายืนแช่ตรงนี้เพื่ออะไร You're อ่ะ just in time. มึงเป็นฟอน Be ready to run. อ้าวแต่ควรไปได้แล้วแล้วให้กูมาทำไมอ่ะโอ้ยแล้วช่วยไงอ่ะโอเคช่วยไงอ่ะแช่แข็งเหรอจะได้ผลเหรอมันก็ไม่น่าช่วยเท่าไหร่มั้งนั่นไงกูว่าแล้วปิดได้ไหมปิดยังทันไหม 3, 2, 1. โอเคมันก็ไม่ไหวหรอก This won't hold it for long. Find Neuvillette. Tell him the defenses are about to collapse. Then what will happen to you? Until he arrives, we're the last line of defense. ฮะไหวเหรอ The gate. How long do you think it'll hold? That depends on us. มีแค่ประตูบานเดียวใช่ไหมมีแค่บานเดียวกับที่นี่จริงไหมงั้น2คนนี้ก็ยังไหวอยู่ก็เชื่อแต่ใช่ละว่ะใช่ตั้งแต่เริ่มเนื้อเรื่องมาเราต้องก่อนจะจบใช่เราต้องไปรายงานให้รู้โอเค Traveler, I need you to head to the Opera House immediately. ฮะ Farina will soon be meeting with the knave there. You must protect Farina and make sure she doesn't spend too much time alone with her. เรื่องอื่นค่อยอธิบายให้เราฟังแล้วกันเอาไป Will do. You have my sincerest gratitude. อย่าจบอย่างนี้นะเฮียยังดีที่แม่งไม่ตัดจบถ้าจบตรงนี้โอ้โหเฮียมากเฮียดีนะมันไม่ to be continue กับฉากเมื่อกี้อะ to be continue ฉากเมื่อกี้มันโคตรค้างอะบอกเลยไหนอะเดี๋ยวไอ้2คนนั้นอีกแล้วอ่ะเนี่ยไอ้ฟาซุย2คนนี้อีกแล้วอ่ะ Ton of Fatui and Palais Mermonia people over there. The knave is probably here already. We need to hurry. ไป Are you two the traveler in Paimon? Monsieur Neuvillette has left instructions. จ้ารีบเข้า He's already explained this should be a mostly cordial conversation, unlikely to give rise to violence. But it would be most appreciated if you could protect Lady Farina to the best of your abilities. จ้าโอ้ยเร็วๆเถอะไอ้เหี้ยเฮ้ยเขื่อนจะแตกเลยสัตว์เฮ้ยกูไม่ได้ทะลึ่งนะกูบอกเลยแม่งเขื่อนจะแตกจริงไอ้เหี้ยเมืองน้ำทำไงได้วะโอ้โหเดี๋ยวไม่พูดไม่จากันเลยเหรอดูดิดีใจขนาดไหนที่เจอเราอ่ะ So you two are the honored guests Miss Farina mentioned. อ๋อรอกูอยู่ Of course! How could they not attend a meeting such as this? I'm
must always ด้านล่าง have ก็ two มี or ลง more guests ด้านล่างก็มีเรื่อง table. ข้างบนก็เหลือเหลือเกิน Otherwise, the occasion would be too lonely and unbecoming of my station. สิงคู่หู It is my ครับ pleasure to make your acquaintance, traveler. I have heard much of your accomplishments. I am the Knave, one of the 11 Fatui Harbingers. สวัสดี I've already prepared seats for you. Come, sit beside me. เที่ย Perhaps you two are unaware of how Miss Farina and I do things. You see, we actually recently agreed to get together for tea when we had the time. See this? This is a limited type of confectionery that Miss Farina simply adores. There are only 16 slices sold every day. Here, why don't you and Paimon have a taste? Traveler, what do you think of this cake? ฮะ กินแล้วเหรอ ไม่แล้ว That's good to hear. So what Child said was on the mark after all. You do share a taste in desserts with Farina and I. ชายจะพูดเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ย I wonder how he's doing nowadays. You must have heard, right? He's suddenly gone missing. I'm really worried about his safety, you know. Here's to hoping that he's an excellent swimmer. เฮ้ย อะไรวะ ทำไมพูดอย่างนั้นวะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ย มึงพูดอย่างนั้น เฮ้ย คืออะไรอะ กลัวมีอะไรแปลกแล้ว ฝืนหน้าไม่เป็นเบาหวานก่อนได้ไงแต่ของหวาน เชื่อในความสามารถของเขา Since we're talking about him, I feel like I should add something. His martial prowess really looked certainly pretty impressive, yeah. ดูเกรงนิดหน่อยนะ มีอะไรบางอย่างระหว่างเธอกับเดนิสแน่ Oh, so you're also familiar with his aptitude for fighting, Miss Farina. Oh, right. I almost forgot. Child was subdued by Udex Nuvillette right in front of you. Against ordinary people, my colleague would never be on the back foot. But alas, he just never imagined he'd run into such a person. I must express my admiration for Monsieur Nuvillette. ตาช่างมันตัดสินเองอ่ะ ไม่ใช่ความผิดกู ฟูริน่าแบบไม่ใช่ความผิดกูนะ ตาช่างมันทำเอง ตรวจสอบเจอข่าวเกี่ยวกับชายแล้ว Coming from you, that's not surprising at all. จ้า But I thought you would be happier to hear the news. Of course, but it's still a bit of a shame. You see, I would have been far happier had I received this news somewhat earlier. As you well know, a long time has passed since Child disappeared. มันอาทิตย์มันก็อาทิตย์กว่าแล้วด้วย เกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ย We know for sure that child is still alive. Oh, and just how do you know that? Because we found evidence that proved he left the Fortress of Mirabede. And where did he go after leaving the fortress? Well... เรารู้เหรอ คำพูดของไพว่ามีช่องโหว่ The fortress of Mirabede lies deep beneath the waves. Unless he pranced right out of the main gate, he must have had to swim for it. Do you have any proof that he surfaced safely? เถียงไม่ออกเพราะไม่เจอ กูเถียงไม่ออกไง แต่ไม่มีหลักฐานผมบอกว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเหมือนกัน Ah, that is good news at least. His sister Tonya sent a letter to Fontaine not too long ago. Since he was unfortunately unavailable, I picked it up on his behalf. Do you have any idea how he usually writes back to his family? Dear Tonya, your letter made me feel like we were still enjoying our time in Snezhnaya together. I'm currently admiring the scenery on the streets in front of the opera house. Is it something like that? กดดันไม่หยุดเลย เถียงชนะเธอไม่ได้ แต่
ความสามารถกดดันแทนฟูริน่าได้ละน่าจะเขียนแบบนั้นแหละ All letters tend to follow the same few formats anyway, right? As long as the contents are accurate, it doesn't matter so much how it's written or how it's worded. Huh? อะไร Hold on. The water in the teacup is shaking. มันเริ่มแล้วใช่ไหม I suppose this is also a sign of things to come, Miss Farina. I don't quite understand what you're trying to say. Have we entered into the next stage of the prophecy? ไอ้เฮ้ยโอ้ยอีกคัตซีนไอ้เหี้ยเอามา My thanks to you both. I will take it from here. Sure you don't need a hand? Quite sure. Wow. So, what's your secret, huh? Let me guess. Nah, who knows? Maybe it's just your sense of responsibility. Sounds about right.แม่งเรนเดอร์สวยมากอะโอ้โหเหี้ย A day may come when the prophecy is fulfilled and the waters burst forth. But it is not this day. This ancient power could easily obliterate an entire race. A tsunami of fury would unleash endless catastrophe. โอ้ใช้พลังโอ้ใช้พลังปิดผนึกเอา This sentence is too severe. Forgive me for overruling it. โอเคปลอดภัยแหละแต่ก็ไม่ชัวร์ว่าจะปลอดภัยได้นานแค่ไหนเขาแค่ผนึกไว้แค่ตอนนี้ใช่ All right. Seems like the problem inside has been suppressed. Let me guess. We're safe for now. ใช่ Indeed. But only for now. I win this bet. You owe me a present. ไอ้เหี้ย Very well. It was indeed just as you said. ไอ้เหี้ยโคตรสนิทกันอะ We made a bet on the size of your entourage. Cloran thought you wouldn't come down by yourself. I figured you would have at least brought a few people along for appearance's sake. It appears I underestimated just how confidential the mission was. Shouldn't you have gotten used to confidential missions by now? That's just how the courts operate. So what gift must the loser give? Tea? He already has tons of tea in his office. I'm thinking about a set of legal codices. That wouldn't happen to be a dig at my lack of legal awareness, would it? Well, I'm sure His Grace doesn't consider the fortress to be outside the law. I was under the impression the residents of a place like this would be uninterested in the legal codices. That was obviously a joke. Anyway, you've still got some unfinished business to attend to in the overworld, correct? No need to stay here if you have a pressing matter. We all know you can't leave Palais Marmonia for long. Thank you. I hope everything went smoothly with the Fatui Harbinger. กระแทกเสียงใส่กูตลอดเลยจ้า ไม่ราบลื่นเลย กระแทกเสียงใส่กูตลอดเวลาเลยไอ้เหี้ยมาช่วยกูที I must say, we've spent long enough playing house. Miss Farina, as the Hydro Archon, I am sure you understand the exact meaning of the phenomenon we just witnessed.
Or should I say, that's what I originally thought. But looking at your expression, was I wrong? And you haven't a clue? What are you trying to say? At this point, I don't think there's any more need to speak as diplomatic representatives. Allow me to speak to you now as just a Fontanian. You know the prophecy by heart, and also that every part of it is being proven true. Yet, here you are, relaxing, drinking tea, and eating desserts as if it's all nothing more than a few stray bugs in your garden. Do you really think that's acceptable? The prophecy's hanging above our necks like a guillotine. Every faction is looking for a way to either avert the disaster or save their own. Even the orphans of the House of the Hearth have devoted everything to saving their homeland. But you? It beggars belief just how nonchalant and carefree you have been. From the very beginning, you, the god Focalor, you have utterly failed to take action. You're wrong. I've never ignored the prophecy, nor have I just been passing the time in self-indulgence. Retract your accusation and stop doubting the wisdom of the gods with such absurd conjectures. I am not alone in my doubts, you know. All the children of Fontaine may be harboring the exact same thoughts right now. Oh, great Hydro Archon. How are you going to save them? Save us? How are the people you've sworn to protect supposed to survive in a land that will soon disappear beneath the waves? I have my ways, and I've been working on them for all this time. Even if you look down upon me, you have no right to judge me. Fontaine will be saved. Even if I still cannot see the true future right now, as long as I continue on as I am, I will be able to hold my head up high! Then I ask you, Miss Farina, just what have you been working on? Where can we see it, and what is it doing to help? My machinations are just like the prophecy itself. They will only reveal themselves at the fated time. It is just that beings like yourselves are unable to คือนางรู้ perceive them แต่นาง as บอก of ไม่ yet. ได้ I see. นางบอกไม่ได้เว้ย As a god, the proof of your labor always lies beyond prying mortal eyes. Allow me to be so bold as to ask another way. Would it be possible for you to tell us the parts of your plan that are not confidential? Such as your emergency response plan for the impending disaster? An emergency response plan? Oh, that look in your eyes. Have you not even prepared one of those? The emergency response plan is also strictly confidential. Then allow me to jog your memory. Miss Farina, what is the purpose of your Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal? And what do you plan to do with the massive amounts of indemnitium that has accumulated over the years? The Oratrice? It's just like it appears to be. So you also have no idea. If I'm not mistaken, someone's using it to prepare for something. But unfortunately, it would seem that someone is not you, Miss Farina. I first caught wind of this when Linny tried to investigate the Oratrice in the Opera House. You see, even just getting close to the core contaminated him with an extremely large amount of indemnitium. But even if that had nothing to do with you, then what could you possibly be working on, oh great Hydro Archon? Oh, right. I almost forgot. Udex Neuvillette is not at the tea party with us today. Miss Farina, I suppose you must have ordered him away to take care of some troublesome business. Yes, that's exactly right. Please keep it a secret for me.
Of course I will. Although, I must say, Miss Farina, you seem quite insecure without the Udex by your side. Oh, very well. Let's stop that conversation here. There are still a few slices of cake left, so please, help yourselves, everyone. Traveler, I heard that you were recently commissioned to handle a few matters on behalf of the Udex. Why don't you take an extra slice of cake? Those who work hard deserve gratitude and praise. You too, Paimon. Thank you. Paimon will take you up on that offer. Oh, Paimon's super full. That cake was great. มันยังจะคุยได้อีกอ่ะมันยังจะคุยผ่อนคลายได้อีกอ่ะ My tea table. What? It must be of the highest quality. Yes, and we must thank the knave for bringing these over as well. You're welcome. I'm sure the cake also felt greatly honored to be featured at Miss Farina's table. And I was merely catering to Miss Farina's tastes, seeking a chance to chat over tea. It is getting late. Why don't we call it a day? There are still a few matters that I need to take care of, so I must take my leave now. Very well. We'll end it here. Mind seeing me off, traveler? We could use the opportunity to discuss child before I must be on my way. ชี้เรียกกูด้วยเชี่ยบอกตามตรงครับนี่คือคัสซีนที่ทรงพลังมากคือทรงพลังมากอะเชี่ยคนภาคเดอะเนฟสุดยอดมากครับแม่งเชี่ยภาคอิงสุดยอดสัตว์โอ้โหแม่งคือบทพูดแต่ละอย่างนี่คือแบบโอ้โหแต่ละโอ้โหแม่งน้ำหนักแม่งเยอะแล้วแรงกดดันอะแม่งทำตัวละครที่ทรงพลังขนาดเนี้ยแล้วทำให้เทพต้องกดหัวลงอะไอ้เชี่ยแม่งสุดๆครับนี่โหคุ้มว่ะแอค4คุ้มสัตว์อะ Oh my god. The tea party turned out to be even more difficult than I'd imagined. Why are you looking at me like that? Is something the matter? If there's nothing urgent, then I shall be retiring for now. ไดอะล็อกที่สุดยอดที่สุดในเกมพูดเลยเมื่อกี้ไดอะล็อกที่สุดยอดที่สุดในเกมตั้งแต่ผมเล่นมาเฮียภาคเสียงได้แบบเฮียแม่งอย่างเข้าสิงเฮียสุดยอดเฮียผมแทบหายใจไม่ทันอะ I'm glad that you were willing to come with me. Of course, child was just an excuse. I have no interest in your dealings with him. That's what Paimon thought. อยากจะพูดอะไร You lent your aid to the children of the House of the Hearth. As their father, I would like to express my gratitude. คิดไม่ถึงว่าจะพูดเรื่องนี้นั่นนะ Do I look like an irresponsible father to you? The House of the Hearth is very important to me. You should know that I care deeply about my children. ไม่มีอย่างอื่นพูดแล้วแน่ That was all. Formal topics should be discussed in formal settings, and informal topics in informal settings. I know you just returned from the fortress of Meripede. Relax. I have no intention of trying to get anything out of you. Linny, Lynette, and Fremine are still there, and I trust their judgment and abilities. They've all been working very hard and have always done all they can to fight back against anyone who tried to stop them, especially Linny. You mean Wriothesley. He's a tricky one to deal with.
It's unfortunate that Lenny's so eager to prove himself that he can't learn to rely on others, including me. By the way, and you can just consider this a bit of idle gossip, but what's your impression of Farina? ถามกูเป็นเพื่อนเลยอะไร You เนี่ย are outside of our disputes, and the freest person in all of Fontaine, able to move around most easily. Allow me to share my perspective with you. And that's everything that happened during the trial. Master Child was declared guilty and immediately transported to the fortress of Meropide. Didn't he say he was coming here on vacation? Does he not feel an ounce of shame for all the trouble he has caused? Forget it. He did give us an opportunity. I will be meeting someone shortly. Do you require help with any preparations? No need. I will take care of it myself. I need to meet with Farina, the Hydro Archon. She is at the heart of Fontaine. But what's fascinating about her is that she often seems more like a celebrity than a working Archon. Oh? Come over here, you little critter, you! เฮียโอ้โหเฮียเอ้ยแม่งปลอมตัวไป Dare to run from me? Stop right this instant! My goal is just to discover the location of the Gnosis. But I didn't expect the chance to approach Farina to be handed to me on a silver platter. This is so easy, it's actually making me a bit suspicious. Anything left unguarded is usually just bait. But no one will blame someone for taking the bait. After all, from the moment it was attached to the hook, the bait is meant to be sacrificed. It's just as I guessed in the second before I struck. The Hydronosis is not currently held by the Archon. In fact, this Archon doesn't seem like a god at all. And I sense that she's under some kind of curse. Who are you? And Curse? what are you trying to do? Please don't kill me. I'm begging you, please. The fear in her pupils is genuine, so perhaps she's not bait after all. Either way, targeting her has lost all meaning. I left the scene with ease. Nobody came looking for me, and nobody could serve as a witness to my near assassination of Focalor. I suspect even Farina dares not mention this incident to anyone. Not long after, my informants confirmed what I had guessed. After returning to her quarters, Farina quietly cried alone. She was so scared that she could not sleep that night, nor could she even bring herself to eat her cake. There's no doubt that there's something wrong with her. I began to entertain the possibility that she is not the true Hydro Archon. Perhaps Eudex Neuvillette is actually the genuine article. I have to find the Gnosis. If the Neuvillette hypothesis is correct, he is probably in possession of it. Alternatively, it might have been hidden in a place that's hard for ordinary people to access. Yes, Father. My dear children, please speak. News from the fortress of Meropide. Master Child has gone missing. On top of that, the contacts and guards we bribed at the fortress have all gone quiet as well. Probably the handiwork of that Writhsley. I'm afraid so. This is a good opportunity. The value of a Harbinger is much higher than most would imagine. We now have an excuse to exert diplomatic pressure on the Fontaine authorities. Set up a meeting for me. I would like to meet the Hydro Archon and Eudex Neuvillette. Oh, and I have an additional mission for you three. Yes, Father. Tartaglia's disappearance was not a part of my plan, but I can use it to make a breakthrough. With this as my excuse, I can ask for an official audience and continue my investigation of Farina and Eudex Neuvillette.
The initiative belongs to the House of the Hearth. My wish to investigate the fortress of Meripede will be a front. Lenny and his group will be responsible for the actual intelligence gathering. You should know the rest. Lenny's group is quite close to you, so they wouldn't have hidden anything from you. You attacked the Hydro Archon? It wouldn't mean anything, even if you shouted it from the rooftops. After all, even Farina herself is still pretending that nothing of that sort ever happened. Alright then. I've now had 2 chances to enjoy tea with Farina. I have to say, the leadership of Fontaine is even more inscrutable than I had imagined. I once surmised that Iudex Neuvillette must be the Hydro Archon, but now, that doesn't seem right to me either. ทำไมงั้นน่ะแล้วเดาจากอะไร I am a servant of Her Majesty the Tsaritsa. Over my years of service, I've learned how a real Archon conducts and carries themselves. Whether Iudex Neuvillette or Farina, neither fits the bill. It's hard to imagine either of them as the Archon. Of course, that is all just how I feel. Gut feelings often do not require justification. It is, however, quite amusing to me that after all my years working in intelligence gathering, I've come to realize I am at a complete loss regarding the identity of the god of the land of my birth. Don't you think Fontaine is quite intriguing? A catastrophe looms, yet many secrets have yet to rise to the surface. It looks like Fontainians will have no choice but to save themselves. Ultimately, though, one must survive in order to do anything else. Should the need arise, I would be happy to cooperate with you. You don't need to commit to anything right now, of course. I have a feeling that the situation will continue to evolve, and as your name is often connected with noble deeds, I'm sure we will work together someday. He certainly returned quickly. You must want to catch up with each other, so I'll leave you to him. Neuvillette, is it over? For now, yes. But this issue will prove quite thorny in the long term. I'm concerned that sooner or later the prophesized events will occur. Thank you for protecting Farina. ขอถามสถานการณ์ด้านล่างหน่อยได้ไหม To put it simply, I used my power to force back the primordial sea and reseal the sluice gate. ส่วนเรื่องของทางฝั่งพวกเราเป็นแบบนี้ So as expected, the knave has turned up the pressure on Farina. She's trying to feel her out, though I'm still unsure as to her motives. ขอถามได้หน่อยได้ไหม Permission granted. พลังคุณต้านน้ำบรรพการได้เนี่ยนะ Whoa. It can't be that you're the real Hydro Archon, right? But that's just a speculation on our part, though. You can't tell us? Then that's okay. We can talk about something else. We won't try to force you. You guys in Fontaine are super strange. If by the phrase, you guys, you are referring to Farina and I, then although I'm not sure just what you are trying to imply, I must clarify that I do not share her positions on a multitude of topics. คุณได้ปกป้องคนที่ควรได้รับการปกป้องไหม I believe so. The fortress has a long and complex history. It has seen much grief and suffering. And now, another catastrophe will soon be upon us. I mourn this turn of events. Huh? Why is it raining all of a sudden?
จริงเหรอเนี่ย You may be closer to the truth than you think. Oh? And what are you thinking? เขาเป็นราชามังกรวารี The dragon of... what? Huh? Please do not be so surprised. เอ้ยแต่เป็นมังกรที่นี่มากเลยนะว้าวเป็นมังกรที่เอ้ยเชื่อแม่งโอ้เฮ้ยถ้าแม่งเป็นมังกรมันเป็นมังกรที่ดีมากเลยนะถ้าจริงๆอ่ะโอ้โหเฮี้ยหลังจากนี้คุยกับทุกคนแล้วจบบทโอเคโอ้โหเฮี้ยคือโอเคเนเวอร์เลตไม่ใช่เทพเนเวอร์เลตไม่ใช่เทพเป็นราชามังกรโอเคอุ้ยแต่เป็นมังกรที่ดีมากเลยนะเป็นมังกรที่ดีมากมังกรตัวอื่นแม่งตีเทพหมดเลย อะไรนะมังกรของเวนติก็โดนปรสิตและให้เราไปกำจัดใช่ไหมมังกรของของจงหลีอะไรอะไอคางคกอะไออะไรวะไอวะไออะไรวะไอมังกรที่อยู่ชั้นใต้ดินอะนั่นแหละแม่งกระตีจงหลีไอมังกรปะของโชกุนนี่มังกรปะโชกุนจำไม่ได้ว่ามังกรเปล่าwhat the hell bro I play Genshin Impact is already it's nearly end right now right now I try to summary the story a bit ไอ้เหี้ยคือแม่งใช่มังกรของนายฮิดะก็อยู่ชั้นใต้ดินใช่ไหมแล้วหัวใจกำลังจะสลายก็ไปรักษาให้อะไรอย่างงี้เชี่ยตั้งแต่กูเดินทางมามึงคือมังกรที่ดีที่สุดมึงคือมังกรที่ดีที่สุดตั้งแต่กูเจอเลยมึงคือมังกรที่ดีที่สุดเว้ยเชี่ยแม่งนิวเลตเหรอนิวเลตคือมังกรเหรอเชี่ยเจ๋งว่าแม่ง Farina? Neverlet, are you listening? My apologies. We were just guessing randomly. We didn't guess right, did we? You're not actually the dragon sovereign of water, right? Well, if you don't want to confirm or deny... You guessed correctly. I sincerely hope you'll be able to keep this a secret for me. Right, of course. We'll definitely help you keep it a secret. There's still something Paimon wants to ask you, though. Please, go ahead. Well, if you are the dragon sovereign of water, and you were able to force back the primordial sea from the fortress, then since Fontaine's prophecy is all about seawater, couldn't you just use your power to solve the crisis? None of the currently living dragon sovereigns in the world, myself included, possess our full dragonhood. They say that when the first usurper arrived on Tivat, they seized a part of the dragon's power. Today, that stolen power is the basis of the Archon's authorities. There are 7 elemental Archons and 7 matching dragon sovereigns. The dragon sovereign of water who lived through that era perished a long time ago. As their successor, I know far less of that part of our ancient history. In any case, I believe I will not be able to do much unless the Archon disappears and returns their elemental authority to me. Given the status quo, however, I would recommend finding another way to deal with the prophecy. Oh, so even you can't solve it. I still have some urgent matters to attend to at my office. If you have any more questions regarding ancient history, you are welcome to discuss them with me at a later time. Please go right ahead. There's a place that Paimon wants to go too. Traveler, why don't we pay another visit to the Fortress of Meripede? Paimon is a little worried. We'll see you another time. Take care. Act 4 Fontaine The best chapter The best chapter ever chapter ที่ดีที่สุดไอ้เหี้ยเข้มข้นสัตว์เนื้อเรื่องแม่งสุดยอดอะFontaine Act 4 The best story
the best story the best one my god ใบป้อมแอค5 the best เช่นกันโอเคได้สุดสัตว์เป็นไงบ้างมึง You guys are back? Crystal! Macaroon! You guys didn't get caught and thrown back down here, right? Huh? No, not at all. And here I thought you'd managed to escape from jail during all the commotion. I'd held you up as legendary jailbreakers, but now you're telling me you just never left? We're sorry, but we just had some business to take care of. All right. There's no need to get caught up in the details. We're just relieved to see you. He was super worried about you, you know. Hey, it wasn't just me. Weren't you super worried as well? ถึงเรื่องใหม่ยังครับ like ยัง that, yeah. เฮ้ย I ยัง was also พี่ transferred to work in เอา the ไว้ kitchen ก่อน a few days เนื้อเรื่องตอนนั้นเอาไว้ก่อน I can still เฮีย hear Quisto พี่ mumbling ผม in the สตรีมมา camera. 6 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม Those two all right. You think they made it out alive? Whenever he'd say that, I'd tell him I'm sure they're fine. พี่ Wherever เนื้อ they เรื่อง are, X4 they're แม่ง kicking ดี back สัตว์ with drinks in hand, ดีมาก enjoying the lovely scenery. คือตั้งแต่เริ่ม Act 4 มาดีมากเลยนะ คือไม่มีคือโอ้โหแม่งใครเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงเว้ยใครวะโอเคคือตั้งแต่เริ่มมามันโอ้โหแม่งแต่ได้เล่นเร็วนะ6 ชั่วโมงอะเฮ้ย6 ชั่วโมงนี่เล่นเร็วอีกเหรอเร็วเหรอวะโอเคโหแต่บอกตามตรงพี่เฮียเนื้อเรื่องแม่งดีสัตว์แอค4เนี่ยแอค3บอกเลยนะน้ำเยอะชิบหายเลยแอค3น้ำเยอะมากหลังจากจบแอค3ปุ๊บเริ่มแอค4มาดีสัสๆอ่ะดีมาก Hey, there's nothing wrong with worrying about your prison pals, is there? I mean, considering how they always love listening to all my gossip. These two. They sure are a lot warmer and friendlier than when Paimon first met them. มีพี่ชายทั้ง2 คนโรงอาหารต้องสุดยอดแน่ Oh, well, if you say so. I'll be watching you to make sure you เรื่อง finish ตึงอ every ยู่เมือง last เนี้ย bite. ดีมากเลยพี่เชี่ยวผมอยากเล่นแอคมากอยากเล่นแอคถัดไปมากเชื่อแม่แต่เมื่อไหร่กูจะได้ตัวอยากได้ตัวมากไอ้กูขาด30อะกูหาที่ไหนอะกูขาด30อะกูขาด30ใช่กูขาดที่ไหนอะขาด30 เมตรอะ Sejuin! Sure! Paimon, you're back! Are you still doing alright? Did either of you get hurt? สบายดี We're fine, but what about you guys? It was such a huge mess. How bad was it? โคตรดีอะแต่กูยังไม่ได้ตัว A few people sustained superficial injuries, but that's about the extent of the damage. Monsieur Nervillette paid us a visit. It was all thanks to him that we managed to suppress the crisis for the time being. อ๋อมาเยี่ยม We ใช่ must also thank you for the help you provided. อันนั้นไม่ได้เรียกว่ามาเยี่ยมมาแก้ปัญหา I know that he was needed here. Well, Monsieur Nervillette has strong resonance with the hydro element. When the water level rises, he can feel the waves produced. I ran into the bombshell bros while bandaging the injuries of the wounded. They were mumbling the whole time about how you just ran down without a word. I'm so relieved to see that you're both all right. If you're not too pressed for time, please stay with us a few more days. Just let me know if you get a craving for any particular dish, so I can have Mr. Walsey get your meals รอไป prepared. เน็ตไลน์แล้ว Oh, and please feel free to visit the ใจเย็น infirmary เว้ย for a break ใจเย็นเพิ่งจะอัปเดต เพิ่งจะอัปเดตได้เดือนเดียวอยากไปเมือง spend ใหม่ some แล้ว more time ใจเย็น observing your facial muscles as well. Your happy smiles are quite contagious, you know. They're so memorable, and I've missed them immensely while you were gone. โอเคก่อนจะไปหาคุยเรื่องขึ้นลิฟต์
เดี๋ยวใจกลางนี่เอาไว้ก่อนแม่งเฮียยังอยู่กันอีกเหรอ Now guess, what suit will this next card be? A bare teeth cat? แป๊บนึง Well, well, look who it is. คือมึงยังไม่ไปอพยพกันจริงเหรอ Paimon. เฮียพวกมึงเกือบตายแล้ว Hello, อะ everyone. Looks like you're recovering nicely from it, eh? Thanks to everyone's support. Oh, right. I managed to work up the courage to thank Miss Clorand in person. Oh, how did she react? ดีแล้ว She told me that it was nothing. It was as if saving a life wasn't a big deal to her at all. She also told me not to worry about it. She didn't want to stress you out, that's all. She's right, and it's best not to dwell on it. Yeah. Okay, but check this out. We went back to the opera house and we met the knave. You met Father? Did she say anything to you? She said a few things that were, a bit hard to understand. And also that she's looking forward to working with us in the future. แปลกใจนิดหน่อย Her attitude towards you is even better than what we'd imagined. That's fantastic. You should believe her. She has her own way of doing things, and she'll do everything in her power to help those she considers close, which now might also include you. Father is very capable and also trustworthy. Oh, Paimon just remembered that she thought Linny was a bit too proud as well. She said that you should learn how to rely on others sometimes. Got it. That does sound like something that Father would say. Hey! Are you going to stay here for the next few days? Looks like it, yeah. Excellent. I will host a tea party. For real? Then Paimon wants another serving of cake. ฮะมึงยังไม่ Another รออีกเหรอ implies that you were already served some delicious cake while you were up there. How lovely. Well, next time, you're going to have tea and snacks with us. We should start preparing that tea party. Oh, that's a great idea. I'm all for it. I'll help you set it up. โอเคคนสุดท้าย จบยังวะ เฮียเดินทางบ่อยใช่ไหมเดินทางบ่อยสัตว์นอนเตียงก็จบละฮะกูต้องพูดให้หมดกูต้องฟังไดอะล็อกให้หมดแล้วค่อยกลับไปที่เตียงไอ้สัตว์กูเพิ่งขึ้นลิฟต์เมื่อกี้อ้าวCourier, Miss Sijween told me you still haven't eaten. พวกมึงก็ห่วงกัน I was working on something, so I forgot. That's no excuse for... Huh?
It's you two. Junior, Levine, we're back! Hello there. It's been quite the mess here recently. How have you been? ขอบคุณสบายดี And you? Are you still taking the secret passageway from the infirmary to work on the ship? Yep. That is still top secret, though. So don't say a word to anyone. It can be a bit annoying when there are lots of people in the infirmary, but I still prefer taking that route over the one from the Duke's office. I mean, the infirmary does make it easier for you to slack off. Oh yeah? Then why are you also here so much? You two really are just using your jobs as a cover for your relationship, aren't you? Not at all! โอ้ยสักแค่เนี้ย Jurier, the rumors about us are literally everywhere now. Please do something about it. But it's not like I caused them by myself. Alright. I'll try to do something. I ain't afraid of no ghosts. ใครกดวะไอ้เฮียทวิตแม่งไม่เด้งด้วยเฮียแม่งไม่ขึ้นอะว่าใครกดชิบหายละไอ้เฮียแหลกเลยไอ้โอ้ยโอเคอ้าวไงมึง Do my eyes deceive me, or did I just see two inmates come back after making it to the surface? Some strange winds blowing of late. We wanted to see how the fortress is doing. Is everything still alright? We're fine, for the most part. Neuvillette came down and took care of the worst of it. If that's the case, why don't you just ask him to stay here? Oh, yeah, what a brilliant plan. Let's go convince the Udex himself to exchange the courts of Fontaine for a puddle of water in the middle of nowhere. ไม่น่าไหวมึง He came here in a hurry and left without even stopping for a cup of tea. โอ้ยไม่ถึง He did remember to take Miss ก็เฮียแล้ว Sijuan's gift with him, though. He sure sounds super busy. Miss Cloran has left as well. She also took her gift from Miss เด็กเซน Sijuan. เบลเยียม Were the gifts milkshakes? Neuvillette got the milkshake. Cloran received lipstick instead. Those aren't even remotely alike. Well, it's Neuvillette's own fault for making Sijuan worried about his health by working so much. But besides that, our head nurse is still pretty fond of picking out beauty products for the ladies. Oh, and I have some gifts here for you as well. Are these from Sijuan too? Nope, they're from yours truly. You've already wrapped up your work at the fortress, so you can return to the surface at any time. You haven't yet served your full prison term, however, so you may continue to use your cell until your term is up. For real? Then we could stay here for a really long time? อาหารฟรีได้ไหมเฮ้ย You เฮีย may นี่ถาม access เหร the อ cafeteria for free. ค่าใช้จ่ายทุกอย่างฟรีหมด What Just remember to come complete your paperwork once it's time for your release. อ๋อก็คือยังไงกูก็อยู่ต่อเพราะยังไม่ครบโอเคอ๋อก็ยังไม่ถึงเดือนนี่ใช่ไหมก็ยังไม่ถึงเดือนแค่ไม่กี่อาทิตย์ผ่านไปแล้วก็กูต้องอยู่ที่นี่45วันจำได้นอนเมลูซีนอะไรพี่นอนเมลูซีนเหลี่ยมมากไม่ต้องพูดเลยเหลี่ยมชิบหายไปนอนเหลี่ยมไม่พอใช้ปืนยาสลบใช้ปืนยาสลบด้วยฮิตแมนเมโลซินมาห้องโอเคห้องกูอยู่นี่มากูก็ว่าจอโล่งๆกูไม่ได้เอาคอนโทรลเลอร์ขึ้นมานี่หว่ามันต้องมีเฮียอะไรแน่นอนเชื่อกู We're back in our cell again. We're no longer prisoners though, so it really doesn't feel the same. เหมือนได้รับอิสระอีกครั้ง Being free sure feels
มีอะไรอยากพูดเหรอ How did you know? ชอบชิงหลับไปก่อนทุกทีเลย Hey, that's not true. All right. Okay, Paimon just wanted to say that we really are an amazing duo after all. ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ It's like we've now gone to so many places together and become friends with so many people. We've never stopped traveling or stopped meeting new friends. ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ There are so many bad things in the world, and we're just two people, but we've still been solving problems no matter where we go. Isn't that pretty cool? เราผจญภัยเก่งสุดแหละ You're counting Paimon today? ใครวะ Am I the only adventurer here? พี่รู้ไหมล่ะ ผู้นำทางก็นับเหมือนกัน Then let's ask Catherine to give Paimon an adventurer handbook as well. Paimon will also be an adventurer from today forward. สุดหล่อไปนะ Just the thoughts making Paimon giddy. Paimon's gonna crash, so you sleep soon too. The last time we fell asleep here, we woke up to a whole mess outside ourselves. The primordial วิโรด are nearly วิโรดทำไมเป็นวิโรด We should be safe now, right? มึงอ่านวิโทเล่เป็นนี่เหรอเป็นวิโรดลี่อ่ะวิโรดลี่ไอ้เหี้ยไลฟ์นี้มีเกรงบ้างไหมเกรงอ่ะเกรงอะไรวะคืออะไรอ๋อหมายถึงที่ฟูริน่ากับไอ้เดอะเนฟมันพูดกันอ่ะนะโอ้โหเหี้ยคัสซีนนั้นโคตรตึงอ่ะดีจริงๆดีมากๆแอคซีดีมากครับไม่หรอกนอนเถอะ All right then. Good night to you, traveler. ราตรีสวัสดิ์โอ้ยเหี้ยเพิ่งจะเห็นฉากนี้ตั้งแต่ในเทรลเลอร์โอเคมึงบอกมามึงอยู่ไหนที่อยู่ในเทรลเลอร์ 4.2 อะนะแล้วมึงจบสวย30 เพชรแล้วเอาไม่กูกูอยากจับแล้วเอาไม่กูมามี2 เม็ดเอามาให้กูแล้วเอามาให้กูอยากได้มากค้างคาเลยเจอวานต้องต่อแล้วแบบโอ้พี่จะเย็นกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยตัวก็ยังไม่ได้โอ้โหฮ่าเอ้ยแม่ง79ยังไม่พอโอ้ยเฮียเล่นตัวไม่ได้ไอ้เฮียพิตตี้ก็ได้วะกูนี่แล้วกูมีพิตตี้แล้วโอ้โหฟูริน่าอีดอกโอ้โห81 โลไอ้เหี้ยได้อย่างยากเลยไอ้สัตว์ได้อย่างยากเลยโอ้โหกูได้ตัวแล้วเอามานี่เลยมึงน้ำโอเคเหมือนที่ผมดูคลิปสอนปั้นตัวละครเหมือนเขาจะให้ใช้ดาบenergy โอเคจีนเป็นกายภาพไปก่อนไหมเอาดาบเรื่องนี้ให้ก่อนไหม critical เพิ่มขึ้น 4% critical เพิ่มขึ้น 4% โอเคแต่เหมือนหลายคนเหมือน
ไม่ใช่หลายๆคนทีผมเห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าวินทูรูสยูทูบเบอร์ชื่อวินทูรูสเขาแนะนำให้เอาดาบนี้หรือดาบฟื้นฟูพลังงานสักเล่มหนึ่งงั้นผมจะให้จีนเป็นกายภาพกลับไปก่อนนะผมเป็นไฮบริดก่อน Finally I got him Finally I got her มา I knew you'd miss me ไหนโอเคได้แล้วได้ตัวแล้วI'm reallyมาใช้อะไรนะไฮโดรทาพาสโอเคไฮโดรทาพาสน่าจะสู้เล็กไลท์ลิลลี่ผจญภัยในโลกกว้างหาได้ที่เอรินเยสฟอเรสโอเคสำหรับดูวีวาเปล่าได้โอเคสำหรับทีมน้องเป็นฮีลเลอร์ที่แกร่งเลยแหละโอเคเอาอะไรดีความแรงที่ชำนาญธาตุลูมินขอยืมของมึงทั้งหมดเลยโอเคความเสียหายโจมตีปกติไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อาร์ติแฟกต์อันนี้โอเคยืมมาพอแล้วน้ำอาร์ติแฟกต์น้ำความเสียหายน้ำนิมฟ์ดรีมชำนาญธาตุตรงนี้เป็น energy ดีกว่าฟื้นฟูพลังงานธาตุโอเคตรงนี้ยังไม่มีงั้นปล่อยไว้ก่อนพลังโจมตีพลังชีวิตเสียหายน้ำเหรออันนี้อะไรนะชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นเหรอJesus fuck I don't have anything ตัวนั้นก็รักษา Golden Trope สกิลธาตุเพิ่ม20%โอเคหมวกผมจำได้ว่าผมต้องเอาความแรงไม่ใช่ดิผมต้องเอาคีย์เรทผมจำได้ว่าต้องเอาคีย์เรทแต่ไม่มีเลยวะพลังชีวิต2ตัวอันนี้ของใครอะซิงชิวอะซิงชิวฝากไม่มีอะไรเลยเว้ยไม่ได้ฟาร์มเลยจ้าโอเคช่างแม่งไปเอาเซฟมา81 โลพระเจ้ากดค้าเป็นเสาฮิวเสาฮิวเอามาคือเสาฮิวเหรอพี่หรอวะเนี่ยนะเสาฮิวเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นแอนิเมชันใหม่นี่หว่าปกติต้องกดโจมตีก่อนแล้วมันค่อยโหเนี่ยแล้วมันก็เป็นท่าโหใช่ไหมไอ้นี่คือโหได้ตั้งแต่แรกเลยอันนี้น่าจะเป็นอัปเดตใหม่เฉพาะตัวละครใหม่เนาะโอเคมาในที่สุดกูก็มีเป้าหมายสักทีกับเกนชินสักทีได้ตัวละครประจำถิ่นสักที
เทพปีที่แล้วกูไม่ได้แต่เทพปีนี้กูต้องได้ thank you มากๆ thank you ไปออกไปก่อนกูจะลั่นเนื้อเรื่องออกไปดีกว่าไปนอนแล้วถ้าจะเอาดอกไม้รอรีสปอนโอเคครับผม thank you ครับ thank you ที่เข้ามาดูในวันนี้ด้วยครับโอเคก็เรื่องคอมโบว่ะกูยังไม่ได้ศึกษาคอมโบเลยเฮียว่าตัวละครนี้มันคอมโบยังไงวะลันเชอร์แน่นอนลันเชอร์แล้วทำตัวปิวแน่นอนท่าที่4โอเคงั้นทดสอบกับฮีโร่โชว์แถวนี้ดีกว่าว่านะทดสอบกับฮีโร่โชว์แถวนี้มาลองดูมีใช่ไหมบอกกูทีว่ามีตรงเนี้ยมีเว้ยมาโอ้เดี๋ยวนะไอ้ท่าชาร์จเนี่ยน่าสนใจคือมันเป็น AOE อ่ะโอเคน่าสนใจแต่ติดอย่างเดียวนะติดอย่างเดียวความคล่องตัวและการคืนตัวช้าเนี่ยการคืนตัวนางช้ามากเนี่ยแล้วเนี่ยนะท่าแรกอ่ะมันเหมือนไวนะแต่ไม่ไวแป๊บนึงนะผมแคนเซิลได้ปะไม่ได้เว้ยโอเคไหนลองดูจงหลีดิจงหลีผมแคนเซิลได้แต่ฟูริน่ามันยังทำไม่ได้โอเค Sure.โอเคช้ามากทำไม่ได้เลยอ่ะช้าครับช้ามากสตาร์ทอัพนางช้ามากโอ้เฮียสตาร์ทอัพโคตรช้าเลยเฮียสตาร์ทอัพนางช้าผมว่าตัวละครผมว่านางอะต่อคอมโบได้เพราะ AOE ท่าชาร์จเว้ยท่าชาร์จอย่างดีนะเว้ยโอเคคุณเมซารีตายค่ะคุณเมซารีสวัสดีครับผมกำลังจะปิดไลฟ์ผมเพิ่งได้ตัวมาเวนก้ากูจะปิดไลฟ์แล้วไม่เป็นไรตอนที่ผมแกะตอนที่ผมแกะคอมโบนางอยู่นะครับผมก็ผมรู้สึกว่าเนี่ยท่าชาร์จนางอ่ะเป็นท่าที่ดีมากๆถ้าเกิดอยากจะต่อคอมโบนะโอเคแล้วก็จงหลีผมก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมปิงตอนนี้เท่าไหร่วะปิงตอนนี้111เนี่ยแบบนี้ดีผมว่าโอเคเลยผมว่าคอมโบนี้ทำได้โอเคมาเดี๋ยวไปทดลองอีกรอบดิมาดาบสกายวาร์ดเราหลุดเลทได้ดาบมาวันนี้ใช่เหรอคุณได้ดาบมาเหรอยังไม่ได้จับอาวุธเลยคุณผมไม่ได้จับตัวอาวุธนานมากจนประวัติหายอะประวัติผมหาย ในที่สุดผมก็มีเหตุผลที่จะเติม Battle Pass สักทีเพราะตั้งแต่นะตัวอะไรนะใช่เอาเฮเต็มตั้งแต่ผมได้เอาเฮเต็มมาผมไม่ได้ตัวอะไรอีกเลยผมไม่ได้ตัวอื่นอีกเลยนาฮิดะรีรันก็ไม่ได้
แม่งมาโอเคลองดูฟื้นซามิน่าก่อนโอเค1 2 3 4 1โอ้เชี่ยโอ้มันต้องขัดจังหวะได้อ๋อโอเคเลือดน้อยไปเนี่ยโอเคเฮเต้ผมทำได้ยังวะก็ทำได้ทำไมมันลอยกลางอากาศแบบนั้นวะเจ้าวัวแปลกๆแล้วโอเคกลับมาก่อนเราเลทได้ดาบมาวันนี้ดาบสกายวาร์ดมารอบแรกรอบต่อไปได้ดาบนาไอดาบเล่มนี้ผมมีอยู่แล้วนะคือแท้จริงผมให้จีนใช้แต่ว่าถ้าด้วยความที่ว่าจากที่ผมดูยูทูบเบอร์สอนบิลนะเขาบอกว่าถ้านาง C0 อยู่นางจะเป็นซัพพอร์ตโอลี่แต่ถ้าอยากให้เป็น DPS ต้อง C6 เลยได้ข่าวว่าอย่างนั้นนางเกิดมาเป็นฮีลเลอร์เลยนางเกิดมาเป็นเทพฮีลเลอร์เลยนะครับผมเป็นเมตาฮีลเลอร์ของเกมนะครับผมก็ว่ายง่ายเลือดเยอะเชี่ยเลยต้องเลือดเยอะเชี่ยเลยนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานใช่แล้วเรื่องดาเมจเราหวังกับนางได้ไหม C0 หวังไม่ได้ C0 น่าจะหวังไม่ได้เลยตัวทดลองในนะวะทำไมกูไม่ทดลองในนี้วะมาไหนๆก็จะแกะตัวละครแล้วโอเคก่อนปิดไลฟ์ให้คุณมาซาลินเลทคุ้มหน่อยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับผมคุณสลิมเอาเชี่ยแล้วกูอ่านซะโอเคบอกชื่อมาได้นะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวกูอ่านผิดแล้วเดี๋ยวเป็นปัญหาโอเคนะโชว์คอมโบหน่อยลองฮิล C6 ไม่นะได้ยินมาว่าถ้าเกิดจะ DPS ได้อะต้อง C6 ได้ยินมาอย่างนั้นผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับโอเค C0 ใช่ไหมโอเคมามีตัวอะไรบ้างไอ้สลามออกไปเอาสลามออกไปเอาสลามมาแล้วโอเคดีมากเฮ้ยเดี๋ยวมาดิก่อนโอเคผมต้องแท็บทีนึงเว้ยเนี่ยต้องแท็บทีนึงไอ้ท่า AOE เมื่อกี้โคตรดีอ่ะโอเคต้องนะแม่งจัดการตายเลยเฮียโอเคมากูทำผิดอ่ะซามิน่าหมดนกโอ้โหโดนกูหมดเลยเฮียโอเคไอ้มินิบอสไม่ต้องห่วงมินิบอสมันไอ้นี่แล้วไม่ต้องแคร์สนยังฮีดิโชพอไอ้เฮียแม่งสาบเข้าหน้าเลยผมว่าทำได้คอมโบทำได้แน่โอเคมีแค่คอมโบเดียวที่ฟูริน่าทำได้มีแค่คอมโบเดียวตัวใหญ่กูก็รำคาญแล้วกันอันนี้ฮะไม่ต้องแคนเซิลเหรอแป๊บนึงระยะถึงเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อไม่ต้องแดดก็ได้ไม่ต้องแดดเว้ยโอเคผมนึกว่าต้องแดดเว้ยระยะมันถึงเว้ยแต่ไม่ใช่ไม่จำเป็นเอาออกไปโอเคมาตัวใหญ่หมดเลยขอตัวเล็กขอตัวเล็กขอตัวเล็กเฮียเขาชื่อว่าซาลิมชื่อไปที่ไหนแล้วคนสตันโทษทีครับโทษทีดาบสกายของซีโร่ไม่นะโอเคโอ้โหเจ็บมึงสุดยอดคอมโบรอคอมโบในอาบีสเลยครับ
ในอาบีดเหรอถ้าลูกกระจอกตัวเล็กแล้วผมยังเหลือเวลาผมก็พอทำตัวละครที่ผมแกะคอมโบแล้วรู้สึกว่าคอมโบง่ายที่สุดคืออาเบโดง่ายที่สุดถ้าเกิดแบบกดสกิลช่วยนิดหน่อยนะเพราะว่าอาเบโดอะรีคอเวอรี่ของท่า E อะมันสั้นรีคอเวอรี่ท่า E สั้นมากแม้จะ5 วินะไอ้เหี้ยเสียงดังจังเลยอยากเห็นพี่เต้ลงกับพี่สักรอบไหมด่านท้ายด่าน12อ๋อผมไม่ไหวอะแต่มันมาแต่ด่านมันอวยธาตุน้ำปกติจริงไหมก็เดี๋ยวคิดดูทีไม่รีสปอนเหรอที่ไหนดีวะที่ไหนดีโอเคแถวนี้แล้วกันด่านท้ายชั้น9เล่นไปแล้วจะเล่นอีกเหรอยังไม่ได้อัพฟูลิน่าถึงขนาดนั้นไงฟูลิน่ายังเวล20อยู่เลย40เนี่ยโอเคเนี่ยเดี๋ยวถังระเบิดอยู่นะมาหากูนี่เฮ้ยมาหากูก่อนเฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนโอเคมา1 2 3 4 ปึ๊บเห็นไหมเนี่ยถ้าอีแม่งเป็นตัวจักเกิลเว้ยผมเอาวิโดทำง่ายมากมีไหมว่าสไปรัลบีทเหรอมาเอาสไปรัลบีทมานี่แล้วกันมาทดลองแล้วกันเชื่อไม่รู้ว่าจะทดลองที่ไหนวะห้องอีเวนต์สักห้องอีเวนต์ไหนวะห้องอีเวนต์ไหนวะพี่ผมไม่รู้โอเคมากันก็มีที่ทดสอบได้แค่สไปรัลบีทนี่แหละโอเคกดผิดโทษทีโอเคผมจะเอาตัวละครที่คอมโบได้เท่านั้นนะโอเคผมมักจะคอมโบกับตัวอาร์บิโดง่ายสุดใช่แล้วก็ฟูลิน่านี่น่าจะไม่แนะนำโอเคเดย่านี่คอมโบยากมากเลยผมแกะไม่ออกเลยโอเคอายาโตะดาบกว้างอายาโตะกวาดดาบกว้างมากโอเคยังพอได้อยู่จีนโอเคจีนกำลังโอเคจงหลีนี่ท่าแรกจงหลีคงจักเกิลท่าแรกเอาคาซึฮะง่ายคาซึฮะสกิล E มันรวบแล้วมันง่ายมันทำง่ายดีจงหลีเดี๋ยวตายเอาจงหลีเดี๋ยวตายโอเคครับได้เอานี่แล้วกันไอ้นี่ก็มั่วไปเชิญเหอเหรอเชิญเหอเหมือนผมเคยทำนะเหมือนผมเคยทำมาก่อนจะช่างแม่งพอโชว์แค่อาร์เบโดพอกูสู้กับตัวอะไรวะห้องที่9ลูกกระจอกธรรมดาอย่างนี้แหละโอเคมาเนี่ยโอเคคุณย่าฟ้าสั่นหน้าหมดฆ่าหมาให้หมดก่อนเฮียโอเคมาเฮ้ยมันเอามันออกมาโอเคอะไรวะน่ะอ๋อเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเนี่ยระยะมันถึงเว้ยอันนี้ตกใจมากระยะแม่งถึงอ่ะ
มันผมน่าจะยังไงนี่แบบเรียกว่าไงเดียคือมันยังไม่พร้อมอ่ะแต่อัลเบโดเนี่ยอัลเบโดบอกตามตรงว่าคอมโบง่ายสนุกด้วยซิงฉิวก็เป็นตัวที่ง่ายนะครับผมซิงฉิวก็เป็นตัวละครที่คอมโบง่ายเหมือนกันนะครับผมโอเคเนื้อเรื่องในส่วนของแอค3ครึ่งหลังนะครับผมครึ่งหลังสารต่อแล้วเรียบร้อยแล้วแอค4ทั้งแอคนะครับแม่งดีมากแอค4ทั้งแอคของเกนชินโคตรดีเลยชอบมากๆสุดยอดมากคุณมิสลีมันก็ขอบคุณด้วยที่เข้ามาเลทนะครับผมอย่าลืม follow กันด้วยนะครับที่สำหรับคนที่เข้ามานะครับผม perfect น้ำ 100% โอ้โหใจเย็นครับนั่นก็อวยไปใจเย็นครับแหมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมด่าน11สักครั้งด่าน11ขาดไปดาวเดียวเดี๋ยวค่อยแล้วกันไม่รู้ว่าด่าน11มันยังตึงอยู่อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับผมถือว่าสดตีน6 ชั่วโมงเลย6 ชั่วโมงครึ่งแล้วชิบหายหิวชิบหายเลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับผมโอเคมาคุณมาสลิงขอบคุณมากครับที่เลทมานะครับผมโอเคสุดแอค5มาเมื่อไหร่ยังไม่รู้แต่ก็เล่นแน่นอนอ่ะแต่ก็เล่นแน่นอนนะครับ โอเคไปแล้วครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผมเจอกันเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นละ ตอนที่6แล้วกูยังไม่ดูเลยสาวม้ากูไปเจอกันครับแค่นี้พักผ่อนค่ะขอบคุณสำหรับสตรีมขอบคุณที่เลทมาผมต้องขอบคุณที่คุณเลทมา นะครับแหมนานๆทีจะมีคนเลทมานะครับผมขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ตั้งใจจะไม่ไลฟ์ดึกนะเว้ยแต่เนื้อเรื่องมันยาวแล้วแบบมันหยุดไม่ได้จริงๆมันเข้มข้นครับบอกเลยแอค5แอคต่อไปที่ผมคาดหวังมากๆว่ามันจะจบออกมาดีนะครับผมเจอกันครับไปละสวัสดีครับขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากครับสุดยอดでも扉を開けたら全部素通りしてしまったからだどうすればいいの見や